1 2 3 4 5 6 7 8 9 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 okay. also got a mic, a roaming mic. Absolutely. Focus on the turnover of answers. Okay.
I'll get it up. Test. 5, 4, 3, test. In from the studio. Hello. Okay, good morning here from Shiranath National Park. Beautiful morning. We've got plenty of athletes out. Test. Okay. So we are live any second, so now it's hot, okay? Okay. When we go live, point at me. When we're live, point at me. Go. Yep. When we're on, I'm just going to get this internet going. Yeah. Okay. Yeah, I'll be out there, but I can't hear any music. Yeah. Good morning. Here we are from Phuket, Thailand. We're on the edge of the Shiranath National Park, and it's early in the morning. We've got the debut of the Iyara Triathlon. We've got international athletes, 25%, so 1 in 4. It's been very well supported internationally, and this has been a incredibly put together event. As we can see outside, the heavens have opened up and the rain is pouring down, but that's okay. In September here in Thailand, we get these big downpours, and then it can easily just turn the taps off and the sun can come out at any point. So looking at the athletes here, they're all running to get ready and they've got their bikes in. Just went down and had a look at the swim course. We've got a little bit of probably a bit of a swell there, but nothing which I think will stop the event from happening. We'll see what they do with the weather in regards to holding off, or if they start the gun on time, we'll find out a little later. But it's a very exciting morning. All the athletes are walking around, big smiles on their faces, and they've worked very, very hard to get to this point, all the training that's gone in. For everybody who's come in from Facebook link, thank you for coming in. We'll, I think, be live on schedule. We'll let you know if the weather holds us off at all. Hello to everybody who's logging in online, and a shout out to all the camera crew that we've got out there, the marshals who'll be looking after the supervising the event, and all the team that we've got here in our studio in the office here. But it is raining, unfortunately. We've got
heavy rain which is hit. It looks like it's just starting to dry up a little bit. As I was saying before, that can happen in Thailand. You get a very big downpour and then all of a sudden it just stops. So if that's the heavens opening up and we have that and then it cuts out, I think everybody will be in a fantastic race day feeling. But no doubt there's, a number of nervous and excited athletes out there. They've been training so hard to get this, and this is the debut event. So we're excited. You've got lots of athletes coming in from overseas, Bangkok athletes coming in as well, and of course here in Phuket there's an incredible triathlon community. So seeing Nick there, Nick's from Sweden. Hello, Nick. Shout out to you, my friend. He's been training hard. Recently, I saw him in the Kalmar. You've got Mint there from Thailand, from Bangkok, and you can see the Z coaching. In terms of there's the Jürgen Z coaching, you can see a lot of athletes wearing that today, including the Egger family just there. Fantastic runners, amazing athletes there, and they'll be participating, mother and daughter there, but they'll be participating in their relative age groups. There's a time, 5:48. Hello there to, I saw Rachel, incredible swimmer. She'll be out, one of the first women, I think, out today in the swim, and a very good age group. Podium possibility. See how she goes on the bike. If she's anywhere near the front by the bike, she'll come home easy on the run. Incredibly fit at the moment and doing well. So it looks like people are still huddled under with some rain, but it doesn't look too bad. I don't want to put us off in regards to this is an all-weather event. Certainly we're going to have people still racing today. Swaddy Cup to you. Hi. Fantastic getting the camera crew out there just walking around and saying hi and g'day to everybody as you can see it's a fantastic event. Lots of lights, lots of people. It's really been put on extremely well. All the signage around. So anyone who's chosen this as their triathlete event for Thailand, congratulations for all the sponsors as well that we've got. Amazing Thailand, Central Phuket, Stealth, etc. There's been a lot of support for this incredible event, which is held in low season typically. This is September where it rains just about every day, so I don't think any of the athletes would not be expecting some weather ailments, and it's completely normal to have early morning rain, and then it can clear up beautifully. So anybody here for the first time normally would get a little bit nervous when they see the rain coming down, but this bike will be a double lap for the Olympic disc. So it's a double lap of the 20Ks, so it won't have the Nithon hills in it. You'll have more of a flat course, so I expect it to be quite speed. There's one raise that you have, one sort of downhill that's just past the airport there, but the reason why I'm bringing that into the conversation is we're expecting it to be, quite safe in the bike ride, and hoping everybody does take care. It can be very slippery when you have one of these downpours like this because it happens so heavily. But I think there'll be, people thinking about whether or not they're been practicing in the rain, and I'm sure once it gets started, they'll be excited. So we're probably moments away. I think the race has been called on, or we're waiting. Looks like we've got an A-OK so far. And again, it just poured down, but nothing to be unexpected in September and here in Thailand and Phuket. Having a look there with the camera and the athletes, thumbs up there. He's been keeping dry, kept himself under the tent there. Smart guy, keeping dry before the race begins. A lot of these Z coaching athletes there. Good morning to these guys. They're all sitting there having a powwow, having a chat before they get ready. Group of athletes there. Look, you see smiles on their faces. They've all been training so hard, and it's a wonderful day, an amazing event. You've got
Yeah, people just from everywhere coming in, from 25%, as I said, international athletes have come in for today, so incredible turnout. And I'll be saying it a lot. Congratulations to Phuket and the triathlon community for getting behind this, and to the sponsors and to the event organisers as well. It's fantastic to have something in off-season and low season here in Thailand, and everyone's been working hard to get out there onto the racetrack. So the swim, which we'll kick off with when it gets the all clear, is a 750-metre course. It's a triangle shape. It's going to be quite exciting because you're going to get the Olympic distance doing it twice. So we're going to see the fast group take off first, which we traditionally do with the pros, etc., and then the age groupers. And I think we'll be going, I think it'll be a rolling start. It looks like probably we'll have 5 or 6 people at a time. So it's going to be quite an exciting swim start. And then the transition area is really well done. Just out there before, it's all in the one area. And what I mean by that is it's really close to the beach. So you basically get straight off the sand onto the transition area. There's not going to be a long walk or anything like that people need to carry their bikes, particularly after that as they switch straight into the run. So heavens are opening, and where the rain is coming down, and the sun is soon to shine and smile on us, hopefully. But that's what you can expect. We're probably on pause right now until the weather cheers up a bit. Cleaning there the screen. Good morning there to Alan, one of the camera crew out there, and making sure that we've got dry cameras out there as we look after this event. We'll be with you the whole time. So friends and family that have linked into this page, good morning to you. Hopefully you've had your coffee, you're perked up and excited as I am to be calling this event with all the fabulous athletes. If you see me looking down, there's a monitor in front of me, so I'll be making sure I've got my race stats and various athletes, etc., their names, and I'll be able to keep you on track of where your family member is, or if you're following the age groupers, or of course the lead men. That's where we'll have a running camera with a motorcycle, so you'll see the lead, and we'll be following that throughout the whole coverage. We'll also switch to the female lead runners, hoping to get both number 1, number 2 there, depending on how far they are from each other, and we'll be able to track that the whole time when they're on the bike, with the trailing camera that you have on the back of the scooter, and of course the run. The run's actually going to be really exciting to watch. It's again a double loop, as I've said, for both the swim and the bike, the double loop on the run, which will be fantastic because that's keeping everybody tied together. And from a athlete's point of view, it's going to be a very interesting race because you'll be able to see, a lot of the times you can't in a lot of the events, you should be able to see how far ahead the person is. So we'll be seeing a lot of tactics, I think, in terms of that, because that normally doesn't come into the race sort of strategy for the elite athletes. I think what they normally do is pace themselves, but we'll be seeing what tactics they do, whether they go out early or hold on to the end, and we'll be kicking off fairly soon, provided the rain clears up. And it's certainly coming down for the time being, but everyone's smiling. Duty there, one of the young Thai athletes here from Phuket. His dad's Chana from Bike Works, one of the guys of the community. If you need your bike fixed, he's always around these events, making sure everyone's bike's ready for the race day. But they are getting together. We'll be waiting for the all clear. Looking at my clock, it's still 4 minutes to 6. And it looks like the day's just breaking through, so we should be on sunlight soon as the
as the sun rises, and it was a beautiful morning this morning. It was actually expecting to be a lot of wind, and that's the conditions that often makes the running and the riding quite difficult. And considering where the weather is in regards to the rain, the weather's pretty good. Yesterday, as we looked at the weather conditions, we was expecting up to 30-kilometre gusts, and I can say that's held off for the time being. So there's not really a white cap out there on the swim course. It's relatively flat for this time of year, and it should allow with the bike course, which I'm expecting to be quite fast, to be good, because you can actually get very strong either northerly or southerlies. And so when they turn on the 402, which is the main highway, which is anyone who's been to Phuket's connecting sort of Phuket town to the airport, the 402, that's where they're really going to hit their strides and get up to 40 kilometres plus and get in position. So provided that there's, you can see there, not a lot of wind, which is fantastic on that flag there. It's just gently going. So we're expecting this weather to clear, and once that clears, we should be off and racing as planned. Just 2 minutes to go. I don't have a countdown timer in front of me, but if we're still good to go and it's been cleared, 2 minutes to go, we'll be kicking off. I think we will get a gauge, because the athletes will need to get into position, and they haven't done that as yet. Everyone just sitting there waiting, and athletes are keeping themselves warm and going back and forth. The Tri Iyara, the debut event here that we've had in Shiraf National Park, a beautiful venue. What you can't see yet is this is actually right on the beautiful coastline. Obviously, you've got the sea course there, but coming in here yesterday for the briefing, it was absolutely gorgeous. You've got this tree-lined street, picture Instagram-worthy beach there. It's just absolutely fantastic, beautiful cove there. It really has been a fantastic event chosen in terms of location. The day once you get the sun to rise, you'll see we're going to be spoilt here in regards to location. Phuket clearly known as a tourism hub, and it's going to be fantastic. Bit of weather kicking in now. You've got some stronger winds, but hopefully that continues to allow the swim to kick off on time. I'm just going to take a little break for the time being, get myself some water, and be with you shortly after we have the weather hopefully clearing. So stick with us, and we'll be back shortly. Have they delayed the start, or 6 now? But there's no athletes on the. I switched to the main commentator now. Yeah. Because with so many people want to join us, and if you have feedback, so please come to us, and we will give you advice for this race. And I hope so, everyone. We will see you again on the podium. ใช่แล้วนะครับเพราะวันนี้เนี่ยถือว่าพวกเราทุกคนก็มาเจอกับทั้งสภาพฝนนะครับแล้วก็สภาพปัจจัยต่างๆเราจะก้าวไปด้วยกันนะครับเพื่อก้าวขึ้นมาโพเดียมนี้แล้วก็รับรางวัลกันหรือว่าท่านใดไม่ได้ขึ้นโพเดียมในรอบนี้ไม่เป็นไรนะครับก็เก็บความสนุกสนานของภูเก็ตไตรอัยราไว้ได้นะครับจริงๆเข้าเส้นชัยแค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะคะ สุดแล้ว We are waiting for you at the finishing line and say your name. I hope to say your name on the stage also, and please come back to join us for award ceremony. วันนี้แก๊งหนึ่งที่บอกว่ามั่นใจมากแก๊งเนวี่ของเราบอกว่ามั่นใจใช่ไหมครับทุกสภาพอากาศใช่ไหมครับไหนแก๊งเนวี่อยู่ไหนไหนบอกไม่เราเห็นกันหน่อยแก๊งอะไรนะแก๊งเนวี่ของเรานะครับแก๊งทหารเรือของเรานะครับมาอยู่ไหนบอกมือกันหน่อยพี่ทหารเรือนี่
ฝั่งนี้ด้วยไหมครับฝั่งนี้ด้วยนะครับโบกไม้โบกมือมากันหลากหลายมากนะครับ ทหารเรือปี1เหรอคะกับทหารเรือปี2อย่างนี้เหรอพี่ๆเขาบอกว่าต่อให้คลื่นสูงประมาณ8 เมตรเนี่ยก็ว่ายน้ำได้สบายๆนะครับ8 เมตรนี่ตึกกี่ชั้นน่ะอันนี้พี่เขาบอกว่าข่าวลือนะครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราจะตรวจเช็คเรื่องของสภาพอากาศนะครับสภาพคลื่นก่อนจากเลสไดเรคเตอร์ของเราว่าตอนนี้สภาพน้ำเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างสภาพคลื่นในทะเลเป็นอย่างไรบ้าง And so we would like to say sorry for a bit late because now we are checking for the weather first how to go to swimming or is it good for all of you or not and that's after this we will go to the opening ceremony first after this we will have a for first race is a duathlon togetherครับต้องขอสวัสดีท่านรองผู้ว่านะครับพร้อมกับท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ส่วนราชการรวมไปถึงผู้สนับสนุนด้วยนะครับผมอนบกิติกุลครับสวัสดีค่ะดิฉันมิ้นท์รัพิรัตน์ค่ะเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรพร้อมกับพิธีกรกิตติมศักดิ์ของเราก็คือพี่โซเฟียนั่นเองนะครับเรา3คนก็ทำหน้าที่พิธีกรในภูเก็ตไตรอัยราในครั้งนี้นะครับ My name is Min Rapirat and my co-host is Kun Anop Gitikun and of course we have like a celebrity MC for hosting this race Kun Sophia we stay together and cheer up all of you until the finish of this race and welcome once again to Phuket Tri Iyara 2023 at Phuket ซึ่งครั้งนี้นะครับจังหวัดภูเก็ตแล้วก็สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตร่วมด้วยภาคส่วนต่างๆในจังหวัดภูเก็ตนะครับและภาคเอกชนได้จัดภูเก็ตไตรอัยราขึ้นมานะครับมีจำนวนนักกีฬาเข้าแข่งขันกว่า500คนจากกว่า28เชื้อชาติเลยนะครับ And of course we also have like so many athletes from 28 countries around the world and 28 nationalities such as like America, USA, Vietnam, Xin chào and of course we have like Indonesia, Singapore, Philippines and cover so many countries and we'd like to welcome all of you once again ใช่แล้วนะครับครั้งนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นกิจกรรมครั้งสำคัญนะครับที่พวกเราทุกคนจะได้ส่งเสริมนะครับการท่องเที่ยวแล้วก็การกีฬาในจังหวัดภูเก็ตนะครับที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วเนี่ยให้ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเพราะว่านอกเหนือจากนักกีฬาจะได้พบกับสนามที่ท้าทายความสามารถแล้วนะครับนักกีฬาก็ยังมีโอกาสได้ชมความงดงามของภูเก็ตซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นอุทยานแห่งชาติสิรินาถนะครับซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ของทั้งทะเลนะครับแล้วก็พื้นที่ป่าด้วยจะเป็นแหล่งสำคัญของการวางไข่ของเต่าทะเลแล้วก็เป็นพื้นที่อนุรักษ์พันธุ์แล้วก็ป่าชายทะเลด้วยนะครับ And of course this rest you can enjoy the scenic view with spectacular view at Sirinat National Park right here together แน่นอนที่สุดนะครับว่าตลอดช่วงเวลาที่นักกีฬาได้มีโอกาสมาแข่งขันภูเก็ตไตรอัยรานะครับก็จะมีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตด้วยและด้านหลังเรา2คนก็จะเป็นโล่รางวัลนั่นเองนะครับ And this is our trophy for anyone is a winner for this raceซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะครับเราก็จะมีทั้งระยะโอลิมปิกนะครับระยะสปรินต์นะครับทวิกีฬานะครับแล้วก็เป็นทีม3คนด้วยนะครับ We have Olympic distance, sprint distance and of course corporate 3 is like a team relay ใช่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะรวบรวมนะครับทุกกิจกรรมนะครับเข้าด้วยกันทั้งว่ายน้ำทั้งปั่นจักรยานแล้วก็การวิ่งในเส้นทางที่มีความงดงามอย่างมากทีเดียวนะครับอย่างพื้นที่ของเราเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่มีทั้งทะเลที่มีความงดงามแล้วก็พื้นที่ปั่นจักรยานที่พิธีกรสาวของผมสำรวจเส้นทางแล้วเป็นยังไงบ้างครับเป็นพื้นที่ที่มีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ท้าทายสำหรับนักกีฬาเลยค่ะเพราะว่านอกจากจะได้ชมธรรมชาติสวยๆตลอด2ข้างทางคือเรามีการขึ้นลงเนินสลับกับพื้นที่นะคะที่หลายๆคนอยากมาต้องบอกว่าเป็น dream destination ใช่ครับโดยเฉพาะพื้นที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถเนี่ยนะครับก็เป็นพื้นที่ที่สะดวกมากเพราะว่านักท่องเที่ยวหลายคนบอกกับผมนะครับบอกว่าสะดวกมากเวลาก่อนจะเดินทางกลับเวลาก่อนจะไปสนามบินภูเก็ตเนี่ยก็แวะสัมผัสกับทะเลที่มีความสวยงามไม่แพ้ที่ใดเลยนะครับแล้วก็ทานอาหารทะเลที่แสนอร่อยก่อนที่จะบินกลับประเทศของเขาหรือจังหวัดของเขาเนี่ยนะครับ And of course ladies and gentlemen we are so proud to present to all of you for this race our Phuket province we have like so many like cultural
so many seafood, and of course we have like so many kind of people, like nationality from Chinese and Thai people is mixed it together. และวันนี้นะครับสำหรับประเภทแรกที่เราจะปล่อยตัวกันนะครับก็คือทวิกีฬานั่นเองนะครับทวิกีฬาก็จะมีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันมากมายเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นประเภทแรก ใช่ค่ะ for first race we'll do like a duathlon at the beach if after with the opening ceremony so you can go there and join us วันนี้นะครับร่วมกันเชียร์ได้เพราะว่าชาวภูเก็ตนะครับชาวอำเภอถลางนะครับและพื้นที่ใกล้เคียงก็มาส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาในภูเก็ตไตรอัยราครั้งนี้เพราะว่าถือว่าเป็นการต้อนรับนักกีฬาจากทั่วโลกเลยนะครับมินครับ Please support and stay tuned together until the end of this race and we will come back for this stage again for award ceremony who get the trophy and who is the winner stay tuned ใช่แล้วนะครับในช่วงนี้นักกีฬาก็จะไปเตรียมความพร้อมกันนะครับเพื่อเตรียมนะครับเข้าสู่การแข่งขันในครั้งนี้นะครับทั้ง3ระยะเลยนะครับ Now our athlete is ready to do this race and of course now we will start for the opening ceremony first and we will move to the beach we also have a duathlon for the Olympic distance and sprint distance หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีเปิดแล้วนะครับคณะของท่านรองผู้ว่าและหัวหน้าส่วนราชการก็จะไปร่วมกันปล่อยตัวนักกีฬานะครับบริเวณติดกับชายหาดของเรานั่นเองนะครับซึ่งจุดนั้นก็จะเป็นจุดสำหรับเส้นทางว่ายน้ำนะครับเส้นทางว่ายน้ำเนี่ยก็จะเป็น 1.5 กิโลเมตรสำหรับโอลิมปิกนะครับก็คือจะว่ายรอบทุ่นของเราและทำทุ่นเป็นสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ว่ายกัน2รอบก็เป็น 1.5 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ and of course after this for Okay, so kicking off with some of the advertising that we'll have, or looking at the community messages, we'll kick off with Z Coaching. If I look over to, we get it on and... If that doesn't get the blood pumping and the adrenaline kicking in, I don't know what will. That's the perfect thing to play just before, hopefully, the start of the Iyara Triathlon here in Shiraf National Park in Phuket. Z Coaching, run by the legend, Jürgen Zach. You'll see a lot of the athletes today having the Z on their zoot suit, and exciting because that is a training program which promotes triathlon here in Phuket. And there's 2 sessions nearly every day, either a bike, a run, or a swim. But a big group of both local and also international athletes training here on the island with legend Jürgen Zach. So Z Coaching, it's available. You can see it on Facebook. Go to the Z Coaching Facebook and message Jürgen, the group there, and you'll be able to join in and participate in elite training. So start. Just the control room has just given me a fantastic message. That is the thumbs up. The thumbs up message being we're on. It looks like the all clear. Seems like the heavy rain that we had just a moment ago. You can see the pools of water there. But again, we've been saying it in September here in Phuket. It is the raining season. It is low season, so this is completely to be expected. There you can see the swim, relatively calm and relatively flat. There's not any massive white caps out there, so thank goodness for that the wind has kept down to a respectful level.
it would add a little bit more sort of energy to the guys and gals who have been training so hard before this race begins. You know, whenever a race is slightly delayed, and they've made a fantastic call there just to get the weather to clear. And before you know it, in a blink of the eye, we could have blue, clear skies, and the wind can drop. It really is unpredictable at this time of year, but nonetheless, you're going to have a fantastic race start, which, again, the thumbs have gone up. So we'll be just getting everybody. I can hear now the loudspeaker bringing the athletes onto the beach, and our coverage here. One of the roaming cameramen there is showing all the athletes in there. You're going to have two different coloured caps. You've got blue, which, if I remember from the briefing yesterday, is for the sprint, and the orange caps there is for the Olympic distance. So what's the difference? Well, the difference is the guys and gals with the orange caps will do 2 laps of the 750-metre triangular course. They go out, there's a right turn, so they out, right turn, and then back, and then those with the orange caps will do it again whilst the sprint goes straight to the transition. We'll be covering the Olympic distance, so that's the 1.5K swim. We've got the 40K bike, and then the 10K run at the end, and we'll be following that with camera crew who are out there on the beach. They're out there, and we've got transition cameras today. We've also got crew on motorbikes, and so just yelling out to the guys on the motorbikes, you drive very safely with the rain that we just saw before, and we'll get coverage around from there. But you see smiles now, people warming up, and the smiles because they know that all the hard work that they've been putting in, the efforts there, they know that the weather's cleared and they're about to kick off and have race day here in Shiraf National Park in Phuket. A very exciting morning. And it's clearing up. Look at those skies there. There's a little bit of darkness there, but it's completely normal this time of year. People warming up there. You've got a core nutrition athlete there. And here we are with the officials. They've got the smiles on. That's the start finish there. Fantastic signage that's been put up with the Iyara Triathlon. The logo actually worked out is, you can tell, is an elephant on the side. That's its trunk. A fantastic symbol there of Thailand and also Phuket with all the various elephant sanctuaries that we have around here on the island. That's a little bit deceiving. That's not the wind blowing in that blue sock there. If that was, you'd be a little worried. But that's sort of like a Hong Kong Typhoon 8. No, it's the way that the camera has made that look. It's not blowing that. It's not meant to stand up straight. Behind that, you've got a little bit of flicker. Actually, have a look at the trees. It's better to look at the trees. But okay, so duathlon's just Christoph in the control room has just said the duathlon is a go and will start first. And I think they're just wisely just going to pause and then see for the weather conditions for the other races thereafter. But we've got the duathlon, which will kick off. We'll be covering the triathlon today, but wishing all the duathlon athletes the very best, hoping they have a fantastic day, and I think we're going to be kicking off very soon. Just try to hear if the speakers, if they're doing the countdown yet or not. People are ready there. You see that with the duathlon, they've got their running shoes on. They're going to hit the run, I think. Here they go. Are you ready? Yes, they are. And off they go. Quick start there. Off they are racing here in the duathlon in the Iyara Phuket Triathlon weekend, Shiraf National Park, and off they go.
And he's just working out how to use it. First time user of the squeaky horn. It looks like he's just hit the squeaky horn button and spooked himself, but that's got them kicking off and racing. We're not covering the triathlon, the duathlon with our cameras. That's because the triathlon is the main event, I guess, with all. But the duathlon has kicked off. We're 30 seconds into that race and wishing those athletes really well. Having a look now, and it's clearing up. Seas are pretty good. Looks pretty good to me. I'm not the race official, but I've certainly trained in heavier than that. So I think we've been fortunate that the seas are looking relatively good. The conditions. Always a fantastic. Okay, so will we bring one of the introductions? Jiray, local legend. This is a introduction of the race in Thai, and we hope you enjoy it. สำหรับนักไตรนะครับตอนนี้เรามีสนามแข่งที่จังหวัดภูเก็ตไตรไอยราผมว่าสนามนี้เนี่ยมีความมันแล้วก็ความท้าทายแอบแฝงอยู่นะครับภูเก็ตธรรมชาติสวยนะครับว่ายน้ำในทะเลนะครับบรรยากาศเนี่ยเราปั่นเส้นทางจักรยานเนี่ยมีทางขึ้นและลงนะครับแล้วก็เป็นทิวทัศน์ของป่าไม้ป่ายางเส้นทางวิ่งเนี่ยก็จะวิ่งเป็นทางเรียบในอุทยานนะครับสนามไม่ยากแต่มีความท้าทายนิดนึงสัมผัสบรรยากาศสวยๆกันรายการนี้เนี่ยรับจำนวนไม่เยอะนะครับฟรี500สล็อตนะครับก็รีบๆนะครับถ้าช้าหมดแน่นอนนะครับแล้วพบกันนะครับวันที่9-10 กันยา 2566นะครับสถานที่จัดก็คืออุทยานศิรินาถหาดยานนะครับสนุกแน่นอนครับ Khopun Cup, Jiray, and good luck. Absolute legend here in Phuket. There's Pim, one of the star athletes recently representing Thailand in the Southeast Asia Games. He was a top 20 placed athlete, one of the younger athletes in that Southeast Asia game, but that was a sprint event. He did extremely well, and he looked pretty relaxed just then, getting ready for the swim, and he'll be someone's name that I'll be calling, I think, throughout the triathlon, expecting him to do really well today. The young and the old, Babs, you could say. Not saying that Jiray's old, but he's a bit older than Pim. So we'll be watching these two absolute star athletes, elite, out early, and there'll be names that I'm sure to be calling a fair bit. But thank you for Jiray for the video we just saw. Amazing. He talked through the swim course, which is a 300 metres out. You can see each of those little blue boxes out there is 100 metres, and then you're a right turn, and it's two lots of 75, we'll call it 150 in total, and then another 300 to come in, which adds up, if my maths right, to 750, and that's the swim course. ท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับในนามของจังหวัดภูเก็ตผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานกิจกรรมแข่งขันไตรกีฬาภูเก็ตไทยไอยราภายใต้โครงการภูเก็ตทรีสปอร์ตในวันนี้และขอต้อนรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันและผู้ติดตามทุกท่านเข้าสู่จังหวัดภูเก็ตด้วยความยินดียิ่งทั้งนี้การแข่งขันไตรกีฬาในวันนี้เป็นหนึ่งในนโยบายสปอร์ตซิตี้ส่งเสริมภาคลักษณ์การเป็นเมืองกีฬาของจังหวัดภูเก็ตและขับเคลื่อนนโยบาย10 เสาหลักทางเศรษฐกิจและสังคมของจังหวัดภูเก็ตและยังเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ผมหวังอย่างยิ่งว่าจะได้รับว่าทุกท่านจะได้สัมผัสการแข่งขันและบรรยากาศที่น่าประทับใจและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อเสร็จการแล้วทุกท่าน
จะได้มาเยี่ยมเยือนสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดภูเก็ตและกลับมาจังหวัดภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งในโอกาสนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผมขอเปิดงานกิจกรรมแข่งขันไตรกีฬาภูเก็ตไอยาราภายใต้โครงการภูเก็ตซีสปอร์ตณบัดนี้ครับขอบพระคุณค่ะสักครู่นะครับเพื่อเข้าสู่ช่วงของการบันทึกภาพไม่ติดนะคะไม่ติดพร้อมด้วยคณะทำงานได้ให้เกียรติถ่ายภาพด้านบนเวทีนะครับร่วมกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านนายสุนทรรอดครับน้องมาเก็บภาพร่วมกันนะครับขออนุญาตขยับท่านพิธีการนะครับเพื่อทำการบันทึกภาพนะครับท่านรองผู้ว่าพร้อมด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติวันนี้นะครับตามที่ท่านรองผู้ว่าได้กล่าวไว้นะครับว่าวันนี้นะครับภูเก็ตพร้อมสำหรับการต้อนรับนักไตรกีฬาจากทั่วโลกตอนนี้นักกีฬาอยู่ด้านไหนโบกไม้โบกมือกันหน่อยครับนักกีฬาเอาเดินเลยครับเดี๋ยวมินไม่เอาโบกมือนักกีฬาดังๆหน่อยเอาหนึ่งสองสามเย้เอาโบกมือเลยครับเอาหนึ่งสองสามเอาละตรงนี้นะครับผมว่าภาพต่อไปนะครับtwo I think they're still okay. Well, just the message there from the officials. I'll wait for the. I'm seeing smiles, and I'm going to be guessing that the athletes are getting the swim. I'd love to know from the control room if we have a green light on the swim or not. Is it a green light? I've just got the thumbs up. There it is there. The swim has been called on. And I think congratulations there to the officials who took their time to make the right call, looking at the various conditions, etc. And if you can see now, as I was saying earlier, in Phuket this time of year, you can have a downpour and then it just clears up and you can have sunshine for the... So off-season is a great time to visit Phuket. Although it can pour down, once the sun comes out, it's beautiful as normal. And the conditions look pretty good there. So we can see the swimmers are lining up. As I understand, a rolling start. You'll have 5 or 6 in the line, I believe. And now you can see people are smiling and getting excited. Super fit, looking great. I think there's Chana, local legend there. Chana Bike Works. He's been there. Hey, Chana, thumbs up. Lovely guy. There he is. You go, Chana. Good luck for you. Have a fantastic day. Exactly. He's just saying this guy has been an institution in regards to the community in promoting local athletes to get behind. And his son Doody will be in the race today. He had a recent second at a race that was held last week or the week before in his age group. These guys here with the navy tops on, looking super fit. They mean business. Thumbs up from them. Great work for them to join together in a group. Triathlon's one of those events you think, well, it's not just a personal type of sport. When you get the community together like we had with the Z coaching program before in regards to the promotion material there, you really do get a community and a family in regards to all the training that you're doing. And I'm just loving the fact that the weather looks to be cleared. And look at that gentle wave coming in. Guy there, smiles all round, people thumbs up, camera work there, and people are getting ready for this race. The debut event for Iyara Phuket Triathlon. And well done to the sponsors. If I look across, there's a big lot of sponsors here, all working together to promote this in Thailand. Fantastic event for tourism. As I've been saying, 25% of the athletes are international. A lot of people making the effort to fly over from various places. We actually did some training yesterday. I rode the course and did that with the Z coaching crew, but that was open to others. And we saw that there was quite a lot of people from Hong Kong. Joel San, Lei Ho, those who have made the effort from Hong Kong, a short 3-hour ride across, but I did see a lot of people, and Hong Kong athletes are known
throughout Asia, very, very strong. And so we'll be seeing, there's also, I hear, some Japanese athletes, some elite athletes who have made the effort coming across. Well supported in terms of prize money, this event. The Bangkok Triathlon community has made a big effort as well. So it really is a high quality field. Jürgen Zach there talking to Icon. Icon's one of the up and coming. The guy is a young superstar. Expecting big things from him. He looks a little nervous, but it's just going to be go for you today. He's been doing extremely well on his running, so I expect him to finish strongly in this event. And he's just a gun swimmer, so he'll be one of the names I expect to be calling quite early on. I expect to be calling Peem Tanabol from Phuket, Thailand, particularly I think on the bike. He's looking strong there. Core athlete there in terms of core nutrition. Yes, thumbs are up, looking strong, looking ripped, looking ready to go. I think that's one of the Kuwaiti athletes. We got a few Middle Eastern athletes coming in today, so a lot of them are training on the island. It's been fantastic to see lots of different athletes coming across from various places. I was in the Middle East myself on holiday recently a few weeks ago, and it was beautiful weather. So hello for all the Middle Eastern athletes that made the effort to come across and at this wonderful event. You can see everybody getting ready. A few people looking at their watches, making sure they're charging themselves up. Anyone who's done one of these events knows that it's once that siren goes, it's on. All the training that you've been doing, all the hard work that you've had on the bike, those sessions, those grueling sessions, whether or not it's sun, rain or hail or shine, all that time that you've been doing, you think to yourself, am I ready? Am I ready to go? And I think these athletes, by the looks of it, getting your goggles set, shaking the legs, they're ready to go. One of our camera crew there, lots of media coverage here, which is fantastic. It's been well supported. And a lot of people are ready to go. One of the key Thai athletes. There's the officials holding the sirens. Smiles are on, and they're smiling because I think the rain has cleared and the sun. Yep, everybody is looking super, super, super pumped. Rolling starters, I believe, so we're going to have everybody in their order, and we'll have all the elites up the front in a big line and be kicking off very, very soon. I haven't got the official race time yet in terms of when we're going to be starting, but it does look like it's going to be fairly soon. Just holding everybody back. You get back. Oh, high five for you. Yeah, why not? High five. There we go. Peace signs, thumbs up, people ready to go. And again, as I was saying before, just why are some people wearing blue caps and some people wearing orange caps? Blue caps won for the sprint. The sprint athletes, 750 metres for the swim for them, and for the triathletes, hey there, sprinter. Yep, she's ready to go in the sprint event. I think we're going to be kicking off first with the triathlon Olympic distance, and super high quality field here. There's a lot of really powerful elite athletes, a couple of pros in there I saw as well. Yep, hello to you, good morning. So they're getting ready, bit of jostling, bit of are you ready, and relatively calm. Waving there, that's Aaron, I think, Aaron Buchan, wearing the Z coaching over his zoot suit there. But I'm expecting big things from Aaron. He's been training extremely well and super strong in all three of the disciplines. So he's right up the front there. I think you'll be seeing this thing kick off very, very shortly, and the weather has been turned to a smile. The
sun shining almost through the original clouds, and I'm expecting it to be a fantastic race day. We've been holding them for, it was a little bit of an extension, but a good call. You see a little bit of wave there for the event. But nonetheless, we're going to be kicking off shortly. Don't know exactly the official time when we're going to be kicking off, but nonetheless. Again, for all those who've come in from Facebook, hello and good morning. And if tracking your friends and families or just key athletes that you want to be following, here we are live at the Shiraf National Park. We're getting, I've just been heard from the control room, magic words, the start should be very, very soon. And here we go, we're off. Off they go. That happened pretty quickly. I didn't even get a countdown. The Olympic male event is off and we're into the water. People hitting their clocks on their Garmin watches and we're ready to go. Number of athletes off and going already, and then a bit of a rolling start, as we said. People at the back there. So the male triathlon is green light, go. And already you'd have some of the lead guys out probably to the 100-metre mark, or not 100-metre mark, about 70-metre mark with 45 seconds there. I think the lead swimmers will be pacing probably about 1:15, 1:20. We'll see a good gauge will be when they get to the marker there. So they're coming up now. The lead is to the 100 metres and we're clicking at 1:10. So a pretty quick start. It might be a little bit deceiving in regards to the distance there from the shore, but I think people are hitting about the 100-metre mark now already. So how do they do the swim? Or you've got a swim out 300 metres. There's 3 lots of 100 metres markers. You turn right. There's 2 lots of markers for the 75 metres. And then you turn and back to the beach again 300 metres. So 300 plus 150 plus 300 is your 750 metres. Then you'll see these guys in regards to the male Olympic distance do it all again. So it's a double lap, 1.5 kilometres for their swim. This is the sprint. So, and then we've got that's Icon doing the sprint. I expect him to be doing big things. He'll be one of the leaders I expect in the sprint. Renata there. Hello, Renata. Indonesian athlete. Fantastic. She's been putting in lots of effort in regards to her training, so we're expecting her to do really well. And hello, good morning. Yes, these guys, I think Icon will be one of the lead guys for the sprint for sure. There's Adam from South Africa, one of the locals here, wearing his zoot suit, the zebra pants there. So good luck. Adam's an incredible cyclist, so expecting him to really motor on and do extremely well on the bike course. And so we're just pausing here, just letting the officials with their horns. I think they've used the horns a few times. The first time they did it, a few of them get a shot. Jürgen Zach there, taking the photos and pointing. There he is, local legend, triathlon legend, Jürgen Zach. Zed coaching. Anyone who's been to Thailand in terms of an elite athlete knows Jürgen Zach, and he's a fantastic promoter and supporter of these types of events. And anyone, like I saw Icon before with the Z for Zach, the Zach Attack, the German Zach Attack, known for his 8 champion Ironman wins, full distance. Chana there, ready to do the Hello Chana sprint. Local legend with his bike works. And expecting he'll be right up there with the age groupers for sure. Big smiles, seasoned athlete, lovely guy. I got a tyre flat once on one of my rides, and one of those moments when you realise this is tubeless, and I'm thinking, how am I going to get home? And next thing you know, guy on his bike, his training comes up. It was Chana, and
I got a ride home. He called a friend in the back of a ute. So that's the fantastic community you get here in Phuket. Big smiles out there. Everyone's getting justly and ready, pumping the chest, ready to go. The male sprint distance. The Olympics, in regards to that distance, 4 minutes. So just doing my maths, I expect them to turn and be probably getting out around the... Can he do his maths this early in the morning? We'll see. No, I can't. I think they're going to be turning around the 7-minute mark. The leaders, I think, should be coming out. So 2 minutes to go, we'll probably see the Olympic elite men coming out of the water and then doing it again. So I wonder how they're going to be doing the sprint with... Maybe they do the sprint after the leaders go through, or they're going to get them... They're going to put the sprint athletes in front of the Olympic. We'll wait and see. Who knows? I'm learning as I go. So I'm learning as we go, and it's exciting to call because it's got to be fun. A fantastic course here today. It's been really well thought out by the event organisers, and it's a great spectator event actually, because you've got the double loop for the swim, the double loop for the ride, and the double loop for the run, meaning that all the athletes themselves can see each other primarily through the course. Obviously on the bike you won't be able to see everybody all the time, but on the run, a nice open course. I'm going to take a pause, get myself some water, and I think we're going to be going live soon to the sprint. Bear with me, I'm going to have a bit of water. Control room's just called out. It's the countdown for the sprint. Anyone who's done a triathlon event knows that this is when all that training, you sort of got to hold yourself and go, I'm about to do this. I can't pull out. I'm going to go for it. And I want to do it. I want to put all that work and effort and all that training to test yourself. Kuntag, the organiser there, he is encouraging all the athletes. Here we go. I'm going to go quiet so we can hear the countdown, and then I'm going to be silently call this sprint distance. Off they go. Bang. Good luck. High quality field, and let's get out there and cheer these guys on. Rolling start there. Oh, someone's taken off very quickly. I think that was Icon. So, we've said the sprint guys are off in a rolling. Now, Olympic, so looking for the orange caps. Have we seen anyone come in yet from the orange caps? I expect coming up to, it should be, if they're doing 120, so it's, I said 7, I meant 9 minutes. 7-minute mark was when they were going to start the sprint. I'm going to just pretend I knew that because I can do my maths better, but I reckon at the 9-minute mark you might have your first elite Olympic distance who do the double lap. So depending on the tide as well, whether or not they're being pulled out or sideways. So on condition-wise, that can be a swing factor of, say, 20 seconds. So I'm expecting our first Olympic men to be getting out in the next sort of minute, the orange caps, and I'll be excited to see who's pulling the lead with the swim. It is a non-drafting event. It's important to mention that, because getting out in the swim, if you're in a group, you won't be able to sit together. Nine minutes through, and
if we're averaging around 110, 120 for the, we'll have probably the bulk of the male athletes coming through, I reckon, on a 135 to a 150, depending on the conditions. It looks like it is pulling there, so there's the first leader through. So fairly, it is choppy. It is choppy out there. But we get, yeah, it's got to be less choppy if you hold the camera still, because that will. But there we go. Yeah, that's better. No, it's expected conditions, I think, in September, and not sure if I've seen anyone out the water. Jürgen Zach there with his head coaching top on, smiling away. High fives. Yeah, absolutely. Event has been organised well, so congratulations to all the Iyara triathlon volunteers, those in the officials teams, the sponsors. Fantastic event, debut event that they put on, and all the credit goes to them. These events take a lot of organising, a lot more than you take for granted when you're one of the athletes. Now, expecting someone to be coming out. Here we go. Who will it be? Two athletes. Well, I'm going to be very excited and interested to see. So they're coming out at the 10:40. So averaging, and who is it? I can't see with in the light. Two. I can't see, unfortunately. But two guys together there early. Unfortunately, I don't have any timing data in front of me, so I couldn't see who the leads were. I was looking for their names on their suits, but decent time. Conditions are not flat, so we'll find out who the leader was, and I'll get that information to you straight away. Who's that coming out? That's one of the... Can't tell. I have to... That's better. I can see from that distance. I'll be able to see who's coming out of the water. Let's have a look. One of the first female out, I think. No. Looking strong. A lot easier to call the athletes and track them as we have the bike and the swim, the run, obviously. But so just from a race technical point of view, so that's Jürgen calling out bye. I think that's one of his Phuket athletes. Coaching here, fantastic, encouraging everybody on. Well done. Pushing everybody on. Jürgen Zach, absolute legend when it comes to triathlon training. Phenomenal how he's brought the community here together and so much support. That's Dimity, I think. Dimity Lee Duke, one of the females, pushing through. Pro athlete from Australia. A recent win. Congratulations, and breaking the course record by Dimity in China recently. And a great prize money event that was. Okay, so here we're running through a lot more of the athletes there. There's Gleb, I think, from Russia, one of the athletes, again, we train with in Z coaching. Super fit at the moment and looking absolutely sharp as and ripped in the transition area before the race. I reckon that's Aaron Buchan coming out now, is it? It is. So Aaron looking good. Jürgen coaching him through. I expect Aaron to do well on the bike and the run, but he's probably top 10 at the moment overall. So two male out the front early. Conditions look there's Rachel. So Rachel's the third female out of the water. Fantastic swimmer. She's doing that in 13:50. So those conditions, I reckon, are a bit of a washing machine. I reckon it's going to be
bit choppy out there, but nonetheless, I think that it's good conditions to be racing in. Yeah, we've trained in worse than that. That's not too bad. Come on. Yeah, he's showing us it's a bit wavy, but that's okay. You don't get glassy conditions every single time. You always got to train for all conditions and pushing through. So, tough swim. I'm sure these guys are getting through. So, if we're coming up to the 15-minute mark, so we're going to be having 2-minute pace for anybody coming through soon. So Rachel would have been through probably about 150 pace. So yeah, conditions making a factor here in the swim early, but that's okay. Once we are through that, we've got probably I've got to start redoing calibrating. I was a bit generous in regards to my timing before because I was doing it on flat conditions, but nonetheless, well done to this athlete coming through. She's in a top 10 position so far for the females. An orange cap, just a reminder, is the Olympic distance, and the blue cap will be the sprint. Sprint went off at the 7-minute mark, so expecting them to be getting out the first sprinters at probably 11 and 12-minute mark, plus the 7, so 18. 18, I'm saying. Happy athlete, hands are up. You've only done one lap. He's like, I've got to do another lap. I've just done one lap. I don't want to get back in there and go for it. That's it. Oi. He's pushed himself. Fantastic. A really good event, this one, in regards to spectators. A lot of thought's been put into that, but it's fantastic to be able to get this close to the athletes as they get out of the water and encourage them on. So congratulations for the event organisers for making it a double loop for the 750. Sprint people should be coming out, I would have thought, around the 10, depends, but 10 to 11 minute mark, I'd be saying. If I'm guessing, I don't know the full field, but I'd be guessing first out will be Icon. Yeah, so 10 to 11. So the first sprint is good time for the conditions. We'll see who is out. So first place leader for the sprint, if you've got one of your loved ones or an athlete that you follow, we'll be calling their name soon, and I'm excited to see who it is. So sprint, they go straight to the transition area. They'll be you got to go around. Whoops, you got to go around. There we go. You go around there. There's Michelle from the Z Coaching. Hey, Michelle. Good swim for you. Lovely. Well done. She's a fantastic runner as well. And hey, Michelle. Okay, we're moving the cameras. I can't see who's this. I can't see. He's moving the camera. Here we go. Okay, who? And it is Icon. Wow, and someone's right up with him. There he is, Icon, and two athletes. So the sprint's hotly contested. Two of the swimmers are out early, and here's a third as well. So that's tight. Fantastic. It's Renata. So the first female out for the sprint is Renata. She's just behind Icon, another athlete. So that's fantastic. Now you see them running
So Icon in second position there. You've got one other Thai athlete ahead of him, looking strong. So the sprint's tight. There it is. It's fantastic camera work here by McKelly, one of our crew, running behind the athletes. Look at this, really, it was fantastic effort. And look at this, this is as close to the action as you can get. I mean, they've got to be moving quickly, get their helmets on. Transition, super important, no drafting, so get out early. Come on, Icon, let's get out. You came in second, let's make the transition strong. Renata, there he is, off you go. Renata, first female out. She'll be quick. She's fantastic in her transition and training. Boom. Look, she was the fastest by far. Get your clip on. Oh, it fell off. Get it back on. Quick, quick, quick. It's in a sprint. Great work. Coming through. So it's a tight. You got 3 lead men. Mount your bike, get on, get those shoes in, and off they go. So the blue cap comes off the sprint athlete there. Renata, off you go. Yeah, she's looking strong. She'll be the first female on the bike there for the sprint. All the way from Indonesia, she trains with Z Coaching. Young up-and-coming athlete, and has been putting a lot of time in, clearly in the pool, because she's done very well on that sprint. Big group here coming through. So there's about 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 in this group. This one guy here coming through. So 7 athletes. So 2 lots of groups. You've got the 3 Thai male athletes. You've got Renata, and then you've got 7 male athletes. Looking for the second female coming through in transition. Here we go now. I think that's Egad, one of the Egad family. I think it was hard to see because she had her glasses on, but if it was, fantastic runner, so she'll be powering home in the run and the sprint. But great camera work here. We can see athletes going into transition and athletes coming out of transition, running along the call it the red carpet there, as they work through. Yeah, I was looking at that bike area before, and there's over $1 million of equipment in that bike. Well and truly, it's incredible, some of the the bikes that people have. All the latest bikes and the fantastic brands as well. Cervelo going through right there. It's impressive. You know, it's real passion for these guys and girls. Nice disc wheel there for that athlete. That looks like Chana, I think, pushing his yellow bike out. So he'd be up in first place for his age group. Look at all the bikes, all stacked up. Again, a fantastic field. Lots of high quality athletes, and with that comes high-end biking and equipment. Trek there, awesome bikes. Anyone who loves bikes as much as I do, the beautiful canyon there, look at that. I think it's the Speedmaster. Look, fantastic. But going and looking at that bike area before the race, it's just like, oh, look at these bikes. It's awesome. I'll be thinking about the Olympic. So the swimmers for the Olympic distance, I think, will be coming out. It's hard to see because we're not down at the beach and with the orange caps on. But I'll recognise a few of them once I get to see them. Into the transition, as I was saying before, it's just
shortly off the sand onto about 5 meters of grass, straight into transition, so a nice short transition area. Getting the Picari sweats ready there for when they come back out. So those who are out on the bike, I'll give you the breakdown. Here we go. Power along there. Looks a little slippery with these conditions, so fortunately it's not a hugely technical course. You'll get a bit of up and down at about the 7 to 9 kilometre mark. Anyone who's landed in Phuket airport, a bit of the plastic covers have come off. That's a good sign. It means that it's probably just stopped raining. And so we've got the clear there. Mark there, good effort, Mark on, I think that's Mark on his bike, I think it is. Good speed there, just getting his cadence right, good powerful legs, good position, leaning forward. Not yet in the TT position, which I'm sure they will, but that's just an area to get. So it's over the speed bump, turning left here. Good turn. Once they get out of this area, which is part of Nayang beach area, beautiful. Now he's powering. Okay, so into the position, opening it up and getting up to probably 35 to 36 kilometres an hour here. Once we get onto the 402, you'll see them start to. Running for his life behind him. It looks like they're really fast. Okay, that was. There's a guy with a red bike behind him. So that was. I think they're the first 2 or top 3. Okay, so first 2 or 3 of looking focused here. First 2 or 3 of the male Olympic dissies. Olympics are out. So in the transition area here, we've got Michaela here on the camera work there. One of the Tanya Pura athletes there. Hello. She's having a bit of a smile to herself. Welcome there. Dim, pro. First out on the bike. Well done, Dim. Good swim. And the men is Adam. G'day, Adam. He's doing the sprint. So it's going to be a little bit difficult to work out who's doing Olympic, who's doing sprint without the caps on. But that's why they've got me here, because I'm hopefully going to be able to work it out for you. I've just dobbed myself in to make my job a little different. Jiray there. Fantastic transition out, and he's beautiful. He's got the mahogany specialised Shiv, fantastic bike. But out here in the Canyon Speedmaster, off he goes, in position now. You'll be getting up to sort of, in that area, about 38 kilometres an hour. They're still in the communal area. Again, it's marked by the witches' hats. Once you pass this local area, you're onto the main road, and that's where we expect them to really hit their stride and pick up a lot of time. But a good course, nothing too technical, and that should allow fast racing. Freeman, smash on the bike. Aaron Buchan, good on you on his Cervelo. One of the first men out, I'm suspecting, and Aaron always puts in a super strong bike and run, but he's looking good. He's got a smile on his face, pushing his bike. Aaron there in the core nutrition, Zutsu with the aqua bike. Good luck, Aaron, from fellow Australian. Not only is he a fellow Australian, but he's a fellow Adelaidean. Aaron Buchan, fantastic. Back here, I think
we're out with the okay, so just heard. I heard Pim, local up-and-coming athlete. This could be a big breakout event for him. He's in the top 3. Good swim, but I think right now we're following the sprint. Back here now, I think the second group here we've got is the Olympic. I don't have any timing chip data, unfortunately, so I'm just going to be winging it. So there's no timing data live on the tracker. So you've just got me to entertain you, and if I get any of the times wrong, I'm sorry well in advance, but I'll do my best. Now we're moving there now, probably 38 and 39. You've got a downhill here, so expecting an overtake there and pushing through. This is a bit of a faster part of the course here. If you turn right, that will get you to Nyathon Hills, beautiful Nyathon Beach. But we're on one of the main sort of back roads, so we're still not yet on the highway. It's probably about from here 5 kilometres. You've got up and down some rolling hills, but this is a fairly fast part of the track. They'll be getting up past 45 kilometres an hour here and leaning forward. I'll try to do my best to get the bib number, and then I can look it up. If I can see the bib number with the camera work, I'm leaning forward. I can't quite read it. If they can zoom in on bib number, I don't know if it might be easier. Then I'll be able to call their name. But out the way, excuse me. Yeah, I don't know who that is, but following one of the leads here in the sprint distance. So what are we? Are we following the leader here in the sprint? I'm just a bit. Okay. Difficult with the sun. So no rain here with the bike, which is fantastic. And again, you've got the sprint, and which is code. Watch that one; it's blown over, and same with this one. So go on the inside of it. Well done, and around the outside. So you've got sprint mixed with Olympic distance. So hence you're thinking, hang on, are we following the leader here? Aren't they rather overtaking? But you've got a mix. Okay, that's what I was hoping. So I think we are following the leader of the Olympic. That's what. Okay. Okay, so just getting from the control room a bit of clarity on who we're following, what are we doing, and just shout out to our cameraman. That's Mark there on the scooter riding with the cameraman behind him. So what are we trying to do with our coverage? We want to be covering the leader for the females in the Olympic distance and also the leader for the males in the Olympic distance as well. I think it was Dimily Duke for the females, if I'm right. And for the men, I have to get clarity on that bib number, and then I can tell you who's out the front.
back to Pooh's camera over here. Hey Pooh on the back of the motorcycle and one of the athletes here. So have we got a new race leader? No, I think he's trying to track it down. So this goes up to a bit of a crest here and it's a left turn and then it's a very, very, very fast part. They'll get up to 50 kilometres an hour just over this crest and that will get them all the way down to the 402 where they'll turn left, and once they hit the 402 highway it will be a very fast section of the race. Okay, so you're moving along there. You want to make sure there's no drafting. So that's our race leader. Control room's telling me we are following the race leader for the Olympic distance. He's looking really strong in racing position. And this is where we start to get moving. I mean, this is your lowest gear. Pump it through. These guys be doing 220 watts here and pushing it hard and getting up to 55, even 60 k's an hour. Look at him go. I mean, that's moving. All right. It's on. And he's blowing away. He's making a move and he's blowing away everybody early. Look at the position. Absolutely fantastic. Aerodynamic. Relaxed. Good cadence. In the right gear. Look how smooth. So look at, I mean, I'm still new to actually the discipline, but if you look at the way that the efficiency of straight through the foot, fantastic, looking really good, really, really good on very, very comfortable. Early race leader. Okay, so this is the female race leader. Up. I don't know if it is or isn't it? I can't see. We want to be this. We want this to be the female race leader, don't we? Yep. So it's mixed up more than expected, which is totally fine because of the delay of the rain we had earlier. So if you were live with us about half an hour ago, if I look at my clock, it was pouring down. And now the weather conditions, you can see people wearing the ponchos, the officials there, race timers, clapping away. Beautiful bike, look at that. Who's that? Specialised. That's Jeray. Of course it is. Come on, yep. You got to push. Jeray's looking good. It's business. He's smiling, but he's got a bit of work to do. But Jeray's up there in the. Is that Pim? I think. I can't see the colour of the bike. I'll be able to notice from the bike. I'm pretty sure. No, it's not. Who is that? Looking very strong on the bike. So climbing up the hill with the rain, it's starting to come in a little bit. Once they're past this crest again, that's the fast bit. So great racing in regards to everybody being close together. It's a zero drafting. Push. That's Dimity, is it? I think so. With the bike, it is. Yeah. That's Dimity in the lead. Okay. Well, I can see with the camera that's Dimity Lee Duke from Australia. So need to get confirmation that she's. I expect her to be in the lead, but she'll hate me to saying that. But good for her. She's got game face on and she's moving. Recent win in China, fantastic, breaking the course record there. She knows these roads really well, and this is one of the areas where they got to put a little bit of power down. But great work, Dim. Looking super strong.
Look at that. Look at that. She is flying indeed. Just heard from Christoph. He's a full Ironman, Christoph, but in the control room just go, she's flying. The friendly rain has returned, and so you got Dim leading, Dimity Duke, and right behind her, Jeray. So, but obviously Dim in the females and Jeray's in the male group. They look like Duty, I think. Have a look at the back there. They were rubber trees. If you could look, the plantation that you have around that area there is rubber tree plantation. So power down with this athlete, looking great. Getting in position, not yet. Powering. Testing conditions. Got to hand it to them. It is raining. But September, it can rain, and that's great. It's not a problem at all. You can still ride. But we've got to work through and focus. Can't let that get in the way. Yeah, so I'm trying to get the top three, or at least the control room is, we'll get the top three athletes for you from the marshals. I think for the females it is Dimity, and for the male athletes, forgive me, the first, I don't know their name. I'll certainly will know their name shortly. Bit of a technical turn there on the back brake, and now power through. The leaders for the men's in regard to the Olympics, 2 laps of 20 Ks. Sprint distance, 1 lap, and then straight onto the run. Everybody's together, so it's real racing. It's bunched up, again with the delayed start. I think it has made more exciting, actually, because I'm able to see everybody right up against it. Through this area, again, one of the back roads, we do training with the Z coaching crew just off here, the push and spin just ahead, muscle memory, high cadence, low cadence training, and that's where you get the left turn here. I was talking about left turn, and then up here, left turn on the 402 highway where the power. I mean, the Rice course is fantastic, but bringing the 402 into it, it's really where you're going to have to be pushing your highest power water outage. I mean, you're really going to have to be hammering it down there, make or lose position. Jeray up out of the seat, pushing hard, an incline. Looking good. Great. Here we go. That's Dim on her bike. So Jeray's just behind Dim. She's pushing. Yeah. It's... onto the bike. Miji. One of the push. Fantastic. Who have we got there? Is that just getting clarity on... And then the rain stops. That's what you get this time of year.
rains, stops. Next thing you know, the sun's going to be out shining for the run. But that's okay. The water will actually, he's on the 4:02 now, so I'm guessing that's our Olympic distance leader, is it? I'm thinking it is, because he's already turned left. He's on the 4:02 and this is power down. So he's got to get up to, he'll be sitting on high 40 kilometres an hour there in that section of the course. You can see pushing hard and looking super comfortable on his road bike. If you can get a zoom in here on who's the athlete, I'll be able to see who it is. Okay, so leader with the females, back to Dimily Duke. I mean, she's just staying tucked in the right position. You know, she's very efficient. That's obviously a turn there, right-hand turn. And then I'm looking where we are. She's doing well. She'll be up to the turn left on the 4:02 soon, once we're through past the rubber plantations. Jiray. So Jiray's in a top 10 position so far. Bit of encouraging work. Beautiful technical riding there. Nice break and power down again. Well done. They're looking strong. And into TT position there for Jiray. Local legend, winner of many events here in Phuket and throughout Thailand and Southeast Asia. He's been riding for over 10 years and just someone who you see constantly out on the road, putting in lots of hours, and has been a fantastic ambassador for triathlon here in Thailand. On the 4:02 here, so for anyone who's been to the airport, which if you've come to Phuket, you have to have, when you're on your way home, you here, and this is where they've got that new overpass section. So our athletes will turn left, and it's my favourite section is when they turn left up here, just past the overpass. You got a decent incline, not too steep, but it goes for about 900 meters, and then the fastest section of the course, which they'll get probably up to 65 k's an hour, I think, for the lead group athletes. Super fast. But let's not get ahead of ourselves. We're back in the transition area. Hello, good morning. Shoes on. Certainly been raining. When he put his shoes on, half the water comes out of his shoe. That's it. Go. It's a transition. Let's go. Your life. On his Merida bike. Get that on. You've got to get your bib onto your... And helmet on. Look. Well done for you. Looking great. Water out there. Shakes. Smiles. No. Take turns. He's having a great time. He's got a big smile on his face. Good on him. Getting out there. Fantastic. Congratulations for you for getting out there. Back to our lead group here. Okay. So we've got, just to explain what we've got 2 lots of camera crew. We've got Pooh following the female leader. And then I think it's Mark on his motorcycle on the men. So we're tracking both the male leaders and the female leaders. And it's fantastic that we're able to bring that coverage. And trying to work out where they are. They're on the 4:02 and powering on, I think, just before the turn off. So that's the male leader. So it means that we've had a new leader. Previously, it was on the road bike, so on the canyon. Just, do we know who the leader is? Yep.
welcoming Jürgen Zak coming to the stage. Somewhere where he is very familiar is stages and podiums around triathlon events, and put his headphones on. With the Z coaching t-shirt on, Jürgen Zak, 8-time winner, Ironman champion. Good morning, Jürgen. How is it out there? It's fantastic. It's a bit of a rough day. The swim was a bit choppy, but I think everybody made it. I haven't seen an athlete dropping out. Swim's choppy, and how about the bike? So we got out the front. You never know what you get in Phuket in September, so it could be sunny and dry and choppy, windy, rainy. The rain started just at the beginning of the bike ride, and it makes it a bit more difficult and challenging. The good thing is that the athletes from Phuket know the course very well, and I hope that everybody else who flew in from Bangkok or other parts from Thailand or from overseas made an effort to look at the course. It's not too technical, and after the swim, just to let you know some results, Yat Quang Lam from Vietnam was the leader. He's a two-time gold medalist in swimming. Fantastic. He was leading not alone. There was a surprise. We have two athletes from Palestine who are in a national team of Palestine, do ITU races, and one of them was able to swim with Yat, and it looks like Yat here on the video is in the lead, or he is second just behind the other guy from Palestine. There's a rider in front. I cannot identify him yet. In the chase group is Ronald from Indonesia, one of the top two Indonesian athletes. He was closely followed by Pim, but Pim already dropped him at the beginning of the bike ride, and he's on fire. Pim is our 17-year-old Thai athlete. He's a national champion in sprint triathlon. Fantastic. Yeah, I think Jürgen was just saying about Pim, 17-year-old sprint distance national champion who starred recently in the Southeast Asia Games, but he's evidently on the bike and powering through. He is good on the bike. Anybody who gets to train with Jürgen is typically pretty good on the bike, and Pim is a young star. So I am hoping he moves up whilst we're covering the leader here. You said it was Yat. Okay, he's just taking the lead. This is from a sprint triathlon. This is Renata. So Yat from Vietnam, he is in the lead right now, alone. The guys who are chasing him on a road bike, it's very interesting because the Palestine national team athletes decided to be on a road bike. They're just 20 meters behind. And the third athlete here is the lead woman in the sprint triathlon, Renata from Indonesia. She is at the moment the fastest Indonesian sprint triathlete, and just 20 years old, and also training in Phuket with Z coaching. Fantastic. So after these two leaders here in the men, the next one should be Pim coming up, our 17-year-old Thai, followed by Ronald. And then Ray should move up. I have a feeling he should be somewhere between 6th and 8th place right now. But Ray knows the course. Ray is a legend from Phuket. He has been the fastest Thai triathlete at the Laguna Phuket Triathlon for 12 years in a row. 12 years. Wow. He's already a senior. He's 42 or 43. I have no idea. Yeah. Around that. I think he's 42. 42 or 43 maybe. But he's an incredible athlete, regardless of age group, even just still outright. He's just a superstar. Exactly. He's a big inspiration for all the young Thais, and he's the reason why so many young athletes in Phuket have picked up triathlon. Not on the screen yet, we have seen Dimity for a few minutes. Dimity Luduk, our female pro athlete from Australia.
She just came back from China where she did pick up a $25,000 paycheck for breaking the existing breaking the record on a long distance race. And she's been swimming faster than Ray in this race. So let's see. They have a little battle going on, Dimity against Ray. Let's see what's happening. But Dimity is in the lead by the women's race. At least like 3 or 4 minutes, my guess. It's a high-quality field, and as we watch the cyclists, just remind me, drafting. Are we allowed to draft? No drafting. The drafting rule are 10 meter. They have race marshals on the course. Let's hope they enforce the rules. At the moment, I would say I can see a relatively clean race. So athletes keeping the distance. Yeah. Another thing that is a rule is normally athletes cannot cross the center line, but for safety reasons here in the rain, I've seen a lot of people getting on the other side of the road to cut the curve a little bit. Got to get that car out the way. Thank you. Out of the way of the athlete there. So spreading out. Great to see everybody pushing through on this bike, and we're coming up to the first hour of the Olympic distance. They're going to be doing the second loop, I think, in probably about another 5 to 10 minutes, if I'm doing my maths right. They're just about now to get into the second loop. Second loop now, there you go. That's a pretty quick bike then. They must be on a good pace. Well, they're definitely riding over 40 kilometers per hour. Yeah. So the guy in the black, in the TT bike position, that's Lam. He is in the lead. 10 to 20 meters behind is our national team athlete from Palestine. First on the sprint. Do we know who that athlete is with the yellow silo bike? This is probably Penn. He is a national team athlete. Let me have a look if it's him. One of the core nutrition athletes, I think. Nice bike, man. Yeah, nice bike, man, he says. Oh, this one of the Navy guys. Oh, the Navy guys, is it? That we saw beforehand. First in the sprint. 47. Number 47. 47. I'll bring that up. I'm just going to go and try to bring up the chats that we had with the leaders. Okay, second place in the sprint here is Penn. He is just 18 years old. He looks a little bit older, but he's a young talent, national team. So we've got the sprint leaders coming in, and they are getting into the run at around the 49-50 minute mark. The run's a 1 lap, I think, isn't it, of the course? 2 laps. 2 laps. It's 2.5 kilometers. The Olympic distance athletes are running 4 laps. Sprint athletes are running 2 laps. Fantastic. That'll be really exciting to watch. Seeing everybody close together, it'll be. It's not that often that you get to in that course like that. So we'll be able to see people make the moves, and you'll be able to work out how far ahead I've got to go to chase somebody down, or how far I've got to go to hold on. But it's a great transition area. A lot of thoughts being put out in terms of how they've actually spaced or used the space most wise and efficiently. So, okay, the second place, Penn. Yep. 18 years old. And for the women's, we have Renata from Indonesia in the lead. She should be coming in maybe in 3-4 minutes. Then we have Kiara Egger. The first 30 Didi there, I think, is it? Yeah. Oh, this is Didi? Didi, rather. Good for him. He had a second place, I think, 2 weeks ago for his age group. Okay, here Toha from the Navy, from Songkla, followed by 15-year-old. The guy in the blue is 15 years old. Oak from Saturn. Both also regular athletes from our training squad, set coaching. And just a second ago, you saw in the black tri-suit Renata. She's smashing it. She's going to take that victory easy. Yeah. Here we have
16-year-old icon. He is more a beginner. He just started triathlon about 10, 11 months ago. And he's a fantastic swimmer, very talented athlete all round. He can swim the 100 meter in 57 seconds, so that's not bad for a 16-year-old. That's fantastic. And he's a good runner too. I've been following him in the Z coaching track sessions that we've been doing Wednesday nights, and he's got, I think he did a PB about 2 months ago on he's... Okay, Icon ran the last 500 in a 8 times 500 meter set in 120. 120. 240 pace, 4,000 I mean, meter. that's fantastic. But keep in mind, all these teenagers, they are not full-time triathletes. They go to school. Yeah. He's in an international school. He's also very talented as an artist. He's a rapper, a DJ, a guitar player. Chess player, just like Jürgen Zach. He can do it all. Super talented young athlete there and representing Phuket, and he's in the sprint and he's doing a phenomenal job. So I've got him right now probably in the top 4, top 5 position, I think, in the sprint. And as Jürgen said before, in the female, Renata is crushing it in the sprint. So we're expecting her to win that event. Okay, so there we go. Center of the screen, and we've got the TV camera. So as you see us looking down here, not at you, it's because we're just watching the athletes. We don't have a timing chip, so we're just using our own knowledge who's in front. But I think we're back. There we are. We're live. Hey, hello. Good morning. And I think we're back following the Olympic distance triathlon. Okay. So we do have the lead here right now. It's still Yat from Vietnam, and the guy behind is our national team athlete from Palestine. Maybe we can identify the number and mention his name. He's taking the lead right now, which is a bit of a surprise for me because the Palestine athlete is on a road bike, which is definitely a disadvantage on this course. He's looking strong. Like, he overtook that on the area. I mean, it's not the most technical, but there is a rise there before they turn up here, and he's looking good. He's up out of the seats. He's looking relaxed. Good power. Okay. It's a 4-5% uphill, so having a light road bike might be a little bit of an advantage. I think Yat is not aware of the quality of this athlete. We had no idea that Palestine is sending 2 of their best athletes to Phuket. Let's see. Important is also to know what's happening behind, because that's where all the good runners are lining up. They will be trying to keep the distance to the lead as close as possible. That is Ronald from Indonesia and Pim from Phuket. Okay, this is tight. Another 16, 17-year-old shoes are on, so he's in the run. He's off. He's doing the sprint by the looks of it. He's doing the sprint triathlon. Yep, he's a good runner. He's good in everything, very, very balanced. He started a year and a half ago as a beginner, and now he's up there and getting on the podium in his age group regularly. Low 4-minute Ks probably for him, you think, for the run? Probably like 4:10 to 4:20 pace. Fantastic. Okay, here we have a woman. Oh, this is Zara from Portugal. She's a sport teacher at BCIS school in Phuket. Looking fit and fabulous. We go for it. Look, onto the run. So, is she the lead in the... No, of course not. No, Renata's the lead. Is in the lead. So I'm placing her in second then, maybe. Second, yes. Yeah. So the sprint guys are dismantling from their bikes into the transition. Great camera work there, because we've got both the sprint and the Olympic at the same time. Do we know who that is? The leader in the sprint? No, this guy. No. Nope. Basically, if I don't know who it is, I'm just going to throw it to Jürgen and say, do you know who it is? I think we have already 15 to 20 athletes in transition 2 for the
sprint, but you have to keep in mind also the duathlon athletes are on the same course. So we've got 3 different races on the same course now. Obviously the duathlon skipped the swim, but with the cycling and there's an early dismount. Yeah. The sprint athletes. Another one of the Navy athletes there. Far section of the course here. I think we're back on the Olympic, and third lady of the sprint coming through now. We'll find out who that is. So Renata in first. You said a Portuguese athlete in second. Was it? Portugal, yeah. Portugal, yeah. Costeira. So this is the third for the sprint for the females. So we know who that is, this athlete. Is that way and then right? No, it's only a girl from Thailand. I think she was in the front in the swim. Shoes are on. She's got her ASIC shoes. On they go, and 5Ks for her. Nice. Oh, this is Chiara. She's 15 or just turned 16 from Switzerland. She also has an Australian passport, also training with that coaching Phuket. Very talented girl. She will definitely beat the 2 girls in front of her. On the run, she's really good. Might not be able to catch Renata. Renata is also a good runner right now, but shoes are on. Has a chance to be second or third. At the moment, she's in 5th. Good transition. Let's go. Get the fuel into you. Yeah. And off she goes. Yeah. A quick run from her should move her into the podium, onto the podium, which is fabulous. Okay, back on the bike course. This is a bit of a winding road. It's part of the 5K loop, our plantation loop, which our training group is using regularly for training, the famous push and spin workout, where we do half of the loop in an easier gear, high cadence, and the other half of the loop with a little 3% uphill in the biggest gear for strength training. This is part of the course. This is also the only part that is a little bit technical with some curves. Whenever we do that session, I always remember muscle memory. Muscle memory. When you're going up, you use the hard gear. When you go down, you're getting the cadence. But it certainly builds power, and I mean, it's a fantastic session. Lovely section there with all the various rubber plantation trees around. Okay, this guy in front of us is the second guy from the Palestine national team. And trying to identify the rider in front of him. It could be Jarey. You see, right turn, very slippery road. Everybody is going through that section very cautious. Weather's cleared up, which is great. A bit of water on the roads, but these roads shaped in a way that they can handle a large downpour, and they'll dry out relatively quickly. A little bit of a technical turn here, and then I think we're moving then onto the 402 after we go through this section here. Second lap here for the Olympic distance. I think we've got sprint up in the top right-hand corner, but I'm fairly sure it's the Olympics in regards to the Olympic distance, which is the 2 laps of the 20-kilometre course. And then it'll be exciting. Transition section will be super busy. Right turn here, then onto the left here, and off they go.
be good to see the second camera as well. We've been following the men's, and the Olympic side. We'll swap a bit later to see who's leading the females. Before it was Dimitri Lee Duke. She was in the first position for the female. I'm sure she's still in the lead by at least 3 or 4 minutes. Yeah. Interesting would be to find out who is now third, fourth, fifth for the Olympic race. It could be that this guy in front of us is the second fastest Palestine athlete in fourth position, and I see one rider in front. It's either Jaray or Pim. Hopefully we can get a closer look, but they're riding very carefully. So roads must be very slippery. So how long can he stay behind? So that's not considered drafting, is it? When they're going through the corner like that, or they have to? Oh no, this is still the lead. Okay, this is the lead. Sorry, this is still Yat from Vietnam, followed by the fastest Palestine athlete. We still don't know the name yet. Yeah, hopefully we will. We can find it out. I'll get it in a second. And all the good cyclists from behind did not catch up yet. So it's a good position for these two guys. But keep in mind the Sharks who are just behind them are also very good runners. The Sharks. So Ray, Pim, Ronald, they can all run 10K under 34 to 36 minutes in a normal 10K race. Yeah, I just corrected myself. Yeah. So we just got the information that our Thai legend Ray is riding with the first woman, Dimitri Lee Duke. That means Dimitri is possibly in the lead by a few minutes, and Ray should be somewhere between rank 5th or 7th. Maybe further down 8 or 9. I'm just going to try to log in so I can get the race names. Okay, it looks like Yat is trying to make a move. He's putting a little bit distance on his competitor. There's a 30-meter gap. Let's see if the Palestinian boy is able to keep up. But to me it looks like our Vietnamese boy Yat is getting the second wind and trying to get away from everybody. Sterling. I'm trying to log in, but I need a Facebook. Do you have a Facebook card? I've seen somebody's Facebook. You know, I don't know what those guys do, but that will get me onto the Iyara. Fast section here in the 402, powering through, and I mean up to probably 50-55 kilometres an hour if they are in that area. They're high 40s at least. Looking at those palm trees, it seems like the wind has actually died down a bit, which is fantastic. So good conditions now for that this fast bit of the section. So the wind is not a factor at the moment. The road is wet. I think there's not much rain coming from above at the moment. So it might not look appealing to the spectators when you watch it on the screen right now. But actually, to be fair, these are good conditions. If it's too hot, people get overheated, dehydrated, a little bit of rain, a little bit of overcast conditions, cooler temperatures. Make sure that the athletes feeling more comfortable.
So I think they'd have probably 6Ks, 7Ks to go. There's a left turn here. This is where the underpass happens for the airport, and they will do the upper crest and then down to a very fast section of the course. It's interesting. So you've had the Kazakhstan athlete and Yat from Vietnam, back and forth leader. Sorry, what did I say? Palestine. Palestine, rather. Back and forth as leader. So it's probably it's going to come down to who's the better runner. I think they're pretty even on the bike. So an exciting finish coming up, but still got a fair bit of time to go. It's 1 and 2, so a very close. Very close. They just made that left turn to the main airport road. It's about 5 kilometers to go till they make it to the finish. It's a wide road, rolling, and Yat could not get rid of his competitor. He would have tried. He put down some power. This is an incline. It's a little bit deceiving here on this shot, but we rode this yesterday, this section, and it's about 900 metres of steady incline. But he's looking super comfortable. He's in TT position. He's looking great. Like you said before, Jürgen, I think he's surprised that there's an athlete behind him. I think he's like, who's this guy? I wasn't expecting to have much competition this early in the race, but exactly. Yat, being a two-time gold medalist in swimming, he won the gold medal in the Southeast Asian Games for 1500 meter in around 15:05. Wow! For 1500, he's used to being in the front in the swim, especially in Asia, off the front by himself. Yeah. So he had a shocking moment when he came out of the water and saw that somebody is right on his heel, a guy that he doesn't even know, possibly. Then that the guy is riding a road bike instead of a TT bike and still hanging on. So I can imagine that Yat is not very happy at the moment, and he doesn't know what to think about this guy. Is he a good runner? Is he not? He might not be happy, but we are happy because it's an exciting race and it gives us an incredible situation where you got two. They're pushing each other on. I mean, it is race day and it is game on with these guys, and he's keeping that distance, right? He's got to stay behind. The Palestine guy at the moment is getting a little bit close. It's a bit less than 10 meters. But on this road right now, it's straight. It's perfect for TT bike. It's the best thing he can do. He just sits 10 meters behind in a legal position and just hopes that he doesn't get dropped. And then let's see who is a better runner. I think that's his tactic. If anything, he's saying to himself, hold on, keep my 10 meters distance. They've got this, there's a little bit of an incline here. I expect Yat to put some power down. And then it's a reasonably long decline at speed. It's a faster section of the course, and then they'll just weave back to Nayong here at Shiraf National Park where we're positioned. So it's an exciting race. It is race on. Duathlon finishing just now with those athletes. We'll find out who came first, with respectfully for both the men and the women, but congratulations to the duathlon athletes. Race day for you, for those who have done, is over, and you get to celebrate, and congratulations on getting your medals. We'll be covering you later on the podium. Back here at the Olympic distance, and Vietnam in first place. Okay. Yellow is the winner of the duathlon. He's been training with us for many years. He's living in Kamala,
Yes. And that guy is having a full-time job. I think he has 2 jobs. He's also a tuk-tuk driver at night. So he has a bit limited time and energy for his triathlon training, but he's a very motivated, talented athlete. Not that young anymore. Could be definitely over 35, maybe almost 40 years old. Fantastic effort. Yellow from Phuket, the winner of the duathlon. I can hear the music blasting, it's getting to the party section when the duathlon athletes are finishing. And congratulations, a super effort there, as Jürgen was saying. I love stories like that, when people put in the effort, they stay disciplined, and they start getting fantastic results by taking out a fantastic event such as the Iyara duathlon here at Shiraf National Park in Phuket. So that's a really super effort there. This is the fast section, as I was talking about, and they are absolutely motoring. So this is the fastest section. This comes down now to the traffic lights, which is just ahead. We'll have our athletes veer left. If you've been to Phuket, you veer right normally and you'll be heading to the airport. Airport's just there on the right-hand side, another sort of 500 to 600 metres up on the right, but they'll be turning left back into Nayan. It's not that far from here. Let's hope the traffic lights are stopped for them, because they've got to cross all the lanes you see there. So it's a right turn. Fantastic. They've cleared the traffic for them. The leaders are through. Racing back to now where we are. Drop the bike off, take the helmet off, shoes on, quick transition, 10Ks, and running. We will be following that with the camera as well. Yeah. So it's an exciting race. So it's another 2 minutes before they wreck the bike and jump in the running shoes, and then on the first 500 meter on the run, we will get an idea how good the Palestine athletes is in running shoes. So for now, he has shown a fantastic performance in the swim. He kept up with one of the best swimmers in the world in triathlon, and he kept up with him despite being on a road bike. That's very impressive. Maybe he's holding some back and he's sitting there behind him, but I tell you, this is going to be a very exciting run. It's going to be full out for these guys. We'll also be able to tell as they come into transition for the Olympic where we are in terms of 3rd, 4th and 5th position as well. We haven't had any first 2 athlete there. And I've got the 2nd and the 3rd year. Okay, the transition set. Yeah, man, go, go, go. Okay, this is yellow. The leader in the duathlon is from the Navy, from Core Nutrition Team. And 2nd place at the moment is our local hero, yellow, from Kamala, the tuk-tuk driver from Kamala. Fantastic. Back to the Olympic distance, and you can tell by the scooter there that they are going pretty quick. This is heading towards the Shiraf National Park here, so they're almost in the transition area. You'll see a few of the signs of the triathlon up. Okay. I don't know where Bo is at the moment. The camera is broken because of the rain or whatever. We tried to get his face. Okay, getting a live of the bike ride for Olympic. Here. We have not seen yet. It's the guy from Palestine. Okay, so Palestine in bib number 2002, Abdallah Abu Shabab. He's an 18 to 29-year-old from Palestine.
1 second behind Nat Lam from Vietnam with bib number 2078. In third position is Ronald from Indonesia, bib number 2100. Ronald's one of the Z coaching athletes. And then in fourth position we have Pim. Pim's only third. He's only 36 seconds away from the Vietnamese athlete Nat. So the first four athletes, is a minute 36 away. So Ronald and Tanadol are right next to each other, third and fourth position. So, okay, now we see the Palestine. What's his name? His name is Abdallah. Abdallah is off for the run, followed by Yat from Vietnam. Another big rain shower just on time for the start of the run to refreshen the athletes. Christoph, the first coming. Covering. Okay, there he is. He looks pretty good on the run. Rain coming down heavily now. In the female, just to get an update now that we're logged in, we can see Dimilili Duke is leading that quite comfortably. She's 5 minutes 30 seconds ahead of Inga. Inga from Indonesia. 1-2 in the female. There. Back to the male in terms of the triathlon. Getting the running chip data come through. Abdallah has moved into first position on the run. He doesn't look like a very fast runner, but it could be fast enough to hold off Yat, because Yat is not a super fast runner either. But I would focus more on what's happening behind. If Ronald and Pim are within 2 minutes to these guys, I think they have a good chance to catch him. Abdallah is 10 seconds ahead, and then I'll get the timing distance, once they run past the next section. So I'll hit refresh and we'll see where they are. Looks like Dimity's off the bike, or at least in transition if I'm looking at the race data. If he can maybe point to Instagram. Got it. Mark, can you point me maybe to the discount line of the mark? That's the Olympic. Okay, this is Ronald trying. This is Pim. Pim is third into the run course, and the guy who was just a bit looking for the right spot to drop off his bike is Ronald. There he is. So these guys are good runners, and if they are less than 2 minutes behind the Palestine guy and Abdallah and Yat, they have a chance. I was going to ask, could Pim run them down? I'm sure he can. Sure he can. Okay, it's going to be an exciting race finish for the run. Looking at the race data, you've got Abdallah and Yat 2 minutes ahead of Ronald, the Indonesian athlete, and Pim. So Pim's just clicked over, so he's officially now on the run. Okay, this is Ronald. He is 2 minutes and 17 seconds away from the race leader when he had his time. So it's close. I know Pim for sure can run down Yat, but we have not much information about Abdallah, how good he really is on the run. Ronald's through now. He is around 29 seconds behind Pim. A much faster transition. Ronald a bit delayed there in transition, but is out on the run. The second Palestinian athlete, Omar, in fifth position, followed by David Aldia from Spain. He's in sixth position. Jiray
from Phuket, 7th position. And then Aaron Bucket from Adelaide, Australia. Omar from Palestine, 5th position. I think we're covering him right now. And Omar's getting on the shoes. Good transition. He's done that before. He's not new to this, unless he's got no laces. Forgot laces. I thought it was a bit too quick. I'm going to hit refresh because he's getting excited here. And as I hit refresh, I'm going to... Ray in the male is coming through, so that will put him in 7th position. So Dim and Ray both coming through in section. The female Dim, there she is. She's come in and she's done a great bite. She's motoring ahead, clear out in front. So she's having a fantastic race. Over the male event. It's a bit of a boring race. I mean, she has no real competitor in the female field. The next girl is 5 minutes or more behind. So she gets the motivation out of giving her male training partners a run for their money, and it's good to see her just within 10 seconds to Ray. And possibly... There he is. There's Ray. Come on, Ray. Off he goes. Ray's in 7th. David Audi had moved up to 5th behind Ronald and Pim. And I'm going to I'll do a refresh and be able to see where they are on the So I'm not sure we're getting time into every K or not. One of our duathlon athletes, possibly in the top 5 overall at the moment. All right, so I've got Jure onto the run. Jure's 6 seconds behind Omar and in 7th. Tanarol moved up into 3rd, and he has got still Pim rather. Yeah, Pim is still 2 minutes. He's going to have to. We're not getting any race splits, so we don't know what they're doing. But Pim would be doing it in what 3:45, 3:50 minute Ks. You think? Exactly. I think it's running 3:40 to 3:50 pace. Yeah. It's actually, these conditions are not bad to run in. Like, it's cooler, the sun's not out. So from a heat point of view, and out of all the various disciplines, it's actually pleasant to run in these conditions. So not much breeze, so no headwind, but the body temperature when you do these events here in Phuket in the dry season, it can get incredibly hot. So on the screen we have Abdallah right now, still in the lead. Doesn't look like an excellent runner, but he's keeping a good pace. You can see from his running style, his leg and foot position, that he is a swimmer. I would guess he is a former breaststroker who turned into a triathlete. But it doesn't matter. He's in the lead and he's looking strong. And Yat from Vietnam is possibly more than 50 meters behind. Yeah, so good call there. It's 40 seconds gap. So here it is here, the leaders, we've got that on the screen and their various times. So 40 seconds difference there between Abdullah and Yat. They came through the transition almost at the same time, but you've got Abdullah just taking it out so far on the run. 3rd position's Pim, who've been talking about a lot, the young superstar, the Phuket, up and coming. He will need to punch out probably a 36 or 37 minutes, I think, to take the win here if he's on the current pace. He's taken a good start to the run, looking at the times ahead of Ronald. And then just through the transition before, you've got Aaron Buchan in 8th position. He's about
2 minutes behind Duray and 8 minutes behind the leader. 8 minutes behind the leader, exactly. So Rory Mason will be through, I think, next in terms of the transition. Over to the females. Well, I can give you the females, an update here with the females. And the females, as Jürgen was saying before, you've got Dimity. She's well ahead at the moment. Who's third? Do you know? We've only got their Thai name, but the third for the females? Thai girl. Not sure who that is. So third, fourth, fifth and sixth are represented by Thailand for the females. That's still on the screen, the males, but we'll get that across to the females in a second. And then Satowa, fantastic runner from Japan. She should, hopefully for her, catch up. Sabine's in 9th position from Australia. Yim Shum from China. So second, that's Inga is in the second position, so soon to come through. Wet? Funtok? The cameramen are coming in and they are soaked wet and they deserve a huge round of applause by the huge crowd we've got here. Mark out there on the scooter in the pouring rain whilst Jürgen and myself have been doing the hard work here in the studio. And I'd love some coffee at some point. It's a fun event for everyone. It's a bit of a potluck. Everyone gets their jobs to do, and we're more than happy to volunteer and help out. And coming back to the athletes and what they're doing, although we've got Pooh here out on this second here in terms of the coverage of the run. I'll go back to the females. Sorry, here are the females. I say sorry because we were hoping to put that up previously and we put the males first, and so Dimily is way out in front. Inga through transition, so she's about 4.5 minutes, 5 minutes behind Dimity. And then, so it's fairly spread out, and then you've got third, fourth and fifth, so all Thai athletes with their Thai names, so congratulations for them for putting out an excellent bike run. Those 4 Thai athletes, as I was mentioned, for the females, will do their transition from the bike onto the run, and the Olympic distance is the 10K run. So we'll go back to the male and see the timing chips. So Tanadol's moved up, he's into third position. Okay, and he's made up some time as well, which is good. So, and Ronald's doing a good run. So Ronald's just clicked over. So Ronald's 30 seconds behind Pim, and Pim is 2 minutes behind Abdullah. And Abdullah has accelerated away from the Vietnamese athletes, Nat, about 50 seconds. And last time we checked in, he was 30 seconds. So good work for him. He's powering on. But we'll be looking at the times that they can hold on to, so we'll be about a gap. Dimity getting some water into her, onto the run. She's leading the female rather comfortably and looking super strong. All the drink sections all set up there, lovely. It's really been well organised, well thought out. Great running track here through the national park, so there'll be no cars in the way. This is exclusive to the Iyara triathlon. Get my words out. We had an early morning, and it's a great run through the national park.
I can hear the music pumping outside, so it means it's getting towards the celebration end of the race, but we're not finished yet. Out the way, thank you. Covering the drinks here. Maybe we get the camera back at the leaders and we can follow the men's leaders. I'm going to refresh and I'm going to see where we are in terms of the speed. I need to go on the course. Jürgen's going to... Yep. He's come slowed. You better... Up you go. So I'm going to say thank you to Jürgen Zach for his VIP comments coming into the studio, and what an honour it's been to share a triathlon event sitting next to him. He's going to go out the front with all the athletes, and as he does, encourage them to finish and cheer them on for their... Give them a push, Jürgen. And Inga here is into the transition, as we said before, the second female Indonesian, and she is looking great. All right, Inga, get those shoes on, and 10K's ahead of her. She's a super fast runner and will do that quite comfortably, so I think that it will be a foregone conclusion. I think you'll see Dimity take out the first and Inga with the second. So I'll get my microphone closer to my mouth and getting a little bit casual towards the end here. Just saw my screen click, and we have Team flying, catching up very quickly to the Vietnamese athlete. Team got it. We had a bit of rain, and that's why they had that coverage with the bike. Stop. McKelly cheering on Inga. Let's go, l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 et's go. Pushing her along. She looks fantastic. She's a seasoned athlete. She knows what she's doing, and she'll pace herself fantastic for that run. So shout out to Inga. I hope you have a fantastic run. Alrighty, so I'm going to get a split time hopefully soon. Next split will be the 5K mark for the men. And I want to go and see for the 5K where it'll be exciting. So the women's race, Dimity Lejuk way out in front, Inga then way out in front in second, and third and fourth behind those guys with some distance. I'm actually going to go to the female and have a look if I can get any age groupers, because I'd love to be calling everybody, not just the lead athletes, but the age groupers. I'd have to split it up. Apologies. I'll go back to the bend. I might get the 5K. Looking strong. Yep, thumbs up to you. Okay. So right now still Abdullah from Palestine, second position, Nat from Vietnam, Peem from Thailand in fourth position, Ronald from Indonesia in fourth position, Omar, the second Palestine athlete, as Jürgen Zach was saying, they've sent two of their national runners or national team. Omar, so you've got in the first top 5 all male athletes are 18 to 29, and then David Aldia and Jeray and Aaron Buchan in the 40 to 49 age group. Aaron Buchan just coming through the 2.5K mark in the run. He's about just hearing that he's about a minute and a half to 2 minutes behind Jeray in the 7th position. So it's a good run. It's a tight run. You've only got between the top 5, you've got 4 or 5 minutes separating them. So we'll see who's been putting the work effort into the run, because we could see some of these positions change
my next split for you will be the 5K mark, so I look forward to sharing that with you. We're getting splits every 2.5 kilometres. There's Jure onto the run, onto his front feet, looking very comfortable, looking great. Dimity. Great. Christoph will share the sheet with us in terms of the time. I've just got Abdullah, the first one through the 5Ks. His time so far is 1:43, spot 43. The next split will give you a 7.5K mark, but more importantly is where are the runners behind Abdullah? And we'll get that split as it comes through. The longer it takes, the longer the distance that he has ahead, but we'll see where they're coming through. But he's out in front, pulled away. So just go back to the bike. It was Nat and Abdullah neck and neck on the bike. In fact, I think Nat came into transition earlier, and then Abdullah's taking it out so far on the run. He's putting in a huge effort. All right, time to hit refresh and see if I get the update and return. What do I get? Abdullah must be ahead by about a minute so far already, so it will be interesting to see whether or not Peem has caught Nat yet. There we go, and on cue, Peem's into second position, overtaking the Vietnamese athlete, and you can see there Peem is catching slightly. He'll have to bring it up. He's caught back before it was 2 minutes, so he's caught up about 13 seconds. So, and there's 30 seconds behind Pim is the Vietnamese athlete Nat. So about 2.5 minutes ahead of the lead. Okay, that's great. All good. Exciting. Let's see where Ronald comes through. In the females, Dimity's ahead, and looking right now, an estimated time would be, and it's only a rough gauge, would be under 2 minutes. So it's a fast time for her. She's a fantastic runner. So she's coming up to the next split, which will be the 5K mark. Ronald's through, 33 seconds behind Nat. So Ronald is catching on Nat now. So Ronald, okay, could move past. Ronald, a fantastic runner. So it's the exciting, the business part of the section in terms of the race, heading towards the second half of the 10K into the 7.5K mark. Alrighty. It's going to be a close finish, I'm calling it. I think if Peem can 340, if he can do a 340, 345 average for the last 5Ks, yeah. And the other guy goes 4 minutes, just above 4 minutes. That's mathematically how it's possible. But anything can happen in a race. So cheering everybody on. The Phuket young up-and-coming star in second position, behind the more seasoned
Palestinian athlete there, but let's refresh and see if I'm going to get my next time soon. I'm going to have a quick look at the sprint. I haven't been... So over in the sprint, wow, nearly fantastic. I mean, it's Thailand for the first top 10, and sprint for females, Renata out in front, Indonesia with about a 5-minute lead. Sarah from Portugal, and then Thai athlete Ramanya from Thailand, and then Tiara Egger from Australia is in 4th position. Italy in 5th. Ladvika. This is for the sprint. I'm covering the sprint distance for the females. Just giving you some times there. Female sprint. As we've been covering more of the... There it is there. The sprint. Thank you. Shout out there to Christoph in the control room, bringing that up. And Christoph, we might just go sprint male, just if we can, so we can see all the Thai athletes which are really powering through in the sprint. It's like the top 12 athletes are all from Thailand on the sprint. Fantastic. Or top 19, almost top 20 before we've got our first international, which is Benjamin from the United Kingdom. But out in front, Kritnasavam Ponphai, Thailand. Suvjak in 2nd position, and Jakapat in 3rd position for the sprint. Okay, I'm going to go back now to the triathlon, because we'll be probably coming up to the 7.5K mark hopefully soon. The bike's moving again. Hopefully that means that the sun might have... The rain may have stopped. I won't get to say the sun's... the next split that we're going to get will be the 7.5. Omar is a DNF, so we just had a cancel. So Omar's not finishing. He's pulled out. So he was in 5th position. So that moves technically Jiray up from 6th into 5th position. Jiray's about 6.5 minutes off the leader, Abdullah. And then David Audia is in 7th. Aaron Buchan soon to hopefully click over and get his 7.5K time. He's in 8th position, and we'll see how far behind David Audia he is once we get that timing chip across. Looks like the weather's cleared up, just looking at that camera, and leaning forward, running well, and so we're 1 minute 52, so 1 hour 52 rather, almost coming up to the 2 hour mark, which is fantastic. Great camera work there, holding it nice and steady and giving us a real good view as they run around the entrance there of the Shiraf National Park. Looking strong. Looking good. From Palestine, that's our leader, Abdullah. And I've just got his 7.5K split. So he's got 2.5Ks to go. The estimated finish time is 2 hours and 7 minutes, so that's only about 10 minutes away. I think it's probably going to be faster than that, just looking at the
the timing in front of me, but nonetheless, he is ahead. But the big question is, how much is he ahead by? And I'm eagerly waiting because we'll see the gap between the leader and the second place, who is Pim from Phuket. Aaron Buchan out there running. That's his out, and he is coming up to his next timing tip is 7.5k. So that means he needs to go in, turn around, and come back. And Aaron's currently in 9th position with the DNF, so 8th position. Clear up those drinks cups, thank you, photographer, official photographer there. Rachel Island, hello, there you are, you're doing great, well done. One of the females she's put out a great, let's have a look where she's at. Bike out, swim finish, bike lap, run out. Timody's got the lead, and Inga is catching up on the run, I think, if I've got the splits right, but we'll have to wait and see. There was a big distance before that. Satoa, we called her before. Satoa's moved up considerably in the run, so she was in 7th or 8th position previously, and she's moved up to 4th. So Satoa is a seasoned long-distance runner, both half marathons and full marathons, and she's putting in a fantastic run. So good for her. She's out the run, and I'll get some splits from her. I think it is. I want to bring it up and go male athlete, and okay, so Tanadol is moved to 1 minute 35 seconds. So he is edging in the gap, but it's only 10Ks. So I think we're going to run out of tarmac, unless, I mean, he's focused, he's looking good. Gee, the other runner's doing well to keep up with him. I don't know who that is. I think that's someone in the sprint distance, but they are punching out a quick time. He's looking fit, looking good, balanced. With the Tanyapura athlete, I think, to the right. They're running sub 4 comfortably, and they're moving well. These guys are both elite athletes. Looking at the style and the times that they're doing, you can see how quickly they're moving ahead of... Okay, Tano, Pim, you breathe and push. This is where he's got to... there's Rachel. Abdullah from Palestine ahead, first position so far, 1.5 minutes ahead. Ronald's moved into 3rd, so we were calling that previously. We were saying how far ahead was Yat from Vietnam. As you recall, he was first out for the swim. He was 2nd on the bike. He's moved now to the 4th position as some of the more quicker runners are overtaking. Geray's in 5th if you take the DNF from Omar, and David Audier in 6th. And then a Jordanian runner, or athlete rather, is in 7th. Aaron Buchan in 8th. Well, it's go time for the end of this race coming up, and that's what we'll be calling in the short minutes ahead. Another 5 minutes and we should be coming towards a conclusion of this. We'll be calling it down. The exciting part of the races, when we see them do the sprint finish, if they're
closing any gaps, but don't know who that other runner is from Tanyapura, but he's putting in a fantastic effort. So we're covering Peem here in second place. Local Phuket, 17 years old, one of the Z coaching athletes. All right, rightfully so. We'll catch up to Abdullah and we will follow him home. So what the camera crew is doing right now is going from second up into first place, who's around about a minute and a bit ahead. That's him there. It's actually, I reckon he's caught it up a little bit. That was a little bit more that he's looking comfortable. He's got a good stride. He's checking his watch. Yeah, he's relaxed. Well done. I think he's got it, to be honest. I think he's got the race sewn up, and congratulations for that. But let's wait for the end. I've just had Duray move through the 7.5, so Duray is under 7 seconds from the leader, and about 4 minutes behind Yat from Vietnam. So Duray, no, he's too far behind to catch up. David Audier. So what has happened is Duray's overtaken David Audier on the run, and that puts David Audier into 6th position. Then I'm interested to see who's going to be 7th. Will it be the Jordanian athlete or Aaron Buchan? Then we've got Rory Mason from the UK. Encouraging him on. He's almost there. Exciting finish here at Shiraf National Park. Iyara triathlon, Olympic distance, sprint distance, duathlon, Hejere piece. And it's been great to cover. I mean, it's been exciting. It's been a lot of drama with various weather and whatnot, but of course the race must go on, and right now we're covering with the race leader. Decent time as well. Conditioning with the swim would have slowed them down a bit, and the bike conditions as well, but he's doing a great run here. His estimated finish time, according to the clock in front of me, is okay. Race leader is coming to the final turn, so coming to the finish line soon. Cameraman Alan will be ready and covering you there. But great coverage, though. I mean, we're running here with the athlete. It's fantastic coverage that we get to be so close to them and follow them through. He's pretty relaxed. I think that he's paced himself fantastic. And there he is, taking it out in first position. I think the camera skipped there, but not to worry. Congratulations, huge effort there. And he's pretty chilled. He's pretty relaxed. He's not huffing and puffing. It certainly wasn't a hard sprint finish for him, and I think that he's put out a fantastic effort there. Job well deserved, and a huge round of applause for our first male athlete. Number 2 and 3 coming soon. It will likely be Peem, and I'm probably guessing a minute and a bit, minute 20 seconds, I think, behind the leader. It is what I would be predicting.
That's not him. That guy is thinking, is this for me? There's Peem in the Z coaching suit. Looking good, comfortable, great effort, second, strong, well done. Still a young athlete and an awesome effort there, taking second place, and he's training really hard, putting in a lot of effort on the bike and the track sessions. Is that the winner of the sprint? Pim is there. There he is. Some other guy grabbed his. I don't know if that was for you. I think it was for Pim to grab the finish line. Yeah. Hey, congratulations and finish through. They are holding it up and getting ready for this Pim. Well done. And official time, yeah, so about a minute and a half. So great effort there by both those athletes. Abdullah in first position. So Wadi Cup, congratulations. Renata, I think, did she win for the sprint for the females? She was certainly well ahead. Women, how are we looking with the triathlon? If it is, I'd expect, oh, she's already finished. I say she's already finished. Dimity Lee Duke, I think, is finished. We didn't see the female finish, but it says, according to the, she's already over the line. Well, it is dim, so I think she's done a 2 hour. Is that right? Maybe it says finished. I have to get the official times, but if you look here on this one, thank you, Christoph, in the control center, bring that up. If you see there, it says finished, but it says time and then estimated finish time. No, sorry, my mistake. I should know how to read it by now. Next split is finished. So she's at the 7.5 going to the finished. Next split is finished. So that should be soon. So we'll get Alan and Michaeli and the crew who are at the finish line to let us, and Alan to let us know when the first female Dimity Lee Duke from Australia will be coming across to take out the winners for the female. Good effort yet from Vietnam. Amazing swim by that guy. He was first out the water with the swim and a very respectable bike. He came in 4th position behind Abdullah, Pim, Ronald. Didn't see Ronald cross the line, but he has already now, and Ronald has crossed about 2 minutes behind Pim and behind the leader for exactly 4 minutes. Next for the men will be in the Olympic. I expect it to be local legend Jiray. Cameras are going to be searching for Dim. She's out there, and next split will be her is the finish line. So we are going to be covering that. We've probably got Jiray finishing soon. For the men, he'll be coming in officially in 5th position. That will be the next split.
music is pumping. There she is. There's Dimity, number one. She's happy. It was all game day face. She's powering. Look at her. Well done. Looking strong. Yeah, smiles. She knows. She's got this. Well done, Dim. Pro athlete. Just a lazy weekend for her. She's used to racing and running and doing a fantastic job there. We're all super proud of her. She's out there every single session, and I mean, you don't even look. She's doing other sessions. She puts in a huge amount of hour, week in, week out, month in, month out, year in, year out, all through the conditions. She's been dedicated to the sport of triathlon, a big figure here in Phuket, and she's certainly done a huge amount for the community as well. She's also the chairwoman of our Z Coaching Foundation, so a huge heart as well as a fantastic athlete mindset. Here she is. Couldn't be prouder, couldn't be happier. You beauty. Well done, Dim. And I'm going to clap. Well done. Yes. Yes. Well done. On you, mate. She's done a fantastic job. Big fan of Dimity Duke, and she's taken out just another one of her events in Thailand. She takes out the winner, and well done. They're sponsored by On Shoes there, and one of her sponsors, Precision Hydration Hat. All good. Well done, Dim. We'll get your official time soon, but it seems to me that it's a 2:09. Jiray, well done, Jiray. In fifth, yeah, 2:10. Well done. So he finishes about 7 minutes behind the leader. Happy faces of those who have finished. One of our camera crew there, g'day, and thank you for the coverage today. Excellent effort. Calling through now, we'll probably get David Audi, I think will be next. Aaron Buchan's dropped back. I think Roy Mason's overtaken him if I'm through, but let's wait and see. On the female side, we'll get Satoa's moves up to third. I was calling it early. Fantastic runner, but she's powering home. That's Aaron Buchan there. No, David Audia. That's David. Well done, David, from Spain. España. Hola. So the Jordanian athlete is Abdulaziz in 6th and David Audia in 7th. Congratulations, working the top 10. What I find interesting is you've got, for the age groups, you've got the 18 to 29-year-olds. Then you've got the 40 to 49-year-olds. The first 30 to 39 is in 11th position total. So Chenwid from Thailand. I think that's him there, actually. Always good to see the age groupers. Gleb up in 18th for Satoa, female, third. I think we'll have Inga finish soon. I'm just going to have a sip of water and call the finish.
I think there's Aaron Buchan. Thumbs up from him. So, third place for the females. I believe it's Satoa from Japan. She's moved up, I'm saying, about 4 or 5 positions from the bike onto the run. So clearly a star out on the run course today and doing a phenomenal job. As I was saying, she's a seasoned long distance runner. Fantastic marathon runner, half marathon runner, which is brilliant. There's Rachel Ireland pushing it. She'll be, I think, if I'm looking at the females, fantastic. All right. Dim, Inga, we're looking for you, Inga. Congratulations to you. You're not Inga, but congratulations for your race. That's Rory, I think, coming in for the men. That's why they were holding it up. Mate, that's a fabulous run. Rory Mason, I'm sure, has just finished in 2 hours and 30. And he has, in official time, 2:14.56, taking our 8th position, and that's a solid run by Rory. He's overtaken Aaron Buchan on the run, and we'll have Aaron, the next athlete, coming through, I'm pretty sure, for the men. Congratulations. We've got it held up for you, but we're not. There we go. Congratulations. Pick it up and drop the ribbon. The ribbon's rain-soaked after we had some rain today, but happy faces and congratulations for finishing a awesome event. Some rain? Yeah, a little bit. I'm in September in Phuket. Yes, well done. Happy smiles for you. Well done. Congratulations. Is that... I'm not sure who that is, but well done. She's happy. Kiss the sky. And... Okay, so... Nikita in Russia has overtaken Aaron Buchan and taken our 8th position. Inga should be anytime soon. There's Aaron, I think. Push Aaron. He's feeling it a bit. He's all right. He's doing okay, and he's happy, I think. Let's go. And through. And Aaron, on your clock. He's hurt a little bit. He's a couple of... There he is. I can tell by his smile. He's like, oh, I wish I ran a little bit better than that. But well done, mate. You're a champ. That gets you in the top 10 and 2 hours, 16:59. Few minutes there behind 8th and 9th place, and not too far off, only about 14 off the race leader. That is your top 10 for the men in the Olympic distance. I'm just going to run it through one more time. Actually, I'm going to call out to Christoph. Can I get the top 10 on the screen so when we can see everybody's times and where they finish through the top 10 men? And then I'm going to call in Inga to come in for the second female, but bringing hopefully it onto the screen. You'll see now Abdullah there, Palestine, winner of the event. Pim, local Phuket, in second position. Ronald, Indonesia, third. Nyat from Vietnam, amazing swimmer, and held on for fourth. Jiray, local legend, in fifth position. Congratulations, Jiray. The Jordanian athlete in Abdulaziz in sixth. David Aldia, we saw finish the line in seventh. Roy Mason, great run, mate. Well done. Nikita, we didn't talk about you much, but congratulations from Russia. You have picked up a few positions towards the end. And Aaron Buchan,
in 10th, your top 10 men. Congratulations. Now we're going to go over to the female and watch, hopefully, Inga come in soon. And we'll see what time she comes in at. But I'm expecting her to come across any moment and take out second position with Satoa chasing her down in third. Satoa was 7 minutes on the last split, so I don't think that, she won't be able to catch her. But no one's going to catch Satoa, I think, in terms of that third position. So I think we've got it in front of us now. First, second and third for the females, although the official they have to finish the race. But I think from this Olympic distance, we're going to see those for the top. And congratulations to all of them. The Chinese runner, Yim, we haven't spoken much. We haven't covered you much. But congratulations, you're in fourth so far. You've still got 2.5 Ks to run. And then we've got a number of the Thai athletes. So good mixture of international and Thai athletes for the female triathlon Olympic distance. 10K run, 40K bike, and the 1.5K swim. Thank you to all of the event organisers and to the sponsors. You can just see there on that finish line, the quality of the sponsorship is just phenomenal. You've got big sponsors here at this event. It's the debut event for the Iyara Triathlon, and it's been really well covered by quality athletes in terms of the times and the speeds that they put in, particularly across the various disciplines, but in the run it's just been fantastic. So all that hard work and all those hard efforts and all the hours that they put in, week out, is showing here, and congratulations. You should be very proud of your efforts, and could it be in better position in terms of Shriya National Park with all this nature around us. So a stunning place to come and visit. If you're thinking of a holiday, think of Phuket, Thailand. They don't pay me to say that, but I just love the place, and so I'm just saying that out of my own heart. I think it's an awesome place for families to come. Beaches, food. It's an amazing place, and Phuket's put in a lot of infrastructure and new roads as well, so it's very easy to move around and get around and have a fantastic time. Well, lots of different hotels that they have on offer here. So back to talking about sports. This is just a fantastic event that we've been able to celebrate in Phuket, and I'm really looking forward to calling the final leaders through for the final leaders, the second and third and fourth place. I think this is the lead for the sprint. Sprint male, I think. No, it's not lead. Lead age grouper, if I was saying that, for the sprint, if I'm right. Congratulations. Yes. Well done. All right, triathlon, female, bring that up. That looks like Gleb. I know Gleb's running style from a long distance away, and Gleb he did well on the run. Well done, Gleb. Gleb from Russia, he has done a fantastic job. Another of the Phuket athletes. That's Inga. Inga through. Inga. Well done. Second position. Congrats. Amazing seasoned athlete. And she's got a big smile on her face. Good on you. Well done. Well done, Inga. You're amazing. And you finished in a time, and we're looking at in front of me, of 2 minutes 23. About 14 minutes behind Dimity. As I was saying before, Dimity absolutely punched a fantastic event today. She punched out an amazing time.
Third place female coming up, and I expect to see Satoa from Japan really bring. She's a very fast runner, so she'll be crossing that line probably in the next minute or so. Well done. The various athletes are mixed up. So you get the sprint, you've got... Well done, you. Happy Choti Cup. Congratulations. Yeah, good effort. Go, go, go. This must be one of the sprint guys coming across the line. Inga there, second place. Well done. This is Inga with her finish. No, I don't think there's any issues whatsoever. Happy faces and strong athletes. There you are, Jiray. Well done, Jiray. Top 10 today, and I think you'll be in the podium, Wooly, for his age group. Jiray, not only on the podium, Jiray takes first in the 40 to 49 group. So I'm delighted for you, Jiray, that you take out another podium finish for your triathlon career, which has been well and truly over a decade. His trophy cabinet would be enormous. Well done. Sprint finisher there. Happy face and female. Third place female, hopefully coming through, not this guy, but soon. Bit of feedback on the music. I can hear the music in the background. The that's okay. It's dance music. Why not? It's a party atmosphere here, I'll tell you that. We do have the EDM dance music playing. I think there's a DJ out there put out a show, and well done you, and well done. It's onto the gel. Well done. You're a fit athlete. Okay, I want to be seeing Satoa fairly soon with the third place. Got the crew coming in here, the cameramen and the guys who have been on the scooter all day, working hard, and it's certainly the party atmosphere is on and on. I think people are already out there partying and enjoying. We've still got some athletes to finish though, and we'll be calling in the top three females as they finish. So the third place, I don't think we're going to be calling every single age group finisher, but I wish them all well. And everybody is smiles. I'm seeing a few people come into the studio here and smiles. Everybody is coming in is drenched in the rain, and I'm not one of them. I'm happily been dry here, having a good time and enjoying myself and spending the last 2 hours with you. And it's been fun. And I hope you've enjoyed it too. It's been a fun day.
turning around. You can see them turn around. Imagine that. You've still got another 5Ks to do. The ones that are turning around, the ones that are finishing says, I'm over and done with, and it's not cold, so it's not like you finish the race and you go, I want to have a hot shower and have a hot Milo or a coffee or anything like that. No, you want your Pocari Sweat and you want to still cool down because it's got some humidity out there. That's one of the conditions that you do get is quite humid weather here in Thailand throughout the whole year, but it's almost the perfect conditions in when it's not raining for triathlon throughout the year. So you're around about 10 months of the year, 9 months of the year, you have really good conditions, and that's why it's so popular. We'll call the third female Satoa. I still haven't seen that she's finished, so I thought she was catching up some time, but we'll see. So estimated time for Satoa is in the next 30 seconds. Diminally Duke first, Inga second, and then you'll have likely Satoa in third place. Okay, let's get back to the camera, and I expect Satoa to be in this group. Come on in, Michaeli, one of the camera guys. Or not camera, of course he was a camera guy. Pop your head on, there you go. And we'll call in Satoa. Pop it on, get your microphone close to your mouth. How are the conditions out there? They're there, like, so you speak nicer there. How was it out there? Cold, wet, windy, or pretty good? It was very tough, man. It was raining really hard, and the road were really rough, and a little bit slippery as well. So some athletes really went all out, to compensate on conditions, and you can see some pretty tired faces at the finish line. Well, if they weren't tired, I'd be surprised, because they've been putting in a huge effort. You got world-class athletes from various countries all presenting themselves and putting in a huge effort, and the coverage has been phenomenal. So I'm going to shout out to the crew. Meiji here, one of the star athletes, part of the Iyara promotion, and she's powering in. I think she's an endurance athlete, and congratulations. Big draw card, and she's done a phenomenal job. Well done. Yeah, she's really amazing how she brings people together. Yesterday we were here and she was surrounded by a lot of people, how she promotes the sport and really giving it all out there. She's finishing strong, and congratulations, a great Iyara triathlon for you. And she's an Instagrammer, right? Big Instagram follower, influencer, social media follower. She'll be getting a few more followers after this event, given she's done such a fantastic effort, no doubt. Great work. I haven't had Satoa yet. Next split is finished, so I haven't got her across the line, but she overtook Yim from China. It says Renata's in 5th for the Olympic. She finished the sprint, I think. That looks like Satoa. If I think from the distance, it depends how good my eyes are behind that guy. No. I thought she was in the... Oh, that's Nick. Well done, Nick. Great time. Well done, buddy. Fantastic. Nick from Sweden. Let's bring him up. Where did he finish? He actually brought up a lot of... 25th position for Nick. Nick Johnson. Well done. Wow.
Probably a massive bike leg. Yeah, and good run, really good run. Fantastic. Gleb came in 16th. Fantastic effort. We've already covered your top 10 men. I want to cover more on the female side. All right, Satoa, Satoa, we are hoping you are coming soon across. Yep. Okay. Good athlete. Looking comfortable here. I see them finish and they're not huffing and puffing. He's like, okay, done. Oh, okay, he is huffing and puffing a bit, but that's more like me, huff and puff and carrying on at the end of the thing. Like some of these athletes finish as if they've just finished their warm up. You know, strong finish there. Great effort. Well, it's been a fun event to cover, and it's almost coming to the conclusion of our coverage. We'll cover the last podium places, and then I think we're taking a break after that. But I want to see the final finishes through and see what times they can do. Push, push, push and make it happen. Well done. Congratulations. Good effort. Nice. There we go. I think he's in the sprint. Well done. It's incredible. The team performance today was incredible. How windy is it out there? Do you think the conditions were tough or was it fairly windy? It looked like on the swim really fairly windy and very good strong current. And then on the bike, there were some strong showers as well with wind and no wind. So, you know, when it's not steady, the wind is the toughest condition. So there's a turn, you don't know what's, you know, behind the corner. So it's really difficult for athletes to adapt and push hard. There must have been a decent current on the swim because the swim times were a bit slower than I expected it to be. And it was rough, but not crazy rough. Certainly not crazy rough. It was still respectable. Very passable conditions to and here she is, I think. Satoa, well done. Star runner, star triathlete, third place overall, and she gets a smile and she's happy. There we go. Wave, wave, wave. Well done. Big smile for her. Congratulations. I'm going to get your time in 1 second, Satoa, and she's 2 hours 36. There it is there. Fantastic. 13 minutes behind Inga. And about 27 minutes behind Dimity, who took it out and got the first. They are. I mean, look at that for an advertising for age is just a number. I mean, these all 40 plus, and they've taken out the top 3. In fact, there's you got to go down to 11th place to get a younger athlete. So fantastic seasoned athletes here today doing a phenomenal job. Congratulations to everybody. I mean, it's been an exciting day. The duathletes, the sprint athletes, and an exciting day for everybody. I'm going to see if we're going to continue or we should do. There was. Yeah, so we've got a ceremony, and before that we're going to do the Z Coaching Foundation. So a foundation which gets, here it is, something which is close to all of the heart. It recently formed in this year. It's about getting these athletes onto not only the podium, but getting them onto the start day, and that's what we
want to do as a charity. So 100% of the donations go to the athletes in regards to helping them finance their travel to certain events around Asia and international events. Pim and Pumpan there, two of the stars, the up-and-comers of Thailand, recently representing Thailand in the Southeast Asia Games. So a donation to the foundation helps them financially and financial support. It also goes beyond just a financial commitment. The coaching and the mentoring by the professional coaches that we have at Z Coaching, and what we get, I feel, is an amazing community of Thais, international, different age groups. We've just been covering that in the female race at this top 40, plus 40 age group. But these young athletes who are coming through, they might need financial support in some of their swim gear that they need, and we're more than happy to provide that for them. So we don't want a financial commitment to be a burden on their behalf. We want to provide that for them and say, hey, you've been doing a huge effort, you've been training really, really hard, and let's continue to get you closer to fulfilling your dreams. And if your dreams are getting on the podium and being a world-class athlete, well, then we're here to help. And couldn't be proud of being able to actually train. Michele, he's one of the Z coaching athletes. He's not a foundation because he's too old. But these kids are fantastic. And I tell you, as an older athlete, getting to train with these guys, they certainly put in huge efforts. So Z Coaching Foundation, if you want to make a donation, get onto Facebook, find us there. And we're so thankful there has been a considerable pour of donations that we've had through the various events that we've been doing, and Z Coaching Foundation is something that we hope you will look up and remember us when you'd like to make a foundation financial commitment. Fourth place female, Yim from China. Well done. Excellent effort. Coming up to the 3-hour on the official time, but on the timing chip, Yim's coming at 2 hours 39. Congratulations on that fantastic triathlon for you. And to all the women who are finishing the last kilometre of the race, we will have you cross across the line. I'm going to take a short break. I've been going non-stop now for 3 hours. I can hardly complain because I've just been talking while these athletes have been swimming, biking and running. I've just been running my mouth, and you probably want to have a break from me anyway. So thank you for allowing me to do the coverage. And I'm going to go get myself a cup of coffee. Nice, man. All right. I'm going to take a break. All right. Nice club is happening. Yeah. Oh.
like old videos of old images, even me. But then they took it out and they put the DJ. Great camera work. Yeah. Let's go out there and enjoy the atmosphere. Take the grams. Hopefully I left my wallet in the car as well. You know, you're on top 3. Please stand by. และสำหรับนักกีฬาที่เราจะรับรางวัลด้านบนเวทีนะครับสปรินต์เราจะเริ่มจากสปรินต์ก่อนนะครับพี่โซเฟียครับ If you know you are on the race please stand by. If you know in top 3 of any overall age group for the sprint, please stand by in front of the stage at this time. Thank you. เราจะเริ่มจากสปรินต์กันก่อนเลยนะครับประเภทอื่นเดี๋ยวเราจะประกาศเรียนเชิญทีละช่วงไปเลยนะครับช่วงนี้บางคนบอกว่าโหลดใหญ่เลยนะโหลดซีฟู้ดนะครับธรรมดาเขามีแต่โหลดครับอันนี้โหลดซีฟู้ดเหรอครับ Sandy and Condition Sandy คือชื่อภาษาอังกฤษคือ Sandy แต่ชื่อไทยคือแสนดีนะครับเหมือนกับนักกีฬาเวียดนามที่เราตั้งชื่อว่าคุณนัทเนี่ยเหรอครับจะให้โค้ชช้างไล่ออกจากทีมและแข่งเสร็จกินเยอะเหลือเกินแสนดีเนี่ยกฤษณพลบอกว่าทำเป็นถ่อมตัวว่าไม่สบายนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากฤษณพลจะได้รางวัลอะไร สุดยอดนะแล้วบอกว่าไม่สบายนะรายงานตัวตรงนี้เลยลูกเอ้ยแล้วเดี๋ยวไปรอทางนี้เดี๋ยวเราประกาศเดี๋ยวเราจะประกาศรับรางวัลกันแล้วก็ขึ้นไปรับที่โซเดียมเลยนะครับโพเดียมนั่งรอได้เลยนะครับอยู่ที่อารมณ์แม่ว่าแม่จะประกาศตอนไหนลูกเอ้ยจริงเหรอครับบางทีเราอาจจะไม่ประกาศก็ได้นะเหรอครับเป็นไปได้ช่วงนี้คุณแม่ของนักไตรติดแตกเป็นอะไรครับประกาศงั้นเดี๋ยวเราประกาศปีหน้าดีไหมครับเพราะตอนนี้รู้สึกเวลายังแค่ตี 3เองไม่จริงครับตี 2เองได้เวลาที่นู่นอันนี้9:18ได้เวลาที่นู่นลืมไปเวลาที่ฝรั่งเศสตอนนี้ดิฉันง่วงมากหรือเปล่าจริงเหรอครับเจ็ตแลกอยู่ไงไม่น่าเชื่อเลยนะครับเชื่อเถอะเพิ่งกลับมาวันเดียวเจ็ตแลกที่เป็นสายการบินเนี่ยเหรอครับอันนั้นเวียดเจ็ตอยากจะบอกว่าวันนี้ต้องขอไว้ทุกคนด้วยนะคะเพราะอาการเจ็ตแลกเริ่มเกิดแล้วนะคะใครก็ได้หาอะไรมาแก้เจ็ตแลกให้หน่อยได้ป่ะเขาบอกว่าคนไหนเป็นเจ็ตแลกเนี่ยนะครับพี่โซเฟียจะต้องบินกลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วบินกลับมาใหม่สุด
และตอนนี้นะครับนักกีฬาสามารถใช้โทรศัพท์มือถือสแกนไปที่บิดของตัวเองนะครับเปิดกล้องถ่ายรูปแล้วสแกนไปที่บิดของตัวเองหยิบมือถือขึ้นมานะครับสแกนไปที่บิดของตัวเองเราจะรู้ว่าเราได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับนักกีฬาครับสแกนไปที่บิดตัวเองเลยนะครับSo you can check your time by scan QR code on your bit to know your time. Use your mobile phone and then scan your QR code on your bit.ขนมจีนครับขนมจีนแกงอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูขนมจีนก่อนใช่แล้วนะครับขนมจีนแกงอะไรครับวันนี้ขนมจีนน้ำยาอะไรครับขนมจีนอะไรครับวันนี้ขนมจีนไตปลาขนมจีนแกงไก่ขนมจีนน้ำยาอยู่ด้านนี้มาทานขนมจีนกันเร็วครับพี่ครับขนมจีนขนมจีนไตปลาแกงไก่นะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะครับคุณพี่น้ำพริกแกงกะทิขนมจีนไตปลาและขนมจีนแกงกะทิมารับได้เลยครับมาได้เลยครับนักกีฬาเรามีขนมจีนไตปลาด้วยนะครับ We have rice noodles in the southern style to serve you at the food area so you can enjoy our spicy rice noodle southern style rice noodle แกงไตปลานะครับแกงกะทิขนมจีนน้ำยามาได้เลยครับมากันดั้มสนใจขนมจีนไหมครับสนใจขนมจีนไหมครับเรามีขนมจีนด้วยนะครับจัดการหยิบขนมจีนไปได้เลยเอาแกงอะไรดีขนมจีนไตปลาหรือน้ำยาหรือกะทินี่เลยนะครับเรามีขนมจีนบริการตอนนี้ขนมจีนฮอตฮิตมากนะครับคนไหนอยากทานขนมจีนตรงมาที่ผมกำลังโบกไม้โบกมือได้เลยนะครับทานขนมจีนกันได้เลย
ขนมจีนที่อร่อยที่สุดขนมจีนแกงไตปลาน่าทานมากขอ1 ถ้วยได้ไหมครับได้เลยนะครับขนมจีนแกงไตปลาขนมจีนไหมครับขนมจีนด้านนี้เลยนะครับแกงไตปลาให้เลยครับนักกีฬาของเราสามารถเช็คสถิติได้ด้วยการใช้โทรศัพท์มือถือสแกนไปที่ QR code บนบิดของตัวเองนะครับเราก็จะเห็นสถิติเดี๋ยวขอสแกนหน่อยปรากฏว่าถ่ายตรงนี้นึกว่าถ่ายอะไรพี่นะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับยังไม่ขึ้นแสดงว่าต้องรอแป๊บหนึ่งนั่นน่ะสิSay your love, I'm calling you up to get down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to get down, down. Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to get down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to get down, down, down. What? Sorry, just quickly. What if it's Da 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 down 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 da da down down down. Show me easy, show me party. I'll be what you want. ตอนนี้ลองใช้มือถือสแกนไปที่บิดของตัวเองเลยนะครับตอนนี้พี่โซเฟียจะสแกนบิดของบอยเฟรนด์นะครับแล้วตอนนี้โอ้ congratulations พี่โซเฟียเป็นนักร้องเหรอครับพี่โซเฟียเป็นซิงเกอร์ตอนนี้ยินดีด้วยนะครับ congratulations Turning you up to get down, down, down. Da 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 da. ตอนนี้ลองสแกนไปที่บิดดูนะครับใช้มือถือสแกนมันจะขึ้นมาเลยนะครับว่าเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะครับเราไปแอบสแกนบิดของคนอื่นดูดีกว่านะครับดีไหมครับดี so you can scan QR code on your bid and then you will know your time ลองสแกนได้เลยนะครับ QR code ของเราบนบิดนะครับพี่สแกน QR code หรือยังครับสแกนแล้วนะครับและติดตามภาพได้นะครับในกิจกรรมครั้งนี้ที่ Facebook ของไตรอัยราเราจะมีการโหลดภาพขึ้นไปแล้วก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดภาพด้วยนะครับสามารถที่จะไปโหลดภาพได้นะครับจากแอคชั่นเช่นเดียวกันนะครับแอคชั่นโฟโตกราฟเฟอร์สวัสดีครับสแกน on your bib already Congratulations, where you from? Thank you. I'm from Hong Kong. Oh, from Hong Kong. Welcome to Phuket, Thailand. Our winner from Hong Kong. สวัสดีครับอันดับหนึ่งเลยนะครับ Age Group โอ้ไม่ธรรมดาครับ Congratulations อันดับหนึ่งThe winner for age group สุดยอดเกือบจะโอเวอร์ออนนะเนอะ
test ตอนนี้นะครับรางวัลของสปรินต์นะครับรางวัลสปรินต์ของหญิงนะครับประกาศแล้วนะครับติดอยู่ที่บอร์ดนะครับสามารถเช็คผลได้นะครับและก็รายงานตัวเมื่อเช็คผลแล้วรายงานตัวได้เลยนะครับผมอีกสักครู่เราจะดำเนินการมอบรางวัลในส่วนของสปรินต์ดิสแทนนะครับผมตอนนี้สปรินต์ผลสปรินต์นะครับฝ่ายชายแปะบนบอร์ดแล้วนะครับบนบอร์ดที่แสดงเส้นทางนะครับสามารถเช็คผลได้นะครับบนบอร์ดนะครับ so now you can check your result beside the main stage for the sprint group for the sprint triathlon สามารถมาเช็คผลสปรินต์ได้เลยนะครับตอนนี้ครับในเอจกรุ๊ปของสปรินต์ฝ่ายชายนะครับตอนนี้เราแบ่งเรียบร้อยนะครับสปรินต์ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงก็มีแล้วนะครับตอนนี้มาดูผลของสปรินต์กันนะครับมาตรวจสถิติสปรินต์ได้ก่อนเลยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมอบรางวัลจากสปรินต์ก่อนนะครับและตอนนี้นะครับได้เวลาที่เราจะประกาศผลสปรินต์ชายกันแล้วนะครับตอนนี้ขอเชิญนักกีฬาทุกท่านร่วมเป็นเกียรติในการประกาศรางวัลสำหรับระยะสปรินต์ชายครับเอาปรบมือต้อนรับกันหน่อยพวกเราตอนนี้ผมและพี่โซเฟียก็จะขึ้นไปที่เวทีนะครับเพื่อเตรียมประกาศผลนะครับสำหรับการแข่งขันภูเก็ตไตรไอยาราโอ้โหโดยมีดีเจนัทและดีเจกี้นะครับทำหน้าที่มอบเสียงเพลงเพราะฉะนั้นขึ้นมาบนเวทีจะรับเฉยๆไม่ได้ต้องเต้นไปด้วยน้องๆเต้นด้วยครับเอานักกีฬาขอเสียงหน่อย
กีฬาห้ามนั่งเฉยดนตรีขนาดนี้เต้นไปด้วยครับ และตอนนี้เราจะพบกับพิธีกรที่สวยที่สุดในทะเลแถบอันดามันของเราพี่โซเฟีย Ladies and gentlemen, please welcome Sophia the MC. Congratulations to all the winners and finishers of the Phuket Tri Iyara 2023 at Sinat National Park, Phuket, Thailand. พี่โซเฟียยืนเฉยไม่ได้เพราะดนตรีขนาดนี้ต้องเต้นไปด้วยครับระหว่างประกาศปรากฏว่ากว่าจะประกาศผลเอาไปตอนบ่ายโมงนะครับเพราะโมจะเต้นกันนะครับ เราจะประกาศกันจากโอเวอร์ออลก่อนเลยนะครับพี่โซเฟีย อยากจะใส่หมวกทีมมากเลยแต่หมวกแฉะ เปียกไปหมดนะครับวางไว้ตรงนี้ก่อนได้ ใครหยิบไปนี่ไปเผาบ้านเลยนะ เพราะว่าหมวกรุ่นนี้ของคอนดิชั่นพาวเราไม่มีทำแล้วนะคะ ใช่แล้วนะครับ มีโคชชิ่งอยู่ด้วย ดีมากเดี๋ยวผมจะขโมย ไม่ได้ เอาละผลโอเวอร์ออลอยู่ในมือพี่โซเฟียแล้วเชิญพี่โซเฟียประกาศผลโอเวอร์ออล เชิญผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ ใช่แล้วนะครับ Okay I have the เพลงต้องลงนิดนึงนะคะเสียงเพลงต้องลงนิดนึงนะคะเสียงเพลงแล้วก็ลงนิดนึง เสียงเพลงเนี่ยให้เราเต้นไปด้วยประกาศไปด้วย เอาประกาศตามจังหวะ เสียงมันตีกันนะเสียงมันตีกัน เสียงตีกัน โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวนัก ได้ กีฬาจะไม่ได้ ประมาณนี้ได้ไหม ลงอีกค่ะ โอเค ลงอีกเหรอ เดี๋ยวเวลาพอพี่ประกาศหนูจะเล่นปู๊ดขึ้นมา โอเคได้อะตอนนี้ปรบมือนักกีฬาของเรานะครับในระยะสปรินต์ Big round of applause to all the finishers วันนี้พิธีกรจะดูหัวเหี่ยวนิดนึงนะคะ ผมเปียกแฉะมากครับ Alright I have the first one for the Phuket Tri Iyara sprint distance overall male the first place the third place sorry อันดับ3เนี่ย the third place 4036 จักรพันธ์พันฉลาด from Thailand 1 hour 11 29 seconds อันดับ 3 ได้แก่จักรพัฒน์พันฉลาดนะครับ 4036 นะครับ ขอเชิญอันดับ 3 ได้เลยนะครับปรบมือด้วย 1 ชั่วโมง 11.29 and the second place 4097 Sovita Chalpinet 1 hour 11 minutes 7 seconds from Thailand อันดับ 2 จากประเทศไทยนะครับ สุรจักรช่างพินิจนะครับ 1 ชั่วโมง 11.074097 all from Z Coaching and the winner man of the match of the sprint distance Phuket Tri Iyara 2023 4047 Krishnapon Ponpai Car Nutrition Repow Thailand ที่1ของเราคือ 1 hour 9 minutes and 26 ค seconds นไทยนะครับ 1 ชั่วโมง 9.26 แล้วเจ้าตัวบอกว่าไม่ค่อยสบายนะครับ ที สุ ม ด ค ย อ อ ร์ ด ดิชั่นรีพาวด้วยนะ แน่นอนนะครับโอกาสนี้ผมขอเชิญผู้มอบรางวัลนะครับเรียนเชิญท่านสุรชัยท่าเทศครับท่านผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติศิรินาถนะครับให้เกียรติเป็นผู้มอบราง May วัล I นะครับ have the Assistant Chief of the Sirinat National Park, Mr. Surasai Tatet, to present the trophy, อุ please. ทยานแห่งชาติศิ Please รินาถ welcome. ขอบคุณมากเลยนะครับท่านผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานนะครับที่วันนี้อำนวยความสะดวกดูแลพวกเราเป็นอย่างดีเอาปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับขอเชิญขึ้นโพเดียมเลยนะครับ นี่คืออันดับ 3 ของเราปรบมือ Yeah. Jakapat Panchalat Z Coaching Phuket, Thailand by Jürgen Zak. ภายใต้การฝึกสอนของคุณเจอร์เกนแซกนั่นเอง และต่อไปเป็นอันดับ 2 ครับ อันดับ 2 ของเราปรบมือด้วยครับ overall So we just champion. Z Coaching. ซีโคชชิ่งเหมือนกัน สุดยอดนะครับ ลุงเยอร์เกนแกเหมาทั้งเกาะ ใช่แล้วครับ ยินดีด้วยกับอันดับ 2 ของเรานะครับ And the first place, Krishnapon Ponpai Team Nutrition Repow Thailand. กฤษณพลพ้นไปจากทีมข้อนิวทริชั่นแชมป์ของเราโอเวอร์ออลในระยะสปรินต์จากประเทศไทย ขอเชิญท่านผู้ช่วยหัว
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติศิรินาถได้ถ่ายภาพร่วมกับ3หนุ่มของเรานะครับและท่านจะให้เกียรติต่อด้านบนเวทีเพื่อมอบในรุ่นต่อไปนะครับขอบคุณ3หนุ่มของเราครับเดี๋ยวรับเงินข้างล่างนะคะลูกรับรางวัลด้านล่างเดี๋ยวเราสลับป้ายรางวัลให้นะครับตอนนี้ขอถ่ายภาพใหม่ได้ไหมคะถ่ายภาพก่อนขอเชิญ3หนุ่มนะครับเก็บภาพกันนะครับ3หนุ่มของเราในระยะสปรินต์นะครับเอาพวกเราขอเสียงกองเชียร์หน่อยแชมป์ของเรากฤษณพลบอกว่าไม่สบายแต่ที่ไหนได้อันดับ1ไปซะเลยนะครับเป็นแชมป์ในระยะสปรินต์ขึ้นแท่นกันก่อนอันดับวันนี้อยู่ที่2วันนี้อยู่ที่3กฤษณพลขึ้นไปแท่นที่1เร็วเก็บภาพอีก1ภาพนะครับช่างภาพกล้องไหนจะถ่ายยกมือได้เลยนะครับเราจะได้เก็บภาพได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านรองหัวหน้าอีกสักครั้งได้ไหมคะเรียนเชิญท่านสุรชัยท่าเทศนะครับแหมขอต่อรองซะหน่อยก็ไม่ได้ทำไมเหรอครับพี่เขาจะเอา10,000เขาไม่เอา3,000ไอเราก็อุตส่าห์เนียนๆหลานไม่เอาให้10,000ก็ได้เราจะต่อรองเอาเนียนๆให้2-3 พันเด็กมันรู้ทันไงแม่นบนั่นนบจ๋าครับเราเกือบได้ตังค์ไปกินนมแล้วเด็กมันรู้ทันจะให้3,000ไม่เอาจะเอา10,000ขอบพระคุณนะคะท่านผอครับเด็กสมัยนี้ฉลาดเนาะกะว่าจะเอาตังค์ไปกินนมเองหน่อย I would not give them a 3,000 but they're so too smart he said where's my 10,000ได้เพราะว่าเราทำเนียนเราอุตส่าห์จะเก็บ 7,000 แล้วนะเด็กมันฉลาดวะเฮ้ยแน่นอนไหนบอกป่วยไงแข็งแรงอยู่แล้วได้รางวัลเสร็จหายเลยต่อไปจะเป็นเอจกรุ๊ปนะครับสปรินต์นะครับและช่วงนี้นะครับก็จะเป็นเอจกรุ๊ปในระยะสปรินต์นะครับซึ่งเราจะมี3อันดับเช่นเดียวกันจะประกาศจากอันดับ3 2 1แล้วก็ขึ้นแท่นของเราเพื่อเตรียมรับรางวัลกันนะครับสำหรับในระยะสปรินต์นะครับซึ่งถือว่าทุกคนนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากภูเก็ตไตรไอยาราของเราร่วมเป็นเกียรติในรางวัลได้เลยนะครับโอเคอันนี้Okay, we're going for the male. 1629, the third place for the sprint distance. 4057, Niramit Khamma from Thailand. 1 hour 13 minutes 54 seconds. Team Z Coaching Phuket. 16 ถึง 29 ปีนะครับนิรมิตนะครับ 4057 ทำเวลาได้1ชั่วโมง 13.54 ครับ ลุงเยอะแกยืนยิ้มตลอดแล้วนะ And the second place 4082 Ratchanan Mahaprala from Thailand 1 hour 13 minutes 8 seconds อันดับ2ครับได้แก่รัชชานนท์ Team Z Coaching Phuket 4 โคชชิ่งเช่นเดียวกันและ16 ถึง 29 ปี And the winner 4061 Nantanat Gitti Waragit from Thailand 1 hour 12 minutes and 16 seconds Yeah from Thailand นี่นะทีมไทยชาติไทย Thai National Team ใช่แล้วครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้แทนสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตคุณกฤษดาโออินให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกฤษดา May I have an honor Mr. Krishnada Oin the representative from the Sport Authority of Phuket Province สวัสดีค่ะสวัสดีครับเชิญโค้ชขึ้นมาด้วยเลยดีไหมโค้ชเดี๋ยวตอนท้ายมาถ่ายภาพรวมกันนะครับตอนนี้ขอเชิญเลย Yeah again later I'll see coaching big photo group
เลยครับพี่โซเฟียครับ 30 to 39 อันดับ 3 ได้แก่ใครครับพี่โซเฟียสำหรับรุ่นนี้ 30 to 39 the third place 4083 Rattanit Buatong from Thailand 1 hour 19 minutes and 20 seconds อันดับ 3 ได้แก่รัตนนิตนะครับ1ชั่วโมง 19.27 ครับ 4083 30 ถึง 39 ปี ทีม Royal Thai Navy กองทัพเรือสวัสดีครับแหมสวัสดีชิมหน้าแม่เลยนะลูก สุดยอด The มาก second place 4033 เอกรัตน์พันทิพย์หรือโคชริกกี้พันทิพย์ from Blue อะไรวะ อันดับ 2 คือเอกรัตน์พันทิพย์ปรบมืออันดับ 2 ของเราด้วย Blue Tree ภูเก็ตอยู่ดีก็หายไป จากภูเก็ตเลยนะครับ ริกกี้พันทิพย์ได้จาก Blue Tree ภูเก็ตนะคะโคชริกกี้ของเราเนี่ย1 hour 18 minutes 17 seconds and of course the first place 4008นิรุตดำหลัก from Thailand และอันดับ 1 ของเราได้แก่คุณอนิรุตจากประเทศไทย 1 hour 13 minutes and 38 seconds ดิฉันยืนแล้วเหมือนสารพระภูมิยังไงก็ไม่ ทุกค รู้ นไหวยังโชคดีไม่มีมาลัยเจ็ดสีมาคล้องนะครับ น้องพฤศจิกายนนี้ก็ครบ 20 ปีแล้วอ่ะ ครับโอกาสนี้ขอเชิญผู้มอบรางวัลครับเรียนเชิญท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาคูครับท่านสุรินทร์โยธารักษ์ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองนายกของเราด้วยนะครับ An honor from Mr. Surin Yotarak, the Deputy Mayor of the Saku Municipality. ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาคูครับเริ่มจากอันดับ 3 ก่อนเลยนะครับ And our third place, Rattananit Buatong from the Royal Thai Navy Team. สุดยอดมาก กองทัพเรือของเราเนี่ย มั่นใจสุดๆกองทัพเรือบอกว่าพร้อมและแกร่งเต็มที่นี่คืออันดับ 3 ได้โล่รางวัลและป้ายเงินรางวัลนะครับ อันนี้ถูกแล้ว ถูกแล้ว Age Group เมื่อกี้จะโกงoverallเขาไม่ยอม ไม่ได้อันนั้นเขาเป็น Overall และอันดับ 2 ครับเชิญครับท่าน โค รอง ริ นาย กี้ ก พันทิพย์ได้จาก Blue Tree ภูเก็ตและจาก Condition V Poundยินดีด้วยนะครับสำหรับอันดับ 2 ของเราเอาปรบมือหน่อยพวกเรา เรามีคนเลี้ยงข้าวแล้ว and first day อันนี้รุ่นดำลบบังไม่อยู่ไปธุระเพราะทีมของน่าจะเป็นทีมของโค้ชเจเรไหมใช่ป่ะลูกโค้ชเรป่ะเนี่ยใช่ป่ะใช่ลูกโค้ชเรป่ะคนเนี้ยอ๋อถ่ายภาพรวมนิดหนึ่งเนี่ย And I never felt this way before. And I swear this is true. And I owe it all to you. Oh, I had the time of my life, and I never felt this ขอบคุณมากเลยนะครับ I swear. และตอนนี้นะครับเราจะเข้าสู่การประกาศรางวัลในรุ่นต่อไปเป็นรุ่นอะไรครับพี่โซเฟีย 40 to 49 40 ถึง 49 ค่ะ 40 ถึง 49 ปีนะครับ The third place Girls T 4074ปิยวัฒน์กิจกล้า from Thailand 1 hour 23 minutes 33 seconds คุณปิยวัฒน์กิจกล้านะ1ชั่วโมง 23 นาที 33 วินาที สวัสดีค่ะ ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ มางานนี้เหมือนมาเจอพี่น้องนะ And of course 4112 the second place 4112อุเซนยาลา the Royal Thai Navy จากกองทัพเรือ สวัสดีครับ 1 hour 20 minutes 10 seconds 1ชั่วโมง 20 นาที 10 วินาทีนะ And the first place 4046 อันดับ 1 4046 เสื้อกุลลิมประสาท the Royal Thai Navy กองทัพเรือ 1 hour 19 minutes 6 seconds 1ชั่วโมง 19 นาที 6 วินาทีค่ะอันนบคะอันนบคะขอชื่อผู้ใหญ่ด้วย โอ ค่ะ กาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับ คุณอานัทบัวนาคครับท่านผู้แทนสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอานัทด้วยครับ Nona, the resident from the Sport Authority of Thailand Phuket office สวัสดีค่ะ
นดับ3ของเราเนี่ยปิยวัฒน์เกตกล้า KTN Running พร้อมเงินรางวัลด้วยนะคะครับตอนนี้ฝ่ายชายของเรารับรางวัลจากอันดับที่3กันก่อนเลยนะครับอันดับ2เลยค่ะอันดับ2เลยค่ะอูเซนเยลาฟอร์มรอยไทยในวีกองทัพเรือไทยนี่ก็เป็น1ขาแรกนะอูเซนเนี่ยเห็นนะคะหน้าใสทุกวันนี้ก็ใสเหมือนกันใสหัวไปไม่ใช่เป็นหนุ่มพูดน้อยต่อยหนักนะคะน้องอูเซนและนำโดยน้องเกื้อกูลนะคะลิมประสาทกองทัพเรือจัดการในเรือไทยในวีเหมือนจะขึ้นโพเดียมไม่ไหวนี่แหละความแข็งแกร่งนะคะของนักกีฬาของเราโบนัสจะอยู่กับเราด้านบนเวทีเพื่อมอบในรุ่นต่อไปนะครับขอเชิญคุณอนัทด้านนี้สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมอบต่อเลยนะครับและรุ่นต่อไปนะครับก็จะเป็นสปรินต์ฝ่ายชายในเอจกรุ๊ปนะครับ We going continue for 50 and above male 50ขึ้นไปนะคะ The third place 4092ส่งพลศรีพิบูลบรรเจิดพี่แฟนของเรานะอันนี้เป็นหนึ่งในตำนานนักไตรเลยนะคะ1 hour 26 minutes and 30 seconds โอ้โหสุดยอดมากเอาปรบมือหน่อยรุ่นพี่กบนะคะส่งพลศรีพิบูลบรรเจิด and the second place my friend 4126 Adam Moorburger from France จากฝรั่งเศสนะครับคุณอดัมครับ1 hour 25 minutes and 1 second Z เขาจะHello. Okay. Adam blocking my microphone. And the first place, 4019, Shana Hanchalai, Thailand. 1 hour 23 minutes 32 seconds. 1 ชั่วโมง 23 นาที 3 นาทีพี่ชายพี่ชนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ รุ่น 50 ปีขึ้นไป อันนี้คืออีกหนึ่งเลย2คนนี้คือเลเจนด์มากนะบอกเลยมากเรียนเชิญคุณอนันต์มอบอันดับ3ก่อนเลยนะครับและอันดับ3นะพี่กบนะพี่แฝดของเรานะทรงพลศรีพิบูลบรรเจิดอันนี้เป็นนักกีฬาคู่แฝดคู่แรกของประเทศไทยเลยนะเราจะได้มีอีกหลายแฝดเลยที่กำลังเกิดขึ้นมาอันนี้แฝดพี่และ follow by Adam Moorburger from France Z coaching วิหมวกเราเหมือนกันเลยพี่ดูดิหมวกเราเหมือนกันเลยเห็นเปล่าและอันดับ1ของเรานะ the first place ที่ชนะของเรานะคะชนะฮันชลา from Thailand ทีม Condition We Pow Thailandขอบคุณคุณอานัทนะครับที่ให้เกียรติมอบรางวัลนะครับต้องปิดและต่อไปนะครับก็จะเป็นสปรินต์หญิงแล้วนะครับหญิง overall นะคะ the female overall champion
for the sprint เอาเสียงแหลมลงนิดนึงก็ได้นะ นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมถือใบนั้นไว้ให้ และช่วงนี้นะครับก็จะเป็นสปรินต์ฝ่ายหญิงเอาปรบมือกับนักกีฬาฝ่ายหญิงของเราด้วยขอบคุณถ้าตัวแทนจากสำนักกีฬาจังหวัดภูเก็ตด้วยนะคะ and we going for the overall champion of the sprint distance the third place of the sprint distance champions 4326 Ramanya Panritina from Thailand 1 hour 20 minutes and 58 seconds 1 ชั่วโมง20 นาที 58 วินาทีนะโอ้สุดยอดมากอายุเท่าไหร่ลูกอายุเท่าไหร่คะ15 ปีได้โอเวอร์ออลระยะสปรินต์เลยนะครับเข้ามาเขาเร็วจริงๆนะสุดยอด and of course another fast runner the second place 4329 Zara Virginia De Jesus Costeria from Portugal 1 hour 17 minutes 15 seconds จากโปรตุเกสนั่นเองนะครับยินดีด้วยครับกับคุณซาร่าเวอร์จิเนียเดอร์จิซัสนะครับอันดับ2ของเรานะครับ1 ชั่วโมง 17.15 ครับ and our woman of the match of the sprint distance Phuket Tri Iyara 2023 4328 Renata Baliana Aditya from Indonesia แชมป์ของเราจากอินโดนีเซียคุณเลนาตาบาเรียนาแอดิจายา 1 hour 12 minutes and 57 seconds โอกาสนี้ขอเรียนเชิญ 17 วินาทีค่ะคุณอรชรอัครทวีลาภครับท่านผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลปรบมือต้อนรับคุณอรชรด้วยครับ May have an honor from Miss Arachon Atawilab representative from the Phuket Public Health Office เริ่มจากอันดับ3ก่อนเลยนะครับ The third place Ramanya Haritinam from Thailand อายุ15เท่านั้นเองนะครับโอเวอร์ออลในระยะสปรินต์นะครับโอ้โหช่างภาพแอคชั่นของเรามีแฟลช And the second place Sarah Virginia De Jesus Coteria from Portugal อันดับ2สาวสวยจากโปรตุเกสครับสายเลือดดิฉันนะโปรตุเกสคนนี้เลยนะไม่ใช่เรามีสายเลือดคล้ายกันเป็นญาติกันเป็นแคนเซียวเป็นญาติกันนะครับ And our woman of the match Renata Baliana Aditya from Indonesia แชมป์โอเวอร์ออลสปรินต์ของเราจากอินโดนีเซียเชิญคุณอรชรถ่ายภาพร่วมกันนะครับและคุณอรชรจะให้เกียรติมอบในรุ่นต่อไปเอจกรุ๊ปของสปรินต์ทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณ3 สาวปรบมือกับ3 สาวด้วยนะครับและต่อไปนะครับก็จะเป็นเอจกรุ๊ปสปรินต์ขอเชิญสาวๆพักผ่อนกันก่อนนะครับ Thank you very much Thank youขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ3 สาวของเราโอเวอร์ออลต่อไปก็จะเป็นเอจกรุ๊ปนะครับสำหรับสปรินต์นะครับ Congratulations เอจกรุ๊ปของเรานะครับลุ้นกันว่าจะเป็นใครบ้างนะครับสำหรับภูเก็ตไตรอัยราและติดตามภาพบรรยากาศได้นะครับที่ Facebook ภูเก็ตไตรอัยราสะกดเหมือนกับบนเวทีเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผลเอจกรุ๊ปพร้อมแล้วครับ We go for 1629 the second place 4316 Maitini Jendapon from Thailand 1 hour 44 minutes 42 secondsจะเกาหัวทำไมลูกงงครับไม่รู้ว่าตัวเองได้เอาเข้าไปไม่จริงหรอกเกาหัวเพราะว่าเปียกฝนนั่นเองนะครับอันดับ2ใช่ไหมครับอันนี้ลูกสาวฉันอันดับ2ฝั่งนู้นเลยครับ and the first place 4304 Chiara Jessica Ager from Australia 1 hour 43 seconds จากออสเตรเลียครับคุณเชียร่านะครับ1 ชั่วโมง 21.43 คุณอรชรจะมอบอันดับ2ก่อนเลยนะครับเมทิดีจินดาพล from Thailand
แชมป์ของเรานะครับจากออสเตรเลียครับคุณเชียร่ายินดีด้วยนะครับได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมกับโล่รางวัลด้วยนะครับคุณอรชรจะอยู่ต่อเพื่อถ่ายภาพและมอบในรุ่นต่อไปนะครับ Let's take group photo together ขอบคุณมากนะครับ Congratulations ขอบคุณมากครับ Well done girls ยินดีด้วยนะคะ และมาถึง Age Group ในรุ่นต่อไป Congratulations โอ้ย ทุกอย่างมันต้องมีครั้งแรกเลย มีการถ่อมตัวว่ามาเล่นๆนะครับแต่ขึ้นโพเดียมจริงนางไปลงไตรนางก็งงๆกันนะแล้วนางก็ขึ้นโพเดียมแบบงงๆอย่างเงี้ยงงมากชีวิตงงทั้งชีวิตแล้วลูกสาวฉันเนี่ย แม่คะพาไปนิดนึงนะงงทั้งชีวิตจริงๆลูกคนนี้we go 30-39นะคะหญิงนะคะสปรินต์รุ่นต่อไปนะครับก็จะเป็นรุ่น 30-39 ปีหญิงนะครับผลเอชกรุ๊ปรุ่นนี้ The third place 4301 Ali Watt from United Kingdom 1 hour 43 minutes 34 seconds Ali Watt จากสหราชอาณาจักรนะคะ1 ชั่วโมง 43 นาที 34 วินาทีค่ะ ขอเชิญนะครับ Ali Watt 4301 Ali Watt ถ้าไม่อยู่เดี๋ยวเราเก็บรางวัลไว้ก่อนนะครับ Maybe she's not around ครับ and the second place 4314 Magdalena Amanda Venture yeah Magdalena Amanda Venture from South Africa อันดับ 2 จากแอฟริกาใต้ครับ 1 hour 4 minutes 17 seconds 1 ชั่วโมง 34.17 ครับ and the first โอ้โหทำไมความสูงมันต่างขนาดนี้วะเฮ้ย Ali Wyatt where is she you can come take it for her take it back here เดี๋ยวตัวแทนนะเพื่อนเขารับแทนนะคะครับนี่คือตัวแทนของอันดับ 3 นะครับที่ท่านกำลังสงสัยอันดับ 1 อันดับ 2 เนี่ยวิ่งมุดใต้ขาเขาหรือเปล่าสงสัยอันดับ 1 เนี่ยสุดยอดมากสีสันสดใส The first place 4307 Jendra Balfour from Thailand 1 hour 33 minutes 42 seconds คุณเจจิลาอันดับ 1 ของเราจากประเทศไทย1 ชั่วโมง 33.42 ขอเชิญขึ้นโพเดียมรับรางวัลจากคุณอรชรได้เลยครับอันดับ 3 ของเรานะครับเป็นผู้แทนการรับรางวัลนะคะบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับแอลลี่เพิ่งไปนะคะนี่คืออันดับ 3 นะครับเอจกรุ๊ป30-39 ปีในระยะสปรินต์นะครับยินดีด้วยนะครับนี่คือในระยะสปรินต์3 สาวนะครับอายุ 30-39 ไม่น่าเชื่อนะครับทุกคนดูแข็งแกร่งและอ่อนเยาว์มากนะครับเอาปรบมือกับอันดับ 3 ด้วยนะครับ Congratulations และเราจะต่อกันที่อันดับ 2 นะครับจากเซาท์แอฟริกาใต้นะครับไม่แอลลี่จะได้รู้ว่าเพื่อนมารับแทนเขาบอกให้ถ่ายให้หน่อยอันดับ 2 Congratulations Magdalena Amanda Venture South Africa มีถึง 28 ประเทศนะ28 nationality สุดยอดและแชมป์ของเราผู้วิ่งลอดขาอันดับ 2 มานะคะตัวเล็กเหลือเกินน้องเจเจราเมลฟอร์ด Thailand I think she run under your leg so small คุณเจนจิลาอันดับ 1 จากประเทศไทย 30-39 ปีแมกดาลิน่าบอกใช่นางวิ่งลอดใต้ขาฉันไปแซงโดยไม่รู้ตัวนะครับแมกดาลิน่า she run all under your leg you know ถ่ายภาพรวมก่อนนะคะครับและปรบมือกับ3 สาวในรุ่น 30-39 ปีสปรินต์นะครับคุณอรชรจะมอบต่ออีก1 รุ่นนะครับ Thank you very much congratulations our beautiful ladies well done so Ali congratulations you shot it out มาถึงรุ่นต่อไปนะครับเป็น Age Group ใน
ระยะสปรินต์เช่นเดียวกันอายุ 40 ปีขึ้นไป And of course, the third place for the 40 and above, 4320, Colin Chong from Singapore. อันดับ 1 hour 44 minutes 21 seconds. จากสิงคโปร์ครับ Colin Chong. And then I'm going for second อันดับ3แล้วเก็บไว้ก่อนนะคะ The second place 4308 Jindapon Lim Tong from Thailand 1 hour 30 minutes 27 seconds อันดับ2นะจินดาพรนะ1ชั่วโมง30นาที20วินาทีค่ะ And the fourth place 4313 Ludovica Ancaretti from Italy. From Italy, 1 hour 23 minutes and 25 seconds. You are first place, darling. อันดับ3เราเก็บถ้วยไว้ให้นะคะ อันดับ3ยังไม่มาเดี๋ยวเก็บถ้วยเก็บเงินรางวัลไว้ให้เขาไม่มาเดี๋ยวเราเอาตังค์ไปกินข้าวกัน Jindapon Lim Tong from Thailand. And first place, Ludovica Ancaretti from Italy. Italy. ยินดีด้วยนะครับและขอบคุณคุณอรชรนะครับท่านผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตนะครับให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลนะครับ ขอบคุณมากนะคะ และผลต่อไปมาเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับรุ่นต่อไปผลอยู่ที่พี่โซเฟียเรียบร้อยนะครับยินดีด้วยนะครับ Congratulations ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ร่วมกับภูเก็ตไตรไอยารานะครับช่วงนี้บรรยากาศคึกคักมากนะครับดีเจนัทกับดีเจกี้ของเรานะครับก็บอกว่ามั่นใจมากทีเดียวนะครับ We going from male 18 to 29 for duathlon ทวีกีฬานะคะ The third place 1061 วุฒิชัยเปียมทองคำ from Thailand 2 hours 7 minutes 10 seconds อันดับ3ได้แก่คุณวุฒิชัยนะครับจากประเทศไทย2ชั่วโมง 7.10 ครับขอเชิญวุฒิชัยนะครับ1061อันดับ3ด้านนี้เลยวุฒิชัยบอกว่าตื่นเต้นมากเอจกรุ๊ปอายุ 18-29 นะครับ And the second place 1012 Charlotte Noiseri from Thailand 2 hours 1 minute and 9 seconds อันดับ2 ทีมชาติไทยของเรานะคะครับชโลธรนะครับอันดับ2จากประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ2ชั่วโมง 1.09 เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยนะ สุดยอดมากทีมชาติอันดับ2 And ได้ the เลย first place 1029 พานุวัฒน์สัทธาพรจิต from Thailand 1 hour 59 minutes 29 seconds อันดับ1มาแล้วนะครับพานุวัฒน์ของเราวิ่งมาเลยนะครับเอาปรบมือต้อนรับแชมป์ของเราในเอจกรุ๊ปรุ่นนี้ด้วยนะครับ 18-29 ฟ้าหลวงเชียงรายโอ้โหสื่อมวลชนแม่ฟ้าหลวงเยอะมาก ถ่ายรูปเราหรือเปล่า สื่อมวลชนจ้างมาโดยเฉพาะ และโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญคุณสุรชัยท่าเทพท่านผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติศิรินาถให้เกียรติด้านบนเวทีเพื่อมอบรางวัลในกลุ่มนี้นะครับ Assistant Head Chief of the Sirinat National Park Mr. Surachai Tate please welcome ขอเรียนเชิญนะครับอุทยานแห่งชาติศิรินาถสถานที่จัดการแข่งขันครั้งนี้สวยงามมากขอเสียงปรบมือกับท่านผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานด้วยครับ ขอบคุณอุทยานจริงๆนะการันมาถ่ายดีๆถ่ายรูปเพื่อนดีๆนะลูกนะสื่อมวลชนอุตส่าห์ส่งมาจากแม่ฟ้าหลวง 3-4 คนนะ ตกลงการันขึ้นโพเดียมไหมคราวนี้ หลานชายดิฉันเก่งอยู่แล้ว เก่งในหัวใจน้าอยู่แล้ว โอ้กันดั้มก็บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าขึ้นใช่ไหมครับใช่ไม่เป็นไรเด็กๆเก่งในหัวใจน้าลูกและอันดับ2ของเรานะครับทีมชาติของเราด้วยนะครับปรบมือด้วยตอนนุ้ยเซเร่อ้าวแม่ฟ้าหลวงเสียงมาขอเสียงแม่ฟ้าหลวงหน่อยและดับเดินนะพานุวัฒน์สัทธาพรจิตแม่ฟ้าหลวงเชียงราย
ชัยจะอยู่กับเราต่อนะครับหลังจากการถ่ายภาพเพื่อมอบรุ่นต่อไปนะครับครับปรบมือกับ3 หนุ่มของเราด้วยเก่งมากครับลูกเยี่ยมมากตังไปแล้วข้างล่างใครเอาบอร์ดไปไม่ได้ตังยินดีครับลูกรุ่นเดียวกับผมเลย18 ถึง 29นะครับมันก็เลย28เองต่อไป30 to 39 30 นะครับ the third place 1007 อภิชัยผู้จิต from Thailand 2 hours 7 and 11 seconds คุณอภิชัยนะครับนี่นะวปอภูเก็ตอันดับ3ของเราวปอภูเก็ตเชิญขึ้นท่านอันดับ3ได้เลยข้างแท่นก่อนนะครับ and the second place 1051 ธนาชาติคงอุดม from Thailand 2 hours 6 minutes 58 seconds ทีมคอนดูดิชันวีพาวอันดับ2ได้แก่คุณธนาชาติคงอุดมครับสุดยอดมากจากคอนดิวิชั่นวีพาวเขาบอกว่าจะให้สร้อยคอทองคำพิธีกรเป็นของที่ระลึกand of course our barefoot runner นักวิ่งเท้าเปล่าของเรานะคะ1023 32 hold on from the kingdom 2 hours 6 minutes 0 seconds โฮดันนะครับอันดับ1ของเรา2 ชั่วโมง 6 นาทีนักวิ่งเท้าเปล่าไม่ใส่รองเท้านี่ไม่ใช่อะไรนะคะเขาเป็นนักวิ่งเท้าเปล่าเขาวิ่งมาราธอนเขาวิ่งเดินก่อน he never ran his shoe ขอบคุณมากนะครับตอนนี้ขอเรียนเชิญนะครับมอบให้กับอันดับ3ก่อนเลยนะครับคุณสุรชัยท่าเทพเป็นการฝึกซ้อมนะอันนี้ต้องฝึกนะการวิ่งเท้าเปล่าต้องฝึกนะอภิชัยผู้เจ็บยอดเยี่ยมมากมีนักวิ่งหัวใจว่างเปล่าไหมครับไม่มีดิฉันนี่แหละโอ้ต่อไปจะมอบให้อันดับ2ครับธนาชาติของอุดมขอดูดิฉันวีพาวไทยแลนด์ไม่ได้ออกนอกหน้าอะไรนะสุดยอดมากและอันดับ1ของเรา and our barefoot runner hold on from the United Kingdom อันดับ1ของเราราชอาณาจักรของเราเนี่ยจากอังกฤษนะครับสหราชอาณาจักรพอดันนักวิ่งเท้าเปล่าของเราปรบมือหน่อย congratulationsเก็บภาพร่วมกันกับ3 หนุ่มนะครับเอาปรบมือกับ3 หนุ่มของเราด้วย congratulations พิธีกรไม่ได้ออกนอกหน้าอะไรคอเคออะไรหรอกนะยินดีด้วยนะครับมาถึงเอจกรุ๊ปในรุ่นต่อไป40 to 49 40 ถึง 49 ดูแอตลอน the third place 1010 ชดารักษ์ชัยกับจอน from Thailand 2 hours 15 minutes 50 seconds ทีมโกเปภูเก็ตสวัสดีครับพี่ค่ะสวัสดีครับอันดับ3ของเราเรียนเชิญปัดให้ก่อนโอ้โหมีการเคลียร์พื้นที่เลยนะครับอันดับ3ไม่ได้เราต้องเคลียร์พื้นที่นิดหนึ่ง the second place 1039 สถาพรอัครธรรม from Thailand Royal Thai Navy ขอดูดิฉันวีพาวคุณสถาพรนะครับอันดับ2ของเราสถาพรอัครพันธ์นะครับ2 ชั่วโมง 11.23 2 hours 11 and 23 seconds ไม่ได้ออกนอกหน้าอะไรหรอกเนาะแม่ไม่ได้ออกอะไรเลยเนาะ and the first place 1064 พงศักดิ์ดาวใจดี from Thailand 2 hours and 13 seconds ยินดีด้วยค่ะอันดับ1นะครับคุณพงศักดิ์ได้อันดับ1ของเรานะครับคุณพงศักดิ์ดาวใจดี2 ชั่วโมง 9.13 ดาวไม่ใจร้ายดาวใจดีมากนะครับขอเชิญมอบอันดับ3ก่อนนะครับคุณสุรชัยท่าเทพท่านผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติสิรินาถชดารักษ์ชัยกับจอนไทยแลนด์ทีมโกปีภูเก็ตโกปีต่อไปจะมอบให้กับอันดับ2ของเรานะครับ second place สถาพรอัครธรรมทีมคอดูชันวีพาว Royal Thai Navy แล้วมาถึงการมอบรางวัลให้กับแชมป์ของเราในเอจกรุ๊ป 40-49 ปีนะครับพงศักดิ์ดาวใจดีทีมน้ำแดงภูเก็ตอันนี้ดูแอตรอนนะครับยินดีด้วยนะครับขอ
อเชิญคุณสุรชัยถ่ายภาพกับ3หนุ่มก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคุณสุรชัยจะมอบต่ออีก1รุ่นนะครับเดี๋ยวทีมคอร์ดิชั่นนะคะทุกระยะเลยนะเดี๋ยวเราถ่ายภาพรวมกันนิดนึงนะคะไม่ได้ออกนอกหน้าอะไรเก็บภาพร่วมกันและปรบมือกับ3หนุ่ม40 ถึง 49 ปี และต่อไปดูแอตลอนนะครับในเอจกรุ๊ป50 ปีขึ้นไปชายนะครับเราจะเริ่มจากอันดับ3เช่นเดียวกันรุ่น50 ปีขึ้นไปชายนะครับ We now do athlon 50 and above. The third place 1063 Damrong Sak Sarabok from Thailand 2 hours 41 minutes 28 seconds สารโบกนะครับจากประเทศไทยอันดับ3ขอเชิญเลยนะครับนี่นะคะทีมดันควรหนูอ่านผิดทุกทีเลยอ่ะพี่ภาษาใต้เนี่ยดันควรแปลว่าอะไรคะท่านคะดันเนินกลัวจะพลาดดันควรเนี่ยหลายทีแล้วดันจะไปดันดวนอะไรอย่างเงี้ย The second place 1022 Roller Hulat Laurent Hulat from France จากฝรั่งเศสนะคะ2 hours 35 minutes 38 seconds 2 ชั่วโมง 35 นาที 38 วินาทีค่ะ and the first place 1040 ประเสริฐชินอาร์ต from Thailand 2 hours 18 minutes 55 seconds 2 ชั่วโมง 18 นาที 55 นาทีทีมภูเก็ตบีเป็นเชิญเลยค่ะ third place ดำรงศักดิ์สารบกทีมดันควรขอบคุณคุณสุรชัยนะครับที่เก็บมอบรางวัลนะครับเก็บภาพร่วมกันนะครับมอบอันดับ3ก็เลยแล้วต่อไปจะทำด้วยอันดับ2และอันดับ1 and the second place Laurent Hulat from France and the first place ประเสริฐชิดมาfrom Thailandขอบคุณคุณสุรชัยนะครับขอบคุณมากค่ะและผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานเอาปรบมือกับอุทยานแห่งชาติสิรินาถกันอีกครั้งหนึ่งและรุ่นต่อไปครับพี่โซเฟียครับแล้วก็เพลงมันเกินพิธีกรไม่มีสมาธิในการประกาศรางวัลเลยจะเต้นอย่างเดียวเลยเนี่ยเราต้องเต้นไหมอ่ะเพลงชอบเราเขาด้วย We going for duathlonสำหรับเอจกรุ๊ปนะครับในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นดูแอตลอนนะครับของฝ่ายหญิงกันบ้างนะครับดูแอตลอนหรือทวีกีฬาฮับฮับฮับฉันชอบเมื่อไหร่จะได้เสื้อตัวนี้บ้างอ่ะอยากได้อยากได้ถอดเลย We going for the female 30 to 39มี2อันดับเท่านั้นนะครับสำหรับ30 ถึง 39 ปีหญิงดูแอตลอนนะครับว้ายนี่นิวเหรอนี่นิวขึ้นเหรอดีอ่ะ The second place 1303นี่นิวเตชะภูมิมาเลย from Thailand 3 hours 24 minutes 42 seconds 3 ชั่วโมง24 นาที42นี่นิวลูกอันดับ2ปรบมือกับคุณนินิวครับในรุ่น30 ถึง 39 ปีหญิงดูแอตลอนนะครับอันดับ2ด้านนู้นเลยนะครับและรางวัลชนะเลิศของเรา The first place 1305รัติการวงศ์เสถียร from team Condition People ยินดีกับคุณรัติการด้วยครับโอกาสนี้ 2 hours 47 minutes 33 seconds ขอเรียนเชิญคุณกฤษดาโออินไหวไหม
ผู้แทนสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลปรบมือต้อนรับคุณกฤษดาโออิน Mr. Krishna Oin, the representative from the sport authority of Sport Association of Phuket Province. ผู้แทนสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตครับ The second place, Ninu Dechapumale from Thailand. Ninu ผู้เด็กตลอดกาล And the first place was รัติการวงศ์ทะเลียนทีมคอร์ดิชันฟีพาวไทยแลนด์ สุดยอดมาก ขอเชิญคุณกฤษดาอยู่ต่อนะครับ เพื่อมอบในรุ่นต่อไปนะครับเอชกรุ๊ปดูแอตรอนหญิงนะครับ ยินดีด้วยกับสองสาวของเรา มาถึงรุ่นเอชกรุ๊ปต่อไปนะครับ 30 ถึง 39 ผ่านไปเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็น 40 ปีขึ้นไปหญิงดูแอตรอนครับ For the above, the third place, 1302, Marina Gorodeskaya. ยินดีด้วยนะครับกับอันดับ 3 ของเรา ขอเสียงปรบมือกับอันดับ 3 ในรุ่น 40 ปีขึ้นไปหญิงดูแอตรอนนะครับ Marina Gorodeskaya from Russia. 3 hours, 1 minute and 18 seconds. And the second place, 1309, Thi Phung Cu Nguyen from Vietnam. 2 hours, 58 minutes, 42 seconds. Congratulations from Vietnam. Thi Phung Cuong Nguyen. Thi Phung Nguyen. Are you here? 1309. From Vietnam. เดี๋ยวเราเก็บรางวัลไว้ให้ก่อนนะครับ เก็บไว้ให้ก่อนนะ and the first place 1304 เริ่มเจ็ดไทยกับจอด from Thailand 2 hours 37 minutes and 42 seconds เขาบอกว่าเขาผิดทางไปนิดนะทีมโกปีภูเก็ต ตอนนี้ขอเชิญมอบอันดับ 3 และอันดับ 1 เลยนะครับ คุณกฤษดาโออิน ผู้แทนสมาคมกีฬา Gorodeskaya from Russiaยินดีด้วยนะครับกับอันดับที่ 3 ขอแป๊บนึงนะฮะ Okay congratulations Marina from Russia should be on the second place and the third place 1310 Tipawan Lohakun from Thailand 3 hours 31 minutes 46 seconds น้องทิพวรรณโลหกุลเชิญเลยนะคะ หมายเลข 1310 ทิพวรรณโลหกุลอยู่ คุณ ไหม ทิพ คะ วรรณโลหกุล 1310 อยู่ไหมครับ 1310 เนื่องจากเรามีการขยับสถิติเวลานะครับ เชิญเลย ทิ นะ พ ครั วร บ รณโลหกุล ทิพวรรณอันดับ ทีม 2 ทีมมีพาโอ้ยเกือบตกบันไดนะ สุดยอดมาก อันดับ 1 ยังคงเดิม เมื่อกี้เกือบหงายเงาไปดึงกันตายเลยนะ พิธีกรสาวของผมเกือบตกเวทีไปซะแล้วนะครับ พี่ตาดันอย่างนี้นะจ๊ะพี่ตาดันพี่ตาอาดีเราน่ารักมากอ่ะไอ้เซคันดีอาดีเราน่ารักมากอ่ะไปล่างนักกีฬามาให้เลยอ่ะขอบคุณนะคะ อันนี้เรามีการขยับอันดับนะครับยินดีด้วย ทิ นะ โบ ครั และ บ มารีนาโกเรสกายารัสเซียและแน่นอนนะผู้บอกว่ามีปัญหาตลอดเวลาแต่ได้ที่ 1 นะคนสวยของเรา น้องเปลื้มจิตไทยกามจรรองโกปีภูเก็ตกาแฟเขาอร่อย เอามาฝากเราไหม ไม่มี ไม่มีสักแก้ว คุณกฤษดาจะมอบต่อนะครับในประเภทต่อไปนะครับ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญมากทีเดียวสำหรับประเภทรางวัลต่อไปที่เราจะประกาศนะครับก่อนอื่นปรบมือกับ3 สาวด้วยนะครับ Congratulations
สุดยอดมากนะครับสามสาวของเรานะครับดูแอตรอนนะครับในเอจกรุ๊ปก็ประกาศกันไปครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับในรางวัลประเภทต่อไปก็ถือว่าเป็นรางวัลที่มีความสำคัญอย่างมากทีเดียวนะครับมาถึงรางวัลประเภทต่อไปกันนะครับพี่โซเฟียคุณกฤษดาจะมอบต่อนะครับ We go for the duathlon overallและตอนนี้นะครับเราจะมาลุ้นผลไปพร้อมกันสำหรับการมอบรางวัลนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลในประเภทต่อไปของภูเก็ตไตรไอยรา ซึ่งทุกท่านอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ Facebook ของเราด้วยนะครับสะกดบนบนเวทีภูเก็ตไตรไอยรา We going for the medal roll duathlon the third place 1003 Anand Sukhi Sen from Thailand 1 hour 58 and 38 seconds Team Z Coaching ซีโคชิงนะครับอันดับ 3 ของเรานะครับดูแอตรอนโอเวอร์ออลชายนะครับคุณอนันต์อันดับ 3 ครับ And the second place 1020 One Thai ขอสินเกลือทีมเรือไทยในวีกองทัพเรือ 1 hour 57 and 43 seconds อันดับ 2 นะครับคุณกวนชัยนะครับจากกองทัพเรือ1 ชั่วโมง 57.43 ครับ แต่ว่าจักรยานล้มด้วยนะคะ สุดยอดมาก And the first place were a man of the match of the duathlon Phuket Tri Iyara 2023 1034 Hongsathon Waradan from Thailand Team Thai Nutrition We Thailand 1 hour 56 and 35 seconds แชมป์โอเวอร์ออลชายนะครับดูแอตรอนได้แก่คุณพงศธรยินดีด้วยจากทีมคอนิวทริชั่น Congratulations Anand Sukhi Sen from Thailand Kamala Bicycle Shop Team Phuket และต่อไปจะมอบให้กับอันดับ วัน 2 ไทยขอสิงห์กลางกองทัพเรือไทย The Royal Thai Navy นี่ขนาดจักรยานล้มบาดเจ็บตรงข้อมือข้อศอกเล็กน้อยด้วยนะครับ ยังได้อันดับ 2 เลยนะครับ Overall ใช่ดูแอตรอน ในนามยกขึ้นเนี่ยคุณจำได้ไหม ใช่สุดยอดมากคนนี้ และพงศธรวันนี้ขอดูดิฉันมีพาวไทยเลย อันดับ 1 Overall ดูแอตรอนฝ่ายชายของเรานะครับยินดีด้วย ตกลงนางขึ้นรับมิสเตอร์อะไรสักอย่างหรือเปล่าโบกเป็นนางงามนางงาม โบกมือนางงามนะครับ คุณไหมคุณไหม มากอากองเชียร์ขอเสียงหน่อย คุณกฤษดาจะมอบต่ออีก 1 รุ่นนะครับ ยินดีด้วยกับ 3 หนุ่มนะครับ สุดยอดมาก แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นโอเวอร์ออลหญิงกันบ้างดูแอตรอนผลอยู่ในมือพี่โซเฟียแล้ว Female duathlon overall the third place 1306รุ่งอรุณชามานี from Thailand ทีมมาซา 2 hours 32 minutes 56 seconds สวัสดีค่ะ ยินดีกับคุณลุงอรุณด้วยนะครับอันดับที่ 3 2 ชั่วโมง 32.56 เสียงมาเสียงมาเสียงมา the second place 1307โค้ดน้ำเพชรพอทะเลฮอบอันดับ 2 นะครับได้แก่โปรหนามน้ำเพชรนะครับจากฮอปนั่นเองนะครับ 2 hours 32 minutes 16 seconds 2 ชั่วโมง 32.16 ครับ ฮอปเดลนา CM6 และโป่งยางเทรลตามกันได้ and the first pair woman of the batch 130สุทธิดาอุดมชัยทีมดิดูอัสรอน National Thailand Team ยินดีด้วยกับคุณสุทธิดาอุดมชัยแชมป์ของเรานะครับ 2 hours 25 minutes 39 seconds เป็นทีมชาติทวิกีฬาด้วยนะ โอ้โห สุดยอดมากนะครับสำหรับอันดับ 1 ของเราได้ทำเวลาไป 2 ชั่วโมง 25.39 นะครับ รุ่งอรุณชาบริทีมมาซาไทยแลนด์ฮอปไปอีกรอบโปรน้ำเพชรพลทาราเดือนฮอปCM6 ฮอป
พับ ตอนนี้พิธีกรหอบแทนนะครับ เรากลัวพี่นาทีคนเดียวจะเป็นลมแล้วกระโดดอยู่คนเดียวนะ เขามั่นใจ และต่อไปอันดับหนึ่งของเรานักวิกีฬาทีมชาติของเรา นะสุธิดาอุดมชัยชิโนทีนักกีฬาทีมชาติไทยนะเขาชาตินี้แต่เราชาติหน้า ของเราเป็นผัดไทยชาติหน้า ตอนนี้นะครับคุณกฤษดาถ่ายภาพนะครับและยินดีด้วยกับสามสาวของเรา ขอขอบคุณคุณกฤษดาโออินผู้แทนสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตที่เกียรติมอบรางวัลนะครับสามสาวนะ โอ้โห ใจอยากให้น้องหนำโดดนะแต่อย่าพึ่งเพราะแขนเพิ่งตัดไหมพับพี่โซเฟียครับต่อไปเป็นระยะโอลิมปิกแล้วนะครับโอลิมปิกดิสตันในเอจกรุ๊ปของเรา เราจะเริ่มจากเอจกรุ๊ปแรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับระยะโอลิมปิก ไม่เจ็บลงโอลิมปิกแล้วนะ สุดยอดมาก โตหนำเพิ่งตัดไหมที่แขนนะรู้สึกจะตัดไหมกันทั้งทีมเลยมั้งน่ะ บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ทีมฮอปบาดเจ็บทั้งทีมไม่รู้ไปทำอะไรกันมาแต่แข็งแกร่งมากเอาล่ะตอนนี้ระยะโอลิมปิกนะครับมาปรบมือกับนักกีฬาในระยะโอลิมปิกด้วยภูเก็ตไตรไอยรา เราจะเป็นเอจกรุ๊ปนะครับในระยะโอลิมปิกกันเลยนะครับช่วงนี้ลุ้นกันได้เลยเพราะว่าระยะนี้เนี่ยถือว่าที่สุดของที่สุดมากๆนะครับฝ่าฟันสภาพฝนของภูเก็ตและทะเลภูเก็ตจนกระทั่งประสบความสำเร็จนะครับและเราเริ่มเอจกรุ๊ปกันก่อนเลยนะครับสำหรับระยะโอลิมปิกเปิดเพลงขนาดนี้พิธีกรไม่มีสมาธิเลยนะต้องเปิดเพลงไทยเดิมเหรอครับ เพลงเขาดีอ่ะนี่กัดนักกี้ Okay, we go for the triathlon Olympic distance, 18 to 29. The third place. อันดับ3ได้แก่ 2079 Nikita 3 cars 2 hours 15 minutes and 48 seconds. ยินดีกับคุณนิกิต้าด้วยนะครับสวัสดีครับอันดับ3ของเราอันดับ3ปรบมือกับหนุ่มคนเก่งของเราด้วยนะครับ Congratulations Nikita 3 cars from Russia 2 hours 15 minutes and 48 seconds. 2 ชั่วโมง 15.48 นะครับคุณนิกิต้าและอันดับ2ได้แก่ The second place 2003 Abdulaziz Alduji 2 hours 11 and 28 seconds. 2003 Abdulaziz จากคูเวตครับมาปรบมือด้วยนะครับอันดับ2ของเรา Alduji from Kuwait. และอันดับ1ของเราเอจกรุ๊ป 2078 Nhat Lam from Vietnam คุณนัท 2 เอง hours ใช่ไหมครับ 7 minutes 2 hours พี่ตาบอกคุณนัทค่ะ พี่ตาบอกว่าเป็นคุณนัทนะครับ นี่นะ Elite from เวียดนาม Vietnam จากประเทศเวียดนามมาปรบมือกับเอจกรุ๊ป โอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณมนตรีมานะต่อท่านรองผู้ในวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลครับ Mr. Montri Manato, the Deputy Director of the Tourism of Thailand, Phuket Office. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เริ่มจากอันดับ 3 ก่อนนะครับ คุณมนตรีจะมอบให้อันดับ เอา 3 นัก นะ วิ่ ค ง รับ คนสุดท้ายกำลังจะเข้าเส้นแล้วนะคะ โอ้สุดยอดมาก นักวิ่งของเราจับปิดเส้นแล้วนะคะ Nikita Rikard from Russia. Congratulations และนักวิ่งคนสุดท้ายกำลังจะเข้าเส้นพวกเราปรบมือหน่อย And the second place, Abdulaziz Alduji from Kuwait. จากคูเวตนะครับอันดับ 2 ของเรายินดีด้วยครับ And our champion elite from Vietnam, Nhat Lam from Vietnam. คุณนัทรัน from เวียดนามจากประเทศเวียดนาม ว่ายสวยมาก หรือคุณนัทนั่นเองนะครับ ไม่พี่ตาบอกชื่อน้องนัท ยินดีด้วยคุณมนตรีจะถ่ายภาพและอยู่ต่อนะครับเพื่อมอบรุ่นต่อไปนะครับ Congratulations to our last Grand Prix. Well done, guys. ยินดีด้วยกับนักไตรคนสุดท้ายของเรานะคะ ยินดีด้วยกับ3 หนุ่มนะครับ Congratulations มาถึงเอจกรุ๊ปรุ่นต่อไปในระยะโอลิมปิกอินเตอร์มากจากรัสเซียจาก
คูเวตและจากเวียดนามนะครับอินเตอร์มากคณะนี้อินเตอร์เลยนะคะไม่ไทยเลยต่อไปก็จะเป็นเอจกรุ๊ปนะครับในระยะโอลิมปิกนะครับโอลิมปิกเอจกรุ๊ปในรุ่นต่อไปเป็นอายุ 30-39 นะครับ 30-39 the third place male 2040 Gleb Koras from Russia 2 hours 22 minutes 51 seconds well done Gleb จากรัสเซียนะครับอันดับ3ของเรานะครับสุดยอดมากนะครับ congratulations ยินดีด้วยนะครับอันดับ3ครับ and the second place 2025 Shanwit Latala from Thailand the Royal Thai Navy 2 hours 20 minutes 46 seconds คุณชันวิทย์อันดับ2นะครับ2ชั่วโมง 20.46 นะครับจาก Royal Thai Navy ครับ and the first place 2089 ไพศาลกายกิจ from Thailand อดินารินโคชิงคุณไพศาลกายกิจจากอดินารินโคชิงครับอันดับ1ของเราในเอจกรุ๊ป 30-39 2ชั่วโมง 20.28 ขอเรียนเชิญคุณมนตรีมอบอันดับ3ก่อนเลยนะครับมาแบบนายแบบเลยนะลูกนะAnd here goes Gleb Koras Russia คุณแกร็บจากรัสเซียนะครับยินดีด้วย congratulations The second place Shanwit Latala from Thailand Royal Thai Navy จากกองทัพเรือนะครับอันดับ2ของเราคุณอาราฟัตโบกแบบนายแบบที่โบกแบบนายแบบนะไพศาลกัญญากิจอดินารินโคชิง Thailand คุณไพศาลนะครับอันดับ1ของเราจากอดินารินโคชิงนะครับจากประเทศไทย congratulations คุณมนตรียังอยู่ต่อนะครับเพื่อมอบต่อนะครับในรุ่นต่อไปนี่คือ 30-39 ระยะโอลิมปิกชายรุ่นต่อไปจะเป็นเอจกรุ๊ป 40-49 ปีชายในระยะโอลิมปิกนะครับซึ่งจะว่ายน้ำ 1.5 กิโลปั่นจักรยาน 40 กิโลแล้วก็วิ่งอีก 10 กิโลเมตรนะครับเรามาดูกันว่าเอจกรุ๊ปรุ่นต่อไป3อันดับจะเป็นใครบ้างนะครับอันดับ3อันดับ2และอันดับ1โดยคุณมนตรีจะเป็นผู้ที่มอบรางวัลให้นะครับท่านรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตจะมอบให้กับเอจกรุ๊ปรุ่น 40-49 นี่นะคะกราฟจากรัสเซียบอกว่าเงินรางวัล 5,000 บาทเมื่อกี้ที่เขารับนะคะเขารับเสร็จแล้วเขาจะขอมอบให้มูลนิธิที่ภูเก็ตค่ะมูลนิธิไหนก็ได้ค่ะ She is director of the พวกเราปรบมือหน่อย Thank you very much My prize goes to Jürgen Zak Foundation for Thai athletes. And I will add the same sum as well from my heart. I had a funny situation today on the run. Organizers know. But I want to say that Jürgen, after first lap, I said, Coach, I got lost on the run. About 10, maybe 15 minutes I lost. And he said, you don't give up. And I go. And this prize is Jürgen's. You know what? That man is my idol and my inspiration. I've been an MC for 20 years, and I met this guy. He's my inspiration. Thank you, Jürgen. My second father. He is. ความผูกพันยาวนานนะครับ เงิน 5,000 บาทกราฟบอกว่าขอมอบให้มูลที่อะไรก็ได้ท่านผอจัดการเลยนะคะ you can manage นะคะขอบคุณมากนะคะ well done กราฟและนี่นะคะน้ำใจจากหนุ่มรัสเซียของเรานะคะเขาบอกว่าเขาเหมือนน้องชายแต่ไปแล้วเขาบอกว่าโซเฟียไอไม่เอาเงินนี้ไอขอมอบให้มูลนิธิไหนก็ได้ให้กับที่ภูเก็ตเลยนะคะว้าว Can you big round of applause ให้กราฟหน่อยค่ะขอบคุณมากเลยนะครับ well done มาถึงรุ่นต่อไป 40-49 ปีชาย โอ้ว้าวอันดับ3 and we go 40 to 49มันเป็น emotional บางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะสุดยอดมากๆ the third place of the male 40 to 49 2101 Rory Manson from United Kingdom 2 hours 14 minutes 3นะครับจากสหราชอาณาจักรยินดีด้วยนะครับ Z Coaching จากทีม C Coaching นะครับ congratulations นี่คืออันดับ3ของเรานะครับโอ้เพื่อนอีกแล้วนะคะเหมือน
มาพบปะเพื่อนยังไงไม่รู้มางานนี้ Where you going man here เดินเลยนะครับ and the second place อันนี้เพื่อนรักหนักสมัยนะ2034 David Aria from Spain Team Car Division B Pow 2 hour 11 and 47 seconds จากสเปนนะครับ2ชั่วโมง 11.47 นะครับคุณเดวิดเอเดียจากสเปนSomeone going โอ้ยินดีด้วยนะครับความผูกพันอันแนบแน่นนะครับนี่คืออันดับ2ของเราจากประเทศสเปน Congratulations Somebody calling you your girlfriend Someone is calling and ขอเสียงดังๆนะครับอันดับหนึ่งของเราเนี่ย The first place 2046คนเจเรเจียรนายทีมชาติไทย Thai National Team ทีมคนเจเรปรบมือต้อนรับคุณเจเรเจียรนายอันดับ1ของเราเอจกรุ๊ป40-49 ปีทีมเจเรทีมเจเรทีมเจเรไม่พลาดนะครับคุณมนตรีบอกว่าไม่พลาดแล้วจะบอกว่า3คนก็เพื่อนรักกันเลยนะคะสนิทกันมากนะครับขอเชิญมอบจากอันดับ3ก่อนเทรนด้วยกันนะปวดสังเกตหน้าเห็นหน้าเยอะแค่ใส่จะยิ้มมากเพราะว่าอะไร all his boys สุดยอดจริงอันนี้ลูกๆของลุงเยอร์เกนหมดเลยนะคะ3คนนี้สนิทกันหมดเลยนะครับเทรนมาด้วยกันนะครับ Manson from the Kingdom David Aria from Spain จากสเปนครับอันดับ2ครับเมื่อมาหลายปีก่อนผ่าตัดลำไส้มาโอ้โหเป็นห่วงมากเลยว่าเดวิดจะกลับแข่งไม่ได้ด้วยและเจเรเจเรนาย from Thailand โคเจเรโคเรโคเรโคเรคุณเจเรเจเรนายจากประเทศไทย 40-49 ปีเป็นนักกีฬาไตรกีฬาทีมชาติไทยด้วยนะทีมไทย National Team ยอดเยี่ยมมากคุณมนตรีครับยังอยู่ต่ออีก1รุ่นนะครับถ่ายภาพกันก่อนนะครับยินดีด้วยกับ 40-49 ปีชายรุ่นนี้เป็นรุ่นไฮไลท์เลยนะคะในระยะโอลิมปิกนะครับยินดีด้วยกับ3หนุ่มของเราอัปรบมือหน่อยพวกเรามารยาทไม่เป็นคนดีมากถอดรองเท้าก่อนขึ้นโพเดียมด้วยนะครับและต่อไปอีก1รุ่นที่คุณมนตรีจะมอบนะครับเชิญ3หนุ่มพักผ่อนก่อนเลยนะครับดีมากพี่โซเฟียครับต่อไปเป็นเอ็ดกลุ่มรุ่นสุดท้ายในระยะโอลิมปิกชายนะครับ10ชายนะคะเราต่อกันยาวๆไปเลยนะคะท่านรองผอคะยาวๆกันไปนะเดี๋ยวไปแตะอ่างท่านผอพี่ได้ไงเนี่ยไปแตะอ่างผอพี่ได้ไงเนี่ยอ๋ออันนั้นแตะอ่างเยอะๆเลยแล้วจับนวดด้วยน่ารักนะความน่ารักของนักไตรของเราเนี่ยโอเค we go for 50 and above the third place อันดับ3นะ50ขึ้นไป2113 พี่แฝดของเรานะนี่แฝดน้องนี่พี่เกียรตินะทรงศักดิ์ศรีพิบูลบรรจง from Thailand 2 hour 33 minutes 51 seconds 2 ชั่วโมง 33 นาที 55 นาทีสวัสดีค่ะ2 ชั่วโมง 33 นาที 51 วินาทีพี่แฝดคือโจสเปียร์ตั้งแต่เป็นพี่กองครั้งแรกเมื่อ20 ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งในตำนานนะ and the second place 2009 2 0 Ron Garrett from France 2 hour 32 minutes 45 seconds well done โอ้โหอันนี้ต้องกราบเลย and the first place 2128 Connect that point from Thailand ทีมจิมทอมสันฟาร์มพี่เปลี่ยนทีมไปแล้วอ่ะ 2 hour 22 minutes 49 seconds 2 ชั่วโมง 22 นาที 29 นาทีอยากจะบอกว่า3คนนี้คือตำนานนะคะตำไม่เสร็จสักทีนี่นะเกียรติทรงศักดิ์ศรีพิบูลบรรจง and of course Ron Garrett from France I'm sorry
Netherlands. Ron from Netherlands. ขอบคุณมากเลยขอบคุณคุณมนตรีด้วยนะครับ And Peter Ditkenpai from Thailand. Adelaide coaching team, Jim Thompson Farm. I'm changing your country, I'm sorry. ขอบคุณคุณมนตรีที่เกียรติมอบรางวัลนะ ข ค อบ รับ คุณน้องมอนะคะ รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตนะครับ ต่อไปนะครับก่อนจะประกาศผลท่านใดทำคีย์การ์ดของพราวภูเก็ตหล่นหายติดต่อรับได้ข้างเวทีนะครับคีย์การ์ดหล่นหายเข้าห้องไปได้แล้ว ห้องไปแล้วต้องปีนเข้า พี่โซเฟียต่อไปจะเป็นรางวัลสำคัญแล้วนะครับรางวัลใหญ่ทั้งนั้นเลยช่วงท้ายนะครับ เราจะเริ่มจากประเภททีมกันก่อนนะครับ เราก็จะมาลุ้นกันนะครับ แล้วก็ยังมีรางวัลใหญ่สุดก็คือโอเวอร์ออลโอลิมปิกชายแล้วก็หญิงด้วยนะครับ เราจะประกาศกันเลยสำหรับทีมกันก่อนนะครับ ตอนนี้เริ่มประกาศจากประเภททีมกันก่อนเลยนะครับ For the team corporate for the Phuket Tri Iyara 2023, the third place 3005. ไม่มีชื่อทีม เอาเฉพาะหมายเลข Team ได้เลย number 3005, 2 hours 23 minutes 48 seconds. ทีมหมายเลขค่ะคุณน้อง 3005 ครับประเภท Corporate 3 ครับ อันดับ 3 ด้วยกันทีม 3005 ขอเชิญเลยครับ 3005 มาทั้ง3คนเลยนะคะ ไปไหนหนึ่งอะพี่ หายไปหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ หลับ อ๋อ ไปหลับ ไม่ เราไม่พูดเรื่องจริง เราชอบสับสนว่าเราไปหลับ เชิญอันดับ 3 ก่อนเลย อันดั นะ บ ครับ 3 นะคะ บอกว่าเป็นนักปั่นนะนี่นะ and the second place 3007 the Triathlon National Team Thailand หมายเลข 3007 ทีมชาติไตรกีฬา 2 ชั่วโมง 7.35 ครับ 2 hours 7 minutes 35 seconds and the first หมายเลข3007 3 คนเลยค่ะ 3007 เชิญเลยครับ อันดับ 2 นะค สอ รั ง บ คนอีกแล้ว ไปไหนอะลูก ไปหลับ คนที่ 3 มักจะหายไป เออ นะครั ทำ บ ไมคนที่ 3 ต้องจะหา เข้าย มาแล้วครับ สวัสดีครับลูกสวัสดี and the champion of the corporate team 3003 the Thai National Triathlon Team 2 hours 2 minutes and 20 seconds อันดับ 1 3003 ทีมชาติไตรกีฬา 2 ชั่วโมง 2.20 ครับ ยินดีด้วย อ๋อ นี่ใช่ไหมป่ะอาทิตย์โซดาเฮ้ยกางเกงมันก็สั้นขึ้นไปเรื่อยๆไอ้นี่ไหม เขาสูงขึ้น เป็นเพราะว่าพี่อาทิตย์เขาโตขึ้น อะไรนะ ก็คอดูดิฉันประกาศไปแล้วไงคอดูดิฉันวีพาวทำอะไรอยู่เมื่อกี้แม่ประกาศไม่ได้ยิน โอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณรัชดาพรโออินท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลปรบมือต้อนรับนักท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตครับ ทำความสะอาดบันไดนิดนึงค่ะ คลีนนิดนึงนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ โอ้ยอันนี้เอาใจอย่างออกหน้าออกตาอย่างมากนะครับ เชิญครับโอ้จับมือขึ้นมาเลย ดูแลอย่างดีอ้าวแล้วไปไหนเราบอกให้ดูแลแม่เนี่ย เริ่มจากอันดับ 3 ก่อนเลยนะครับ ทีมหมายเลขนะ3005ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นโพเดียมเลยค่ะ 3005 ค่ะ เชื่อเธอไปเถอะขึ้น2 คนแบ่งลงตัวกันเยอะ และอันดับ2นะคะ The Thai National Team Triathlon ทีมชาติไทยไตรกีฬาค่ะ หมายเลข3007 อันนี้ค่ะ ทีมคณะดิฉันเขาไปรวมทีมนะคะรวมมิตรรวมมิตรกันรวมมิตร and our first winner champion our Triathlon National Thailand team ทีมชาติไทยไตรกีฬานะ ทีมออดูดิชันวีพาวไทยแลนด์กระดูกที่โครงล้าวแล้ว เราไม่ได้ออกนอกหน้าอะไรเท่าไหร่ก็แค่คอนดูดิชันวีพาว
go down. Swing your partner round and round, and then the night is going down. One more shot, another round, and then the night is going down. Swing your partner round and round. ขอบคุณมากตอนนี้คุณรัชดาพรยังอยู่ต่อนะครับ จะมอบโอเวอร์ออลเลยนะคะ ได้เลยครับพี่โซเฟียเชิญรุ่นต่อไปได้เลยนะครับ We're going for the Phuket Tri Iyara, the Olympic distance triathlon. For overall champion, the third place 2100 อันดับ3นะคะ2100 Ronald Satyawan from 2 hours 6 minutes 49 seconds. Ronald, where are you, Ronald? Ronald Satyawan from Indonesia. And the second place, 2122 2122 Hanadon Visarusen น้องพีมน้องพีม Hanadon Visarusen from Thailand อันนี้เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยนะคะ The Thai สุดยอด National มากครับ 2 hours 4 minutes 26 seconds 2 ชั่วโมง 4 นาที 46 วินาทีนะ And the first place 2002 Abdullah Abu Shabab ยินดีด้วยนะครับกับ from แชมป์โอเวอร์ของเรา Pakistan Abdullah from Palestine 2 hours 2 minutes 49 seconds จากปาเลสไตน์นะครับยินดีด้วยสำหรับแชมป์ของเรานะครับ คุณรัชดาพรโออินนะครับจะมอบให้กับอันดับ 3 ก่อนเลยนะครับ สุดยอดมากแชมป์ของเรามาไกลเลยนะครับ Ronald Satyawan from Indonesia จากอินโดนีเซียครับอันดับ 3 ครับ อันนี้ก็นานาชาติเลยนะครับพี่โซเฟียครับ ใช่ค่ะ อันดับ 2 น้องพีมของเราเนี่ยนักกีฬาทีมชาติไทยนะธนาดลวิศรุเสนน้องพีม จากประเทศไทย โคชิง 4 โคชชิ่งนั่นเองนะครับอันดับ 2 ครับ Thailand and of course our winner man of the match of the overall triathlon Olympic distance Phuket Tri Iyara 2023 Abdullah Abu Shabab from Palestine อันดับ 1 ของเรามาจากปาเลสไตน์นะครับยินดีด้วยเอาปรบมือให้หน่อยครับ congratulations วันนี้ 40,000 บาท เดี๋ยวท่านผอยืนถ่ายรูปกันนิดนึงนะคะ ท่านผอยังอยู่ต่อนะครับเพื่อมอบในรุ่นต่อไปนะครับพี่โซเฟียครับปรบมือให้กับ3 หนุ่มด้วยนะครับ congratulations เดี๋ยวท่านผอมอบต่อเลยนะคะหญิงโอเวอร์ออลนะคะ ครับ Thank you very much ขอบคุณมากเลยนะครับ Congratulations Indonesia and Palestine also Thailand ยินดีด้วยนะครับนี่คือ3 หนุ่มนะครับโอเวอร์ออลในระยะโอลิมปิกของเราภูเก็ตไตรไอยรา And we go for the overall female champion for the Phuket Tri Iyara 2023. The third place, oh my God, 2329 Satawa Ota from Japan. อันดับ 3 จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ 2 hours 36 minutes 44 seconds. สำหรับโอเวอร์ออลหญิงของเรานะครับ ยินดีด้วยกับสาวสุดแกร่งจากประเทศญี่ปุ่น And the second place, also she very strong, 2306 Inge Pesaya from Indonesia. อันดับ 2 จากประเทศอินโดนีเซีย 2 hours 23 minutes 4 seconds. And our woman of the match, oh, forever champion. She's my forever champion. 23203 Dimitri Leader from Australia. และแชมป์รายการนี้ของเราดิมิทรีจากออสเตรเลียนี่คือแชมป์ของภูเก็ตไตรไอยราฝ่ายหญิงของเรายินดีด้วย congratulations 9 minutes 59 seconds. 2 ชั่วโมง 9.59 มันรีบกลับ ยินดีด้วย
ด้วยนะครับเริ่มจากอันดับ3ก่อน สนามเลยนะทีมจะรีบตลอด ถูกต้อง นี่นะซาตาวะออสตาทีมคอดูดิชันฟีพาวซีเพชิง สุดยอดมากนะครับชาวญี่ปุ่นสุดแกร่งของเรา ยูนิทีมหนึ่งเจอกัน and second player of India Prasayo from Indonesia ยินดีด้วยนะครับและแชมป์ของเราสุดยอดจริงๆเลย our woman of the match forever champion Dimitri Leader from Australia แชมป์ของเราภูเก็ตไตรลาดิมิทรีจากออสเตรเลีย forever champion ได้เลยนะ forever ตลอดกาลได้เลยนะครับเพราะว่าแกร่งตลอดเวลา แชมป์ตลอดการวิ่งเหมือนรีบ ขึ้นเครื่อง รีบไปปิดไฟที่บ้าน อัปโหลดให้กับแชมป์ภูเก็ตไตรลาฝ่ายหญิงของเราด้วย 3 ชาติเลยนะญี่ปุ่น อินโด ออสเตรเลีย 3 ชาติอินเตอร์มากคุณรัชดาพรยังอยู่ต่อนะครับมอบเอจกรุ๊ปกันต่อเลยนะครับสำหรับ Well done ladies Congratulations ยินดีด้วยนะครับและสำหรับนักกีฬาติดต่อรับเงินรางวัลได้บริเวณด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือของผมด้านขวามือของนักกีฬานะครับบริเวณเต็นท์สีขาวเต็นท์ที่2นะครับมาถึงเอจกรุ๊ปนะครับภูเก็ตไตรไอยาราที่ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตจะให้เกียรติมอบรางวัลต่อนะครับเรามีในเอจกรุ๊ปกันต่อนะครับสำหรับในช่วงนี้หลังจากได้ทราบผลโอเวอร์ออลไปเรียบร้อยภูเก็ตไตรไอยาราเอจกรุ๊ปรุ่นต่อไปนะครับสำหรับสุภาพสตรีเราจะมาดูกันว่าจะเป็นรุ่นใดกันนะครับเป็นรุ่นอายุเท่าไหร่ครับพี่โซเฟีย 16 to 29 18 to 29 18 ถึง 29 มีอีก2อันดับครับ The second place 2318 Nilabon Rang Wang from Thailand 2 hours 53 minutes and 30 seconds ยินดีด้วยนะครับอันดับ2ของเราได้แก่คุณนิรบลนะครับ2 ชั่วโมง 53.30 นะครับ 18 ถึง 29 ปีอันดับ2ด้านนู้นเลยนะครับ and the first place 2325ผู้พิชดา Holiday from Thailand Team คอยดูดิฉันมีพอ Thailand ผู้พิจารณาบอกว่า 2 hours 49 minutes 17 seconds วันนี้หนาวดีนะครับใช่ไหมครับใช่โอ้ผู้พิจารณาบอกหนาวแล้วค่ะเอาพวกเราปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยเริ่มจากอันดับ2ก่อนเลยนะครับ นิรบลร่องว่างเอาคอทำงานเดี๋ยวลูกคอ ขอเสียงโกงเชียร์หน่อย แม่ประกาศที่โครงล้าวแล้ว ยินดีด้วยกับอันดับ โปรเจกต์เสียงจากตาตุ่มเลยนะ 2อันนี้น่าจะโกยจากนิ้วโป้งเลยนะครับอันดับ1ของเรา พิจดาคอยดูดิฉันมีพาวไทยแลนด์ รับเงินรางวัลด้วยนะครับ 10,000 บาทนะครับ เงินเนี้ยต้องแต่งทั้งทีเลยนะ เหรอทีมหนึ่งมี300 กว่าคนนะสุดยอดได้คนละ3 บาทนะครับโดยประมาณท่านผอยังอยู่ต่อเพื่อมอบเอจกรุ๊ปรุ่นต่อไปนะครับ เดี๋ยวต้องแบ่งคนละ3 บาทของอันนี้ ได้เยอะมากต่อไปเป็นรุ่น 30 ถึง 39 ปีนักกีฬารับเงินรางวัลได้ด้านขวามือนะครับด้านขวามือของนักกีฬานะครับต่อไปเป็นเอจกรุ๊ปรุ่น 30 ถึง 39 หญิง ฝนที่นี่เหมือนไบโพล่าเนาะ ใช่เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะครับ We're going for the female 30 to 39 The third place 2334 Chu Lei from Vietnam 3 hours 9 minutes and 12 seconds อันดับ 3 จากเวียดนามจูลี่นะครับอยู่ไหมครับถ้ายังไม่อยู่เราจะเก็บรางวัลไว้ให้นะครับ ตูเล่ จูเล่ from Vietnam ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บรางวัลไว้ให้นะครับ and the second place 2335 Cho Phung Pham from Vietnam 2 hours 53 minutes 56 seconds Congratulations โจปึ้งปัง So Phung Pham โจปึ้งปัง Congratulations อัปปรบมือกับอันดับ 2 ด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับโจปึ้งปัง So Phung Pham และอันดับ 1 ของเรา and the second place the first place 2304 Elizaveta Prokhorova from Russia อลิซาเบธจากรัสเซีย Congratulations
1 minute 48 seconds well done girls อันดับ2แล้วนะ the second place อันดับ3ไม่อยู่เดี๋ยวเราเก็บถ้วยไว้ให้นะคะเราเก็บรางวัลไว้ให้นะครับfrom Vietnam จากประเทศเวียดนามครับอันดับ2ของเรายินดีด้วยนะครับได้รับโล่รางวัลและเงินรางวัลนะตัวเป็นตามจากเวียดนามและอันดับ1ของเราจากรัสเซีย winner Elizaveta Bokorova from Russia จากรัสเซียนะครับยินดีด้วยกับเอจกรุ๊ปของเรานะครับสุดยอดมากนะครับเอจกรุ๊ป 30-39 ปีและต่อไปจะเป็นรุ่นสุดท้ายกันแล้วนะครับรุ่นท้ายสุดแล้วนะครับท่านผอจะมอบต่ออีกหนึ่งรุ่น40 ปีขึ้นไป Congratulations 40 ปีขึ้นไปรุ่นท้ายสุดแล้ว The 40 and above for the third place and the third place 2327 Sabina Claudia Ega from Australia 2 hours 44 and 10 seconds จากออสเตรเลียนะครับซาบรีนา Congratulations ยินดีด้วยครับซาบรีนา like mother like daughter well done thank you and the second place 4334 Rachel Ireland from United Kingdom 2 hours 42 and 44 seconds อันดับ2จากสหราชอาณาจักรอัปรบมือหน่อยพวกเรา40 ปีขึ้นไปหญิงนะครับภูเก็ตไตรอัยยารา and the first winner 2337 my beautiful friend Yim Chup from Hong Kong Congratulations ยิมชุบฮ่องกงปรบมือหน่อยพวกเรา40 ปีขึ้นไปนะครับ Congratulations พี่โซเฟียบอกว่าอายุ50 กว่าขึ้นไปทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ50 อัพหมดเลยนะครับ50 อัพหมดเลยนะอันนี้เมื่อกี้ลูกสาวเพิ่งรับไปฮะสุดยอดคือรับทั้งแม่ทั้งลูกขึ้นโพเดียมทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับแล้ว3คนนี้แข่งในประเทศไทยบ่อยมากนะคุณรัชดาพรก็จะมอบให้กับอันดับ3ก่อนเลยนะครับ Sabine Claudia Ega from Australia champion for both mother and daughter and my second place my first girl Rachel second place Rachel Ireland from United Kingdom อันดับ2จากสหราชอาณาจักรครับ Rachel ยินดีด้วยนะครับสุดยอดนะแข็งแกร่งมากสุดค่ะและอันดับ1ในรุ่น40 ปีขึ้นไปภูเก็ตไตรอัยยารา Champion seated from Hong Kong Congratulations our winner from Hong Kong ฉันจะไปฮ่องกงเดือนพฤศจิกายนนี้นะเดี๋ยวผมจะไปฮ่องกงวันพรุ่งนี้ไม่ดีเดี๋ยวไปทำพิธีกรก่อนขอเชิญคุณรัชดาพรโออินท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตถ่ายภาพร่วมกันนะครับท่านผอของเรานะคะ Director of the Sport Tourism and Sport Phuket Office ยินดีด้วยอัปปรบมือกับ3 สาวของเราด้วย Congratulations ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณคุณรัชดาพรโออินท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้เราก็มอบรางวัลสำหรับภูเก็ตไตรอัยยาราครบทุกรุ่นเรียบร้อยที่อุทยานแห่งชาติศิรินาถอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตต้องขอบคุณจังหวัดภูเก็ตครับ Thank you to Phuket Province ขอบคุณสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ต Phuket Tourism and Sports Office สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตครับ and then Phuket Public Relations of the provinces อุทยานแห่งชาติศิรินาถ National Park องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต the Phuket Provincial Administration ขอบคุณอำเภอถลางครับ Talang District
District องค์การบริหารส่วนตำบลสาคู Saku Municipality องค์การบริหารส่วนตำบลเทพกษัตรี and Thepkasatri Municipality เทศบาลเมืองภูเก็ต and then Phuket Municipality เทศบาลตำบลเทพกษัตรี Thepkasatri Sub-District Municipality สถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ต Phuket Provincial Police Station สถานีตำรวจภูธรสาคู Saku Provincial Police Station สถานีตำรวจภูธรถลาง Halang Provincial Station สถานีตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ต Phuket Tourism Police Station สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 5 สาขาภูเก็ต Phuket Regional Harbour Office กองทัพเรือภาคที่ The Naval Area Command 3 Royal Thai Navy 3 กองกำกับการ 8 กองบังคับการตำรวจน้ำ Marine Police Division Submarine 8 แขวงทางหลวงภูเก็ต Phuket Highway แขวงทางหลวงช District นบทภูเก็ต and Phuket Rural Road Office สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต Phuket Provincial Public Health Office โรงพยาบาลวชิรภูเก็ต Wachira Phuket Hospital โรงพยาบาลถลาง Halang Hospital โรงพยาบาลป่าตอง Patong Hospital โรงพยาบาลฉลอง Chalong Hospital หน่วยกู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลสาคู Saku Municipality Rescue Team มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต and the Phuket Foundation โรงเรียนวัดมงคลวราราม Mongkontaram Temple School วิทยาลัยเทคนิคทลาง Halang Technical College บริษัทกูสตาร์ทผู้ผลิตชุดกีฬาคุณภาพสูงแบรนด์สตีลทอง Gustad who produced Steel Store ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ต Central Plaza Phuket โบกาลิสเวฟเครื่องดื่มไอออนิกดริงก์คุณภาพจากญี่ปุ่นหายเหนื่อยสดชื่นฟื้นตัวเร็วดื่มได้ทุกกิจกรรม Hungry Sweat Electrolyte Drink Banana Plus Banana Plus รามเวิร์กส์ไทยแลนด์ Framework Championship Thailand ขอบคุณสเตทไฟเดเดลยูสังคมสำหรับคนรักสุขภาพชื่นชอบกีฬาและต้องการพัฒนาศักยภาพ หลักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ดูแลผู้เชี่ยวชาญเฉพาะบุคคลสม